Mose wolo ni ji enyɔ ni atsɛɔ lɛ Eksodo lɛ. Wolo lɛ he sane. Gbɛi Eksodo lɛ ni akɛtsɛɔ ŋmalɛ nɛɛ shishi ji shimɔ. Ni shimɔ ni Israelbii lɛ shi Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ, he ni aye amɛ nyɔŋ yɛ lɛ, he saji yɔɔ wolo nɛɛ mli. Klɛŋklɛŋ, bɔ ni fee ni akpɔ Hebribii lɛ yɛ nyɔŋ ni aye amɛ lɛ mli, kɛ gbɛ ni amɛnyiɛ kɛtee kɛyashɛ Sinai gɔŋ lɛ he. Nɔ ni ji enyɔ, kpaŋmɔ ni Naa Nyɔŋmɔ kɛ Israelbii lɛ kpaŋ, ni kɛtsɔ no nɔ ni amɛna mlai, ni amɛkɛkura henilee yɛ maŋ shihilɛ kɛ jamɔ mli saji. Nɔ ni ji etɛ, he ko ni ama koni maŋ lɛ aja yɛ jɛi lɛ he saji, kɛ mlai kɛ akpɔi ni kɔɔ osɔfoi kɛ Nyɔŋmɔ jamɔ he. Sane ni ta saji lɛ fɛɛ anɔ ji gbɛ ni Naa Nyɔŋmɔ tsɔ nɔ ekpɔ ewebii lɛ ni yɔɔ nyɔŋyeli mli, kɛ bɔ ni eha amɛbatsɔ jaku kome ni na hiɛnɔkamɔ akɛ amɛwɔsɛɛ shihilɛ mli baahi aha amɛ lɛ. Gbɔmɔ tridii ni he sane yɔɔ wolo nɛɛ mli ji Mose. Lɛ ji mɔ pɔtɛɛ ni Naa Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ hala akɛ enyiɛ Hebribii lɛ ahiɛ kɛjɛ Ijipt kɛya lɛ. Wolo nɛɛ mli sane ni mɛi le fe ekrokomɛi lɛ fɛɛ ji kitai 10 lɛ. Eyɛ yitso 20 lɛ. Mlijaramɔi. Israelbii lɛ aheyeli yɛ Ijipt. No yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 15, kuku ni ji 21. No hu yɛ mlijaramɔi etɛ. Israelbii lɛ akɛ nyɔji yɛ Ijipt. No yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata kuku ni ji 22. Ekɛ Mose fɔmɔ kɛ edalɛ. No yɛ yitso 2, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 4, kuku ni ji 31. No sɛɛ, Mose kɛ Aaron kɛ Ijipt maŋtsɛ. No yɛ yitso 5, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 11, kuku 10. Ekɛ hehoo lɛ kɛ Ijipt shimɔ. No yɛ yitso 12, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 15, kuku ni ji 21. Gbɛfaa kɛjɛ ŋshɔ tsuru lɛ naa kɛtee Sinai gɔŋ lɛ he. Ni no yɛ yitso 15, kuku ni ji 22, kɛyata yitso 18, kuku ni ji 27. Mla lɛ kɛ kpaŋmɔ lɛ. No yɛ yitso 19, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 24, kuku ni ji 18. Ekɛ enaamuu lɛ, kpee buu lɛ kɛ jamɔ he mlai. No yɛ yitso 25, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 40, kuku ni ji 38. Nyɛhaa wɔboa Nyɔŋmɔ wiemɔ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Awa Israelbii lɛ yi yɛ Ijipt. Yakob musuŋ bihii ni fata ehe kɛtee Ijipt lɛ agbɛi nɛ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ ewe. Ruben kɛ Simeon kɛ Levi kɛ Yuda, Isakar kɛ Zebulon kɛ Benyamin, Dan kɛ Naftali kɛ Gad kɛ Asher. Yakob shwiei lɛ fɛɛ ayibɔ ji 7. Shi ebi Yosef lɛ, lɛ lɛ eyɛ Ijipt momo. Fee sɛɛ lɛ Yosef kɛ enyɛmimɛi lɛ kɛ nakai yinɔbii lɛ fɛɛ bagboi. Shi amɛshwiei, ni ji Israelbii lɛ, fɔfɔɔ ni amɛshwere babaoo. Amɛyi bafa ni amɛna hewalɛ naakpa diɛŋtsɛ. Ni amɛyi Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ tɔ. Agbɛnɛ maŋtsɛ hee ko ni leee Yosef baye Ijipt nɔ. Maŋtsɛ nɛɛ kɛɛ emaŋbii lɛ akɛ, Nyɛkwɛa, Israelbii lɛ ayi efa, ni amɛna hewalɛ hu fe wɔ. Nyɛhaa wɔkɛ amɛ ayia ŋaa mli, koni amɛyi akafa dɔŋŋ, ni ebaba akɛ, beni ta ehi shi lɛ, amɛaafata wɔhenyɛlɔi lɛ moŋ ahe, ni akɛ wɔ miiwu, koni amɛjo foi kɛshi shikpɔŋ lɛ nɔ. No hewɔ lɛ, Ijiptbii lɛ totoo nitsumɔ nɔkwɛlɔi yɛ Israelbii lɛ anɔ, koni amɛkɛ nitsumɔ kekete kekete awo amɛyi. Israelbii mamɔ nitoo maji ni ji Pitom kɛ Rameses amɛha Farao. Shi babaoo ni Egyptbii lɛ wa Israelbii lɛ yi lɛ, babaoo moŋ ni Israelbii lɛ ayi fa ni amɛshwereɔ ji no. Enɛ ha Egyptbii lɛ atsui su Israelbii lɛ anɔ. No hewɔ lɛ, amɛhiɛ Israelbii lɛ nyɔji ahiɛmɔ shɛii. Amɛha amɛnaa su, ni amɛfo ntayaa, ni amɛtsu ŋmɔji nitsumɔi srɔtoi, ni enɛ ha jeŋ shihilɛ je Israelbii lɛ atsine. Kɛkɛ ni Egypt maŋtsɛ lɛ kɛɛ Shifra kɛ Pua, ni ji Hebri yei yoofɔlɔi lɛ akɛ, kɛji nyɛtee Hebri yei lɛ fɔmɔ, ni nyɛna yɛ sɛi ni yoofɔyoo lɛ taa nɔ efɔɔ lɛ shishi akɛ bi lɛ nuu ni lɛ, nyɛgbea lɛ. Shi kɛji yoo ni lɛ, ehi shi. Shi yoofɔlɔi lɛ yashe Nyɔŋmɔ gbeyei, ni amɛfeee nɔ ni Egypt maŋtsɛ lɛ kɛɛ amɛ lɛ. Shi moŋ amɛhere gbekɛbii hii lɛ ayi wala. Enɛ ha Egypt maŋtsɛ lɛ tsɛ yoofɔlɔi lɛ, ni ebi amɛ akɛ, mɛni nyɛfeɔ nɛɛ? Mɛɛba ni nyɛhaa gbekɛbii hii lɛ ayi naa wala lɛ? Yoofɔlɔi lɛ kɛɛ Farao akɛ, ejaakɛ Hebri yei lɛ tamɔɔɔ Egypt yei lɛ. Amɛ lɛ amɛyɛ kaŋkaŋ bɔ ni be ni yoofɔlɔ lɛ kɛɛ eshɛɔ amɛŋɔɔ lɛ, amɛfɔ momo. Akɛni yoofɔlɔi lɛ yashe Nyɔŋmɔ gbeyei hewɔ lɛ, Nyɔŋmɔ to amɛhe ejurɔ, ni eduro amɛbii. Yɛ Israelbii lɛ agbɛfaŋ lɛ, amɛtee nɔ amɛshwere, ni amɛna hewalɛ naakpa. Kɛkɛ ni Farao wo emaŋbii lɛ fɛɛ akpɔ akɛ, binuu fɛɛ binuu ni Hebri yoo aaafɔ lɛ, nyɛtsɛa lɛ nyɛfɔa Nilo faa lɛ mli. Shi biyoo lɛ, nyɛhaa eyi anaa wala. Yitso 2. Mose fɔmɔ. Be nɛɛ mli lɛ, nuu ko ni jɛ Levi we yaŋɔ Levi we nɔŋŋ yoo ko. Yoo lɛ na musu, ni efɔ binuu. Ena akɛ abifao lɛ he yɛ fɛo, hewɔ lɛ ekɛ lɛ tee nyɔji etɛ. Shi be ni eyaanyɛ lɛ ekɛtee dɔŋŋ lɛ, etao adai kɛntɛŋ, ni ekɛ ama tsara he fɛɛ, ni ekɛ abifao lɛ ŋmɛ mli, ni eyashi lɛ emaglai amli yɛ faa lɛ naa. Belɛ abifao lɛ nyɛmi yoo damɔ sɛɛ flɛŋŋ, eekwɛ nɔ ni aaaba enɔ. Farao biyoo ba ehe juu yɛ faa lɛ naa, ni ewo yei lɛ miishara shi yɛ faa lɛ toi. Kɛkɛ ni ehiŋmɛi gba kɛntɛŋ lɛ nɔ yɛ glai lɛ ateŋ, ni etsu ewo yei lɛ ateŋ mɔ kome ni eyawo kɛba. Be ni Farao biyoo lɛ gbele naa lɛ, naa abifao ka mli ni eefo. Emusuŋ tsɔ lɛ yɛ ehe, ni ekɛɛ, Hebribii lɛ abihii lɛ eko nɛ. Kɛkɛ ni abifao lɛ nyɛmi yoo lɛ babi Farao biyoo lɛ akɛ, ani miyatsɛ Hebri yoo fufɔhalɔ ko mibaha o, koni eha lɛ fufɔ eha o lo? Farao biyoo lɛ to he akɛ, hɛɛ, yaa. Gbekɛ yoo lɛ tee ni eyatsɛ abifao lɛ nyɛ diɛŋtsɛ kɛba. Ni Farao biyoo lɛ kɛɛ yoo ni ayatsɛ kɛba lɛ akɛ, hemɔ abifao nɛɛ koni oyakwɛ lɛ oha mi, ni mawo o nyɔmɔ. Ehe abifao lɛ kɛtee, ni eyakwɛ lɛ. Be ni gbekɛ lɛ ba da lɛ, yoo lɛ kɛ lɛ tee eyaha Farao biyoo lɛ, ni etsɔ Farao biyoo bi. Ewo lɛ gbɛi akɛ Mose, ni ekɛɛ, ejaakɛ mijie lɛ kɛjɛ nu mli. Mose jo foi kɛtee Midian. Mose ba da. Gbi ko lɛ, etee eyasra emaŋbii Hebribii lɛ, ni eyana nii ni ahaa amɛtsuɔ lɛ. Ehiŋmɛi ni Egyptnyo ko tswa Mose nyɛmimɛi Hebribii lɛ eko nɔ. Mose kwɛ ehe biɛ kɛ biɛ, ni be ni enaaa mɔ ko lɛ, egbe Egyptnyo lɛ, ni ekɛ lɛ tee shia mli. Jetsɛremɔ nɔ hu Mose tee eyasra enyɛmimɛi lɛ. Kɛkɛ lɛ, naa Hebribii enyɔ ni miinɔ. Ebi mɔ ni eye sane fɔŋ lɛ akɛ, mɛni hewɔ ni oyeɔ onyɛmi Hebrinyo? Mɔ ni eye sane fɔŋ lɛ ha Mose hetoo akɛ, namɔ wo bo wɔnɔ lumɔ kɛ kojolɔ? Gbe otaoɔ ni ogbe mi tamɔ ogbe Egyptnyo lɛ? Kɛkɛ ni Mose tsui fã ni ekɛɛ, ei, ana ale sane nɛɛ. Be ni Farao nu nɛkɛ sane nɛɛ lɛ, etao Mose egbe. Shi Mose jo Farao naa foi kɛtee Midian shikpɔŋ lɛ nɔ, ni eyahi jɛi. Mose ta nubu ko naa, ni Yetro, ni ji Midian osɔfo lɛ, biyei kpawo lɛ ba jɛi koni amɛbasha nu amɛwo tsesei amli amɛha amɛtsɛ toi lɛ ni amɛnu. Shi tookwɛlɔi komɛi bashwie amɛ. Kɛkɛ ni Mose te shi ni efã oblayei lɛ ahe, ni eha amɛtoi lɛ nu eha amɛ. Be ni oblayei lɛ ba amɛtsɛ ŋɔɔ lɛ, ebi amɛ akɛ, te fee tɛŋŋ ni nyɛba mra nɛkɛ ŋmɛnɛ lɛ? amɛjie naa akɛ, Egyptnyo ko bajie wɔ yɛ tookwɛlɔi lɛ adɛŋ, ni esaa esha nu tete eha toi lɛ ni amɛnu. Yetro bi ebiyei lɛ akɛ, Ni nɛgbɛ nuu lɛ yɔɔ? Mɛni hewɔ nyɛshi lɛ? Nyɛtsɛa lɛ kɛbaa koni ebaye nii. Mose kpɛlɛ, ni ekɛ Yetro hi shi. Yetro kɛ ebiyoo Zipora ha Mose gbala. Zipora fɔ binuu, ni Mose wo lɛ Gershom, ejaakɛ ekɛɛ, Mibato gbɔ yɛ maŋsɛɛ shikpɔŋ nɔ. Be kplaŋ sɛɛ lɛ, Egypt maŋtsɛ lɛ bagbo, ni Israelbii lɛ dɔmɔ ŋtsɔi yɛ nyɔŋ ni ayiɔ amɛ lɛ hewɔ, ni amɛfo amɛtsɛ Nyɔŋmɔ. Nyɔŋmɔ nu amɛŋkɔmɔyeli lɛ, ni ekai kpaŋmɔ ni ekɛ Abraham kɛ Isak kɛ Yakob kpaŋ lɛ. Kɛkɛ ni ekwɛ nyɔŋ ni ayiɔ Israelbii lɛ, ni amɛsane baka etsui nɔ. Yitso 3. Nyɔŋmɔ tsɛ Mose. Mose miikwɛ eshaanuu Yetro, Midian osɔfo lɛ, toi. Gbi ko lɛ, ekpala toi lɛ kɛtee ŋa lɛ nɔ anaigbɛ, ni eyaje Horeb, Yehowa gɔŋ lɛ he. Kɛkɛ ni Yehowa bɔfo bajie ehe kpo etsɔɔ lɛ akɛ lalilɛi yɛ ŋmeitso ko mli. Mose kwɛ ŋmeitso lɛ gaa, ejaakɛ eetso nɛ, shi eshaaa. Kɛkɛ ni Mose kɛɛ ehe akɛ, Enɛ lɛ matsi mabɛŋkɛ ni mayakwɛ naakpɛɛ nii nɛɛ, nɔ hewɔ ni ŋmetso lɛ eshaaa lɛ. Beni Yehowa na akɛ Mose miibɛŋkɛ ni eyakwɛ lɛ, ejɛ ŋmetso lɛ teŋ etsɛ lɛ akɛ, Mose, Mose! Mose here lɛ nɔ akɛ, Ofainɛ, naa mi. Nyɔŋmɔ kɛɛ lɛ akɛ, Kaatsi oba dɔŋŋ, jiemɔ otokotai lɛ, shi he ni odamɔ lɛ, shikpɔŋ krɔŋkrɔŋ ni. Esaa ekɛɛ akɛ, Mi ji otsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ, Abraham Nyɔŋmɔ, kɛ Isak Nyɔŋmɔ, kɛ Yakob Nyɔŋmɔ lɛ. Kɛkɛ ni Mose tsi ehiɛ, ejaakɛ eeshe gbeyei akɛ eeekwɛ Nyɔŋmɔ. Yehowa kɛɛ akɛ, Naa, mina amanehulu mli ni miwebii lɛ yɔɔ yɛ Egypt lɛ, ni minu ŋkɔmɔ bolɔmɔ ni amɛbolɔɔ koni abahere amɛ yɛ amɛkpalalɔi lɛ adɛŋ lɛ hu. Amɛnidɔɔnii lɛ ka mitsui nɔ pam. Naa, mikpeleke shi miba amɛjiemɔ yɛ Egyptbii lɛ adɛŋ, koni makpala amɛ kɛshi Egypt kɛya shikpɔŋ kpakpa ni da, ni yɔɔ frɔ̃frɔ̃, ni niyenii pii yɔɔ nɔ lɛ nɔ, he ni Kanaanbii, kɛ Hitbii, kɛ Amorbii, kɛ Perizbii, kɛ Hivbii, kɛ Yebusbii yɔɔ lɛ. Israelbii lɛ aŋkɔmɔyeli lɛ jwere mitoiŋ, ni mihiɛ tua bɔ ni Egyptbii haoɔ amɛ lɛ. No hewɔ lɛ, ba ni matsu bo Farao ŋɔɔ, koni oyajie mimaŋ Israel kɛjɛ Egypt. Shi Mose kɛɛ Nyɔŋmɔ akɛ, Namɔ ji mi, ni matee Farao ŋɔɔ, ni mayajie Israelbii lɛ kɛjɛ Egypt? Nyɔŋmɔ to he akɛ, Mikɛ bo ni yaa lɛ, ni enɛ ji nɔ ni aaaye he odase akɛ mi mitsu bo lɛ. Kɛji oyajie Israelbii lɛ kɛjɛ Egypt kɛba lɛ, nyɛbaa gɔŋ krɔŋkrɔŋ nɛɛ he nyɛbajaa mi. Ni Mose here nɔ akɛ, Kɛji mitee Israelbii lɛ aŋɔɔ miyakɛɛ amɛ akɛ, Nyɛtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ tsu mi nyɛŋɔɔ nɛɛ, ni amɛaabi mi akɛ, Te egbɛi hu lɛ, te makɛɛ amɛ tɛŋŋ? Ni Nyɔŋmɔ kɛɛ Mose akɛ, Miji mɔ ni miji. Kɛɛmɔ Israelbii lɛ akɛ, Miji mɔ ni miji tsu mi nyɛŋɔɔ nɛɛ. Asaŋ Nyɔŋmɔ kɛɛ, Okɛɛ Israelbii lɛ akɛ, Yehowa, nyɛtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ, ni ji Abraham Nyɔŋmɔ, kɛ Isak Nyɔŋmɔ, kɛ Yakob Nyɔŋmɔ lɛ, ji mɔ ni tsu mi nyɛŋɔɔ nɛɛ. Migbɛi kwraa nɛ kɛmiiya naanɔ, ni no yinɔi fɛɛ kɛtsɛ mi. Yaa ni oyabua Israel onukpai lɛ anaa, ni okɛɛ amɛ akɛ, Yehowa, nyɛtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ, ni ji Abraham Nyɔŋmɔ, kɛ Isak Nyɔŋmɔ, kɛ Yakob Nyɔŋmɔ lɛ, ejie ehe kpo etsɔɔ mi, ni ekɛɛ, Mikwɛ ni mina nyɛ kɛ nɔ ni afeɔ nyɛ yɛ Egypt lɛ, ni miiwo shi akɛ majie nyɛ kɛjɛ Egypt amanehulu lɛ mli kɛya Kanaanbii, kɛ Hitbii, kɛ Amorbii, kɛ Perizbii, kɛ Hivbii, kɛ Yebusbii lɛ ashikpɔŋ kpakpa ni yɔɔ frɔ̃frɔ̃ lɛ nɔ. Israel onukpai lɛ aaabo bo toi, ni okɛ amɛ aya Egypt maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ, ni oyakɛɛ lɛ akɛ, Yehowa, Hebribii aNyɔŋmɔ lɛ, ejie ehe kpo etsɔɔ wɔ. No hewɔ lɛ, wɔmiikpa bo fai, ŋmɛɛ wɔ gbɛ ni wɔya gbii etɛ gbɛnyiɛmɔ, koni wɔyashã afɔle wɔha Yehowa, wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ. Shi mi lɛ, mile akɛ Egypt maŋtsɛ lɛ eŋmɛŋ gbɛ ni nyɛya, ja anyɛ enɔ. No hewɔ lɛ, majie mihewalɛ kpo matsɔɔ Egypt, ni mikɛ naakpɛɛ nii ni mafee yɛ jɛi lɛ aaagbala Egypt toi, ni no sɛɛ dani eeeha nyɛya. Ni maha Egyptbii ahiɛ asɔ nyɛ, bɔ sɔŋŋ ni beni nyɛaatee lɛ, nyɛyaŋ lɛ efolo. Yoo fɛɛ yoo amala shika nii kɛ jwiɛtɛi kɛ mamai yɛ Egypt yoo ni ji ehe gbɔmɔ kɛ eshiaŋ yoo dɛŋ, ni nyɛkɛwowoɔ nyɛbihii kɛ biyei. No nɔ baatsɔ ni nyɛaakpakpa Egyptbii lɛ ahe nii kɛaatee. Yitso 4. Nyɔŋmɔ ha Mose naakpɛɛ hewalɛ. Kɛkɛ ni Mose kɛɛ Yehowa akɛ, Naa, Israelbii lɛ heŋ mi amɛyeŋ, amɛboŋ mi toi hu, ejaakɛ amɛaakɛɛ akɛ, Yehowa ejieko ehe kpo etsɔko bo. Ni Yehowa bi Mose akɛ, Mɛni yɔɔ odɛŋ lɛ? Ejie naa akɛ, Tso. Yehowa kɛɛ lɛ akɛ, Tsɛ ofɔ shikpɔŋ. Mose tsɛ tso lɛ fɔ shikpɔŋ, kɛkɛ ni tso lɛ tsɔ onufu, ni Mose jo onufu lɛ naa foi kɛtee sɛɛ. Shi Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Kpɛ onine mli ni omɔ elee. Mose kpɛ enine mli ni emɔ onufu lɛ lee lɛ, kɛkɛ ni etsɔ tso ekoŋŋ yɛ edɛŋ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Enɛ amɛkɛaahe amɛye akɛ Yehowa, ni ji Abraham Nyɔŋmɔ, kɛ Isak Nyɔŋmɔ, kɛ Yakob Nyɔŋmɔ lɛ, ejie ehe kpo etsɔɔ bo. Asaŋ Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Agbɛnɛ okɛ onine ahɔ omii naa. Mose kɛ enine hɔ emii naa, ni beni ejie lɛ, naa nine lɛ ni hela ko tamɔ kpiti eshwie ehe fuu. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ lɛ akɛ, Okɛ onine ahɔ omii naa ekoŋŋ. Esaa ekɛ enine lɛ hɔ jɛi. Beni ejie lɛ, naa ehe wolo lɛ ni etsɔ tamɔ bɔ ni eyɔɔ sa lɛ. Nyɔŋmɔ kɛɛ Mose akɛ, Kɛji amɛheee bo amɛyeee, ni asaŋ amɛbooo bo toi yɛ klɛŋklɛŋ okadi nɛɛ naa lɛ, okadi ni ji enyɔ lɛ naa lɛ, amɛaabo bo toi. Shi kɛji amɛheee bo amɛyeee yɛ okadii enyɔ nɛɛ fɛɛ asɛɛ, ni amɛbooo bo toi hu lɛ, no lɛ, yɛɛ Nilo faa lɛ mli nu lɛ eko, ni ofɔse oshwie shikpɔŋ gbiŋ nɔ, ni nu lɛ ni oyɛ yɛ faa lɛ mli lɛ aaatsɔ la yɛ shikpɔŋ gbiŋ lɛ nɔ. Mose kɛɛ Yehowa akɛ, Ofainɛ minuŋtsɔ, minaa tseee kɛjɛ jeeŋmɔ beebe, ni kɛjɛ beyinɔ hu ni okɛ mi otsulɔ wie nɛɛ fɛɛ, minaa tseko, ni mililɛi tsii. Yehowa bi lɛ akɛ, Namɔ bɔ naabu ha gbɔmɔ? Namɔ bɔ mubui, loo toimulɔ, loo mɔ ni naa nii, loo shwilafo? Ani jeee mi, Yehowa nɛɛ nɔŋŋ? No hewɔ lɛ yaa otsumɔ lɛ. Shi mawa bo kɛ miwiemɔ, ni mabatsɔɔ bo nɔ ni ofee. Shi Mose here nɔ ekɛɛ, Ofainɛ minuŋtsɔ, tsu mɔ kroko. Kɛkɛ ni Yehowa miiwo Mose la, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Ani onyɛmi Aaron, Levinyo lɛ, bɛ? Mile akɛ enaa tse, ni ŋmɛlɛtswaa nɛɛ po enyiɛ gbɛ eeba ni ekɛ bo abakpe, ni kɛ ena o lɛ, eeenya ohe kɛ etsuiŋ fɛɛ. Bɔɔ lɛ amaniɛ, ni otsɔɔ lɛ nɔ ni ekɛɛ. Mibaawa o kɛ lɛ fɛɛ yɛ wiemɔ mli, ni matsɔɔ nyɛ nɔ ni nyɛfee. Aaron aaatsɔ onaawielɔ yɛ okɛ maŋ lɛ teŋ, ni eeewie yɛ onajiaŋ, ni bo hu ootsɔ tamɔ Nyɔŋmɔ oha lɛ. Okɔ tso nɛɛ ohiɛ odɛŋ, ni okɛbaafee naakpɛɛ nii lɛ. Mose ku esɛɛ etee Egypt. Mose ku esɛɛ etee eshaanuu Yetro ŋɔɔ, ni eyabi lɛ gbɛ ekɛɛ: Miikpa bo fai, ha maku misɛɛ maya Egypt mayakwɛ akɛ minyɛmimɛi ni yɔɔ jɛi lɛ yɛ wala mli lolo lo. Yetro to he akɛ, Yoo, yaa ni oba, gbɛ aŋmɛɛ aha o. Mose yɛ Midian lolo, ni Yehowa kɛɛ lɛ akɛ: Ku osɛɛ oya Egypt, ejaakɛ mɛi ni taoɔ bo agbe lɛ, egboi. Kɛkɛ ni Mose ŋɔ eŋa kɛ ebihii lɛ etara teji nɔ, ni eyiŋ kɛmiiku esɛɛ kɛya Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ, ni Nyɔŋmɔ tso lɛ hiɛ edɛŋ. Yehowa kɛɛ Mose ekoŋŋ akɛ, Kɛji oyashɛ Egypt lɛ, kwɛmɔ ni naakpɛɛ nibii fɛɛ ni mikɛ amɛnɔ hewalɛ ewo odɛŋ lɛ, ofee yɛ Farao hiɛ. Shi mi lɛ, maha Farao akpliŋ etsui, ni ehaŋ maŋ lɛ aya. Okɛɛ Farao akɛ, Mi Yehowa mikɛɛ, mikromɔ binuu ji Israel. Ni mi, mikɛɛ o akɛ, Ha mibinuu lɛ aya. No lɛ naa, magbe okromɔ binuu lɛ. Amɛyashɛ shitoohe ko yɛ gbɛteŋ, ni Yehowa bahɛŋ Mose, ni eetao lɛ egbe. Kɛkɛ ni Zipora kɔ tɛ kakla ni naa ba, ni ekɛfo ebinuu lɛ ketia. Ekɛ loo ni efo lɛ sa Mose naji ahe, ni ekɛɛ, La eyiŋ fro wu jio. Ketiafoo lɛ hewɔ ni Zipora kɛɛ Mose akɛ, Eji anɔkwale akɛ nuu ni feɔ hii anii jio lɛ. Be nɛɛ mli lɛ, Yehowa ekɛɛ Aaron akɛ, Yaa ni okɛ Mose ayakpe yɛ ŋa lɛ nɔ. Aaron tee, ni ekɛ Mose yakpe yɛ Sinai, Nyɔŋmɔ gɔŋ lɛ he, ni eshɔ enaa. Kɛkɛ ni Mose jaje wiemɔ fɛɛ ni Yehowa kɛtsu lɛ lɛ, kɛ okadii fɛɛ hu ni efã lɛ akɛ efee lɛ etsɔɔ Aaron. Ni Mose kɛ Aaron tee Egypt, ni amɛyabua Israelbii lɛ anukpai lɛ fɛɛ anaa. Aaron jaje wiemɔi lɛ fɛɛ ni Yehowa kɛ Mose ewie lɛ, ni Mose fee okadii lɛ hu etsɔɔ maŋbii lɛ. Maŋ lɛ he lɛ ye. Ni beni amɛnu akɛ Yehowa ekwɛ ni ena Israelbii lɛ amanehulu lɛ, amɛmamɔ amɛyitsei ashi ni amɛja. Yitso 5. Mose kɛ Aaron yɛ Egypt maŋtsɛ hiɛ. Enɛ sɛɛ lɛ, Mose kɛ Aaron tee Farao ŋɔɔ amɛyakɛɛ lɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nɛ: Ha mimaŋ lɛ aya, ni amɛyaye gbijurɔ amɛha mi yɛ ŋa lɛ nɔ. Farao bi amɛ akɛ, Namɔ ji nakai Yehowa lɛ hewɔ ni esa akɛ mabo lɛ toi ni maha Israel aya? Mileee Yehowa ko, ni Israel hu mihaaa nyɛya. Mose kɛ Aaron to he akɛ, Hebribii aNyɔŋmɔ lɛ ejie ehe kpo etsɔɔ wɔ. No hewɔ lɛ wɔmiikpa bo fai koni oha wɔya gbii etɛ gbɛ yɛ ŋa lɛ nɔ, ni wɔyashã afɔle wɔha Yehowa, wɔNyɔŋmɔ lɛ, koni ekabatutua wɔ kɛ gbele hela loo ta. Egypt maŋtsɛ lɛ kɛɛ Mose kɛ Aaron akɛ, Mɛɛ hewɔ ni bo Mose kɛ Aaron nyɛhaaa maŋbii lɛ ajwɛŋ amɛnitsumɔ lɛ anɔ lɛ? Nyɛyaa nyɛyatsua nyɛnii. Agbɛnɛ moŋ ni maŋ lɛ yi efa momo yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, ni nyɛhaa amɛjɔɔ amɛhe nɛɛ. Nakai gbi lɛ nɔ nɔŋŋ lɛ, Farao wo Israelbii lɛ akplalɔi lɛ kɛ amɛnɔkwɛlɔi lɛ kita akɛ, Nyɛkahaa Israelbii lɛ jwɛi tamɔ tsutsu lɛ, ni amɛkɛfo ntayaa lɛ dɔŋŋ. Amɛya amɛ diɛŋtsɛ amɛyatao jwɛi amɛha amɛhe. Shi ntayaa abɔ ni amɛfoɔ kɛbashi amrɔ nɛɛ lɛ, nyɛhaa amɛfoa nakai nɔŋŋ, nyɛkatsia nɔ. Amɛmiifee anihao hewɔ ni amɛbolɔɔ akɛ, Ha wɔya ni wɔyashã afɔle wɔha wɔNyɔŋmɔ lɛ. Aha nitsumɔ lɛ anyɛ amɛ jogbaŋŋ, koni etɔ amɛ, ni amɛkana hiɛ amɛbo lakamɔ wiemɔi toi. Israelbii lɛ akplalɔi lɛ kɛ amɛnɔkwɛlɔi lɛ yiŋ amɛtee, ni amɛyakɛɛ Israelbii lɛ akɛ, Farao kɛɛ, kɛjɛ kɛyaa nɛɛ, ehaaa nyɛ jwɛi dɔŋŋ. Nyɛ diɛŋtsɛ nyɛyaa nyɛyataoa jwɛi yɛ he fɛɛ he ni nyɛaana eko yɛ. Shi fɛɛ sɛɛ lɛ, atseŋ nyɛnitsumɔ lɛ nɔ drɛ. No hewɔ lɛ, Israelbii nitsulɔi lɛ gbɛ shwã Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ, ni amɛyabuabua gbetselii anaa amɛkɛfee jwɛi. Akplalɔi lɛ tsirɛ Israelbii lɛ ayisɛɛ akɛ amɛgbe amɛ daa gbi nitsumɔ lɛ naa tamɔ be mli ni ahaa amɛ jwɛi lɛ nɔŋŋ. Ni Farao kplalɔi lɛ yi Israelbii ni afee amɛ nɔkwɛlɔi akɛto nitsulɔi lɛ anɔ lɛ, ni amɛbi amɛ akɛ, Mɛɛ hewɔ ni nyɛgbeee daa gbi ntayaa ni ato aha nyɛ ni nyɛfo lɛ anaa tamɔ sa lɛ? Kɛkɛ ni Israelbii lɛ anɔkwɛlɔi lɛ tee Farao ŋɔɔ amɛyabolɔ amɛkɛɛ, Mɛɛ sane okɛyeɔ wɔ otsuji nɛɛ? Ahaaa wɔ jwɛi, shi akɛɛ doo wɔfo ntayaa kɛ̃. Aayi wɔ yɛ no hewɔ. Tsɛbelɛ tɔmɔ lɛ jɛ omaŋbii lɛ. Farao here amɛnɔ ekɛɛ, Hejɔlɔi ni nyɛji hewɔ ni nyɛkɛɛ, Ha wɔya ni wɔyashã afɔle wɔhã Yehowa lɛ, nyɛyaa nyɛyatsua nii lɛ moŋ. Jwɛi ni ji jwɛi lɛ, ahaŋ nyɛ eko, shi ntayaai lɛ, ayikulɛ lɛ, nyɛbaafo nakai nɔŋŋ. Israelbii lɛ anɔkwɛlɔi lɛ na akɛ sane fɔŋ eye amɛ beni akɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkatsia nyɛ daa gbi ntayaa ni sa ni nyɛfo lɛ nɔ kɔkɔɔkɔ lɛ. Beni amɛshi Farao ŋɔɔ amɛyaa lɛ, amɛyanina Mose kɛ Aaron yɛ gbɛ lɛ nɔ, ni amɛmli mɛ amɛ. Amɛkɛɛ Mose kɛ Aaron akɛ, Yehowa akojo nyɛ, ejaakɛ nyɛha wɔsane eje Farao kɛ etsuji agugɔŋ fu, ni nyɛwo amɛdɛŋ klante ni amɛkɛgbe wɔ. Mose ye ŋkɔmɔ etsɔɔ Yehowa. Kɛkɛ ni Mose saa eku esɛɛ etee Yehowa hiɛ ni ekɛɛ, Ao Yehowa, mɛɛba moŋ ofee wɔ, omaŋ lɛ efɔŋ nɛkɛ? Mɛɛba kwraa otsu mi biɛ mɔ? Ejaakɛ kɛjɛ beyinɔ ni miba mikɛ Farao bawie yɛ ogbɛ mli nɛɛ lɛ, efɔŋ moŋ sɔŋŋ efeɔ omaŋ lɛ, ni jiemɔ hu ojieko amɛ. Yitso 6. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Kpaako obaana nɔ ni mibaafee Farao. Ja minineshiwalɛ naa dani eeeha Israelbii lɛ aya. Anɔkwa, minineshiwalɛ naa hu dani eeeshwie amɛ kɛjɛ eshikpɔŋ lɛ nɔ. Nyɔŋmɔ tsɛ Mose. Ni Nyɔŋmɔ kɛ Mose wie, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Mi ji Yehowa, mi mijie mihe kpo mitsɔɔ Abraham kɛ Isak kɛ Yakob akɛ Nyɔŋmɔ Ofe lɛ. Shi migbɛi Yehowa lɛ, mihaaa akɛ no ale mi. Ni misaa mikɛ amɛ kpaŋ akɛ, mikɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ baaha amɛ, shikpɔŋ ko ni amɛaato gbɔ yɛ nɔ lɛ. Agbɛnɛ hu, Minu Israelbii ni Egyptbii lɛ yeɔ amɛ nyɔŋ lɛ ŋkɔmɔyeli bolɔmɔ he, ni mikai mikɛ amɛteŋ kpaŋmɔ lɛ. No hewɔ lɛ, kɛɛmɔ Israelbii lɛ akɛ, mikɛɛ, mi ji Yehowa, ni majie nyɛ, ni mawo Egyptbii lɛ ajatsu lɛ yɛ nyɛkuɛ nɔ, ni mahere nyɛ kɛjɛ nyɔŋ ni amɛyeɔ nyɛ nɛɛ mli. Mikɛ mihewalɛ aaakpɔ nyɛ, ni no nɔŋŋ mikɛaagbala Egyptbii lɛ atoi. Maŋɔ nyɛ mafee mi diɛŋtsɛ mimaŋ, ni matsɔ nyɛ Nyɔŋmɔ, ni nyɛaale akɛ mi ji Yehowa, nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ, ni jie nyɛ yɛ Egypt nyɔŋyeli lɛ mli lɛ. Mikɛ nyɛ aaatee shikpɔŋ lɛ ni mikã he kitã akɛ mikɛbaaha Abraham kɛ Isak kɛ Yakob lɛ nɔ. Mi ji Yehowa. Mose bɔ Israelbii lɛ amaniɛ, shi amɛbooo Mose toi yɛ amɛwerɛ ni eho amɛhe kɛ amɛnɔ nyɔŋyeli ni naa wa lɛ hewɔ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛ Mose wie, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Yaa ni okɛ Egypt maŋtsɛ lɛ ayawie, ni okɛɛ lɛ akɛ eha Israelbii lɛ aje eshikpɔŋ lɛ nɔ amɛya. Shi Mose kɛɛ Yehowa akɛ, Minuŋtsɔ, Israelbii lɛ tete po boko mi toi. Te aaafee tɛŋŋ ni Farao aaabo mi toi hu? Ni minaa hu tseee nɛɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛ Mose kɛ Aaron wie, ni efã amɛ akɛ amɛya Israelbii lɛ kɛ Egypt maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ, koni amɛyaje Israelbii lɛ yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ. Mose kɛ Aaron weku kpaa. Yakob ni batsɔ Israel lɛ, kromɔbi Ruben bihii nɛ: Hanok kɛ Palu kɛ Hezron kɛ Karmi. Mɛnɛɛmɛi ji Ruben weku lɛ ayitsei lɛ. Simeon bihii nɛ: Yemuel kɛ Yamin kɛ Ohad kɛ Yakin kɛ Zohar kɛ Saul, Kanaan biyoo lɛ bi lɛ. Mɛnɛɛmɛi ji Simeon weku lɛ ayitsei. Levi bihii nɛ: Gershon kɛ Kohat kɛ Merari yɛ amɛfɔmɔ naa. Levi ye afii 137. Gershon bihii nɛ: Libni kɛ Shimei, amɛ hu amɛna wekui. Kohat bihii nɛ: Amram kɛ Izhar kɛ Hebron kɛ Uziel. Kohat ye afii 133. Merari bihii nɛ: Mahli kɛ Mushi. Mɛnɛɛmɛi ji Levi wekui lɛ ayitsei yɛ amɛfɔmɔ naa. Amram ŋɔ enyɛkwɛ Yokebed, ni ekɛ lɛ fɔ Aaron kɛ Mose. Amram ye afii 137. Izhar bihii nɛ: Kora kɛ Nefeg kɛ Zikri. Uziel bihii nɛ: Mishael kɛ Elzafan kɛ Sitri. Aaron ŋɔ Aminadab biyoo Elisheba, ni ji Nahashon nyɛmiyoo lɛ. Ekɛ lɛ fɔ Nadab kɛ Abihu kɛ Eleazar kɛ Itamar. Kora bihii nɛ: Asir kɛ Elkana kɛ Abiasaf. Mɛnɛɛmɛi ji Kora weku lɛ ayitsei lɛ. Aaron bi Eleazar yaŋɔ Putiel biyoo ni ekɛ lɛ hi shi, ni ekɛ lɛ fɔ Pinehas. Mɛnɛɛmɛi ji Levibii awei kɛ shiai lɛ ayitsei lɛ. Aaron kɛ Mose nɛɛ ni Yehowa kɛɛ amɛ akɛ, Nyɛyajiea Israelbii kɛjɛa Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, amɛyabi Egypt maŋtsɛ lɛ koni eŋmɛɛ Israelbii lɛ ahe ni amɛshi Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Yehowa fã Mose kɛ Aaron. Gbi nɔ ni Yehowa kɛ Mose wie yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, ekɛɛ Mose akɛ, Mi ji Yehowa, kɛɛmɔ Egypt maŋtsɛ lɛ nɔ fɛɛ nɔ ni mikɛ bo ewie lɛ. Shi Mose kɛɛ Yehowa akɛ, Naa, minaa tseee, te aaafee tɛŋŋ ni Farao aaabo mi toi hu? Yitso 7. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Naa, miiha otsɔ tamɔ Nyɔŋmɔ oha Farao, ni onyɛmi Aaron aaatsɔ ogbalɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ni mifã bo ni owie lɛ, kɛɛmɔ onyɛmi Aaron, ni lɛ ekɛ Farao aaawie koni eŋmɛɛ Israelbii lɛ ahe, ni amɛshi eshikpɔŋ lɛ nɔ amɛya. Shi maha Farao akpliŋ etsui, ni okadii kɛ naakpɛɛ nibii babaoo ni mafee yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ sɛɛ lɛ, eboŋ nyɛ toi. Ni obaaha mikɛ Egypt aye kɛ joomɔ, ni magbala etoi, ni majie mimaŋ Israel kɛjɛ Egypt. Kɛ migbala Egyptbii atoi, ni mijie Israelbii lɛ kɛjɛ amɛshikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, no Egyptbii kɛaale akɛ mi ji Yehowa. Mose kɛ Aaron fee bɔ ni Yehowa fã amɛ lɛ pɛpɛɛpɛ. Beni amɛkɛ Farao yawie nɛɛ lɛ, Mose eye afii 80, ni Aaron hu eye afii 83. Aaron tso lɛ. Ni Yehowa kɛɛ Mose kɛ Aaron akɛ, Kɛji Farao kɛɛ nyɛ akɛ, Nyɛfea naakpɛɛ nɔ ko lɛ, no lɛ Mose, kɛɛmɔ Aaron akɛ, Kɔ otso lɛ ni okɛfɔ shi yɛ Farao hiɛ, ni tso lɛ aaatsɔ onufu. No hewɔ lɛ Mose kɛ Aaron tee Farao ŋɔɔ, ni amɛfee bɔ ni Yehowa efã amɛ lɛ. Aaron kɛ etso lɛ fɔ shi yɛ Farao kɛ etsuji lɛ ahiɛ, ni tso lɛ tsɔ onufu. Kɛkɛ ni Farao hu ha ayatsɛ nilelɔi kɛ ŋkɔnyaayelɔi kɛba. Gbɔmɛi nɛɛ ji Egypt ashwaifeelɔi lɛ. Amɛ hu amɛkɛ amɛŋkonyaayeli ŋaai lɛ fee nakai nɔŋŋ. Amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ kɛ etso fɔ shikpɔŋ, ni tsei lɛ tsɔmɔ onufui. Shi Aaron tso lɛ mimii amɛtsei lɛ. Shi Farao kpliŋ etsui, ni ebooo Mose kɛ Aaron toi taakɛ bɔ ni Yehowa ewie eto lɛ. Amanehului ba Egypt nɔ. Nu tsɔ la. Agbɛnɛ Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Farao tsui wa, ekpɛlɛɛɛ ni maŋ lɛ yaa. Yaa Farao ŋɔɔ leebi, ebaaje kpo eya faa lɛ naa. Kɔ tso lɛ ni tsɔ onufu lɛ ohiɛ odɛŋ, ni oyadamɔ jɛi omɛ lɛ. Okɛɛ lɛ akɛ, Yehowa ni ji Hebribii lɛ aNyɔŋmɔ lɛ, tsu mi oŋɔɔ, koni mibakɛɛ bo akɛ, ha mimaŋ lɛ aya ni amɛyaja mi yɛ ŋa lɛ nɔ. Ni naa, okpɛlɛko kɛbashi be nɛ. Agbɛnɛ bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ, enɛ okɛaale akɛ mi ji Yehowa lɛ. Naa, mikɛ tso ni mihiɛ yɛ midɛŋ nɛɛ baatswa Nilo faa lɛ mli, ni nu lɛ baatsɔ la. Nilo faa lɛ mli loi baagboi, ni faa lɛ baasha bɔ ni Egyptbii aaanyaŋe Nilo numɔ. Ni Yehowa fã Mose akɛ, Kɛɛmɔ Aaron akɛ, Kɔ otso lɛ ni okpɔ̃ɔ nine mli yɛ Egypt nu fɛɛ nu, ni ji fai kɛ nujɔi ni aje gbɛ agbala kɛ bukoi kɛ nu ni bua shi fɛɛ nɔ, ni amɛaatsɔmɔ la. Nu ni yɔɔ tso kɛ tɛ gogai amli fɛɛ aaatsɔ la. Mose kɛ Aaron fee bɔ ni Yehowa fã amɛ lɛ. Aaron wo etso lɛ nɔ, ni ekɛtswa Nilo faa lɛ mli nu lɛ yɛ Farao kɛ etsuji lɛ ahiɛ. kɛkɛ ni faa lɛ mli nu lɛ fɛɛ tsɔ la. Loi ni yɔɔ faa lɛ mli gboi, ni faa lɛ sha bɔ ni Ijiptbii lɛ nyɛɛɛ Nilo mli nu amɛnu. La sɔŋŋ ji Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ he fɛɛ he. Shi Ijipt ŋkunyaayelɔi lɛ hu kɛ amɛŋkunyaayeli ŋai fee nakai nɔŋŋ. Enɛ ha Farao tee nɔ ekpliŋ etsui, ni ebooo Mose kɛ Aaron toi tamɔ bɔ ni Yehowa ewie eto lɛ. Ni Farao ku esɛɛ etee ewe lɛ, ni nɔ ni afee lɛ gbaaa enaa kwraa. Ni Ijiptbii fɛɛ jejee nubui yɛ faa lɛ hewɔ, koni amɛna nu amɛnu, ejaakɛ amɛnyɛɛɛ Nilo mli nu lɛ amɛnu. Beni Yehowa eha Nilo faa lɛ etsɔ la sɛɛ lɛ, gbii kpawo baho ni faa lɛ yɛ nakai nɔŋŋ. Yitso 8. Kɔkɔdenei ba. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Yaa Farao ŋɔɔ koni oyakɛɛ lɛ akɛ, bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Ha mimaŋ lɛ aya ni amɛyasɔmɔ mi. Shi kɛji okpɛlɛɛɛ ni amɛya lɛ, mikɛ kɔkɔdenei baahao oshikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ. Nilo faa lɛ baawo kɔkɔdenei nyɛŋɛnyɛŋɛ, ni kɔkɔdenei nɛɛ aaaba owe lɛ kɛ osa nɔ kɛshɛ osɛɛ tsuŋ. Amɛaaba otsuji ashiai kɛ omaŋbii lɛ ateŋ kɛ nyɛflɔnɔi kɛ nyɛmatsesei fɛɛ amli. Kɔkɔdenei lɛ aaatumɔ kɛnyiɛ bo diɛŋtsɛ kɛ omaŋbii kɛ otsuji lɛ fɛɛ anɔ tete. Ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Kɛɛmɔ Aaron akɛ, Kɔ otso lɛ, ni okpɛ onine mli yɛ fai kɛ nujɔi ni agbala kɛ nu ni buabua shi lɛ anɔ, ni oha kɔkɔdenei atumɔ kɛba Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ. No hewɔ lɛ Aaron kpa enine mli yɛ Ijipt nu ni buabua shi lɛ anɔ. Kɛkɛ ni kɔkɔdenei lɛ ba, ni amɛbaha Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Shi ŋkunyaayelɔi lɛ kɛ amɛŋkunyaayeli ŋai lɛ fee nakai nɔŋŋ, ni amɛ hu amɛha kɔkɔdenei ba Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Farao fã ni ayatsɛ Mose kɛ Aaron kɛba, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkpaa Yehowa fai, koni ejie kɔkɔdenei lɛ yɛ mi kɛ mimaŋbii lɛ anɔ. Maha Israelbii lɛ aya koni amɛyashã afɔle amɛha Yehowa. Mose here Farao nɔ akɛ, Bo diɛŋtsɛ tsɔɔmɔ beyinɔ ni makpa fai miha bo kɛ otsuji kɛ omaŋbii lɛ koni ajie kɔkɔdenei lɛ yɛ bo kɛ owe lɛ kɛ omaŋbii ashiai ni ashwɛ faa lɛ mli nɔ lɛ kɛkɛ. Farao jie naa akɛ, Wɔ. Mose kɛɛ lɛ akɛ, Aaafee bɔ ni obi lɛ koni okɛna ole akɛ mɔ ko mɔ ko bɛ ni damɔ Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ. Kɔkɔdenei lɛ baaje bo kɛ owe lɛ kɛ otsuji lɛ kɛ omaŋbii lɛ anɔ aya. Nilo faa lɛ mli nɔ kɛkɛ aaashwɛ. Ni Mose kɛ Aaron gbala amɛhe shi. Ni Mose tee eyasɔle etsɛ Yehowa yɛ shi ni ewo Farao yɛ kɔkɔdenei lɛ ahe lɛ hewɔ. Yehowa fee bɔ ni Mose bi lɛ lɛ, ni kɔkɔdenei lɛ gboi yɛ shiai kɛ kpoi anɔ kɛ jwɛiaŋ. Ni Ijiptbii lɛ buabua kɔkɔdenei gbohii lɛ anaa kuikui, ni shikpɔŋ lɛ nɔ sha. Shi beni Farao na akɛ ena mumɔ he fioo lɛ, ekpili etsui, ni ebooo Mose kɛ Aaron toi tamɔ bɔ ni Yehowa ewie eto lɛ. Tɔntɔŋ ba. Ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Kɛɛmɔ Aaron koni ekpɛ enine mli, ni ekɛ etso lɛ atswa shikpɔŋ lɛ nɔ mlu lɛ, koni mlu lɛ atsɔ tɔntɔŋ yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Mose kɛ Aaron fee nakai. Aaron kpɛ enine mli, ni ekɛ etso lɛ tswa shikpɔŋ mlu lɛ, ni mlu lɛ tsɔ tɔntɔŋ, ni eku eshwie gbɔmɔ kɛ kooloo fɛɛ nɔ. Shikpɔŋ mlu fɛɛ tsɔ tɔntɔŋ yɛ Ijipt. Kɛkɛ ni Ijipt ŋkunyaayelɔi lɛ ka yɛ ŋkunyaayeli ŋai lɛ anaa koni amɛha tɔntɔŋ lɛ eko aba, shi amɛnyɛɛɛ. Tɔntɔŋ lɛ ha gbɔmɛi kɛ kooloi fɛɛ. Kɛkɛ ni ŋkunyaayelɔi lɛ kɛɛ Farao akɛ, Enɛ lɛ Nyɔŋmɔ tsu. Shi Farao kpili etsui ni ebooo Mose kɛ Aaron toi, tamɔ bɔ ni Yehowa ewie eto lɛ. Ofɔii ba. Agbɛnɛ Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Tee shi leebi maŋkpa ni oyafo Farao be mli ni eyaa faa lɛ naa, koni okɛɛ lɛ akɛ, Yehowa kɛɛ, Ha mimaŋ lɛ aya ni amɛyaja mi. Naa, kɛji oŋmɛɛɛ mimaŋ lɛ gbɛ ni amɛaaya lɛ, maha ofɔii abaha bo kɛ otsuji kɛ omaŋbii lɛ. Ijiptbii ashiai amli kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ hei ni amɛyɔɔ lɛ hu aaayi tɔ kɛ ofɔii lɛ. Nakai gbi lɛ matɛ Goshen shikpɔŋ lɛ ni mimaŋ lɛ yɔɔ nɔ lɛ mashi, koni ofɔii lɛ akaya jeŋ, bɔ ni afee ni ole akɛ miji Yehowa yɛ shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ. Ni mikɛ tɛ ni matɛ amɛ mashi nɛɛ aaato bo okadi, koni okɛna srɔto ni yɔɔ mi mimaŋ lɛ kɛ bo omaŋ lɛ teŋ. Wɔ ni ji wɔ lɛ mato nɛkɛ okadi nɛɛ. Ni Yehowa fee nakai. Ni ofɔii babaoo ba Farao we lɛ kɛ etsuji ashiai lɛ kɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Ni ofɔii lɛ ha shikpɔŋ lɛ hiɛ kpata. Kɛkɛ ni Farao fa ni ayatsɛ Mose kɛ Aaron kɛba, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛyaa nyɛyashã afɔle lɛ nyɛhaa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, shi moŋ nyɛshãa yɛ Ijipt shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Shi Mose kɛɛ Farao akɛ, Ebahiŋ nakai feemɔ, ejaakɛ Ijiptbii anihiinii wɔkɛbaashã afɔle wɔha Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ. Kɛji wɔkɛ Ijiptbii anihiinii shã afɔle yɛ amɛhiɛ lɛ, ani amɛtswiaŋ wɔ tɛ? Esa ni wɔnyiɛ gbii etɛ gbɛ kɛya ŋa nɔ koni wɔyashã afɔle lɛ wɔha Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ bɔ ni efã wɔ lɛ. Farao to he ekɛɛ, Mibaaŋmɛ nyɛ gbɛ ni nyɛya koni nyɛyashã afɔle lɛ nyɛha Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ yɛ ŋa lɛ nɔ. Shi shɔŋŋ kɛkɛ ni nyɛkayaa, nyɛsɔlea nyɛhaa mi. Mose jie naa akɛ, Naa, mibaashi maya koni mayasɔle mabi Yehowa, koni ofɔii lɛ aje Farao kɛ etsuji lɛ kɛ emaŋbii anɔ wɔ. Shi shishiumɔ sane kɛkɛ ni Farao akaye dɔŋŋ, akɛ ehaŋ maŋ lɛ aya, ayashã afɔle aha Yehowa. Ni Mose gbala ehe shi etee eyasɔle ekpa Yehowa fai. Ni Yehowa fee nɔ ni Mose bi lɛ lɛ, ni ejie ofɔii lɛ yɛ Farao kɛ etsuji lɛ kɛ emaŋbii lɛ anɔ. Eshwɛɛɛ ekome folo. Shi Farao kpliŋ etsui ekoŋŋ, ni ehaaa Israelbii lɛ aya. Yitso 9. Kooloi egboi. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Yaa Farao ŋɔɔ ni oyakɛɛ lɛ akɛ, bɔ ni Yehowa, Hebribii a-Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nɛ: Ha mimaŋ lɛ aya koni amɛyasɔmɔ mi. Shi kɛji okpɛlɛɛɛ ni amɛya, ni okahe otsi amɛnaa lolo lɛ, no lɛ Yehowa baatswa nyɛ kooloi ni yɔɔ ŋa lɛ nɔ nii, ni ebaaha otswashiogbo ni naa wa abote nyɛkpɔŋɔi kɛ nyɛtejii kɛ yomai kɛ tsinai kɛ toi lɛ ateŋ. Shi Yehowa aaha srɔto aba Israelbii akooloi kɛ Ijiptbii akooloi ateŋ, ni Israelbii akooloi lɛ ateŋ eko eko gboŋ. Ni Yehowa to be ekɛɛ, Wɔ lɛ, Yehowa baafee nii nɛɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni enɔ jetsɛremɔ lɛ, Yehowa fee nɔ ni ekɛɛ lɛ. Ijiptbii akooloi lɛ fɛɛ gboi, shi Israelbii akooloi lɛ ateŋ ekome folo nɛkɛ gbooo. Ni Farao tsu ayakwɛ, ni ayana akɛ Israelbii akooloi lɛ ateŋ ekome folo nɛkɛ gboko. Shi enɛ fɛɛ sɛɛ lɛ, Farao kpliŋ etsui, ni ehaaa maŋ lɛ aya. Asane eba. Agbɛnɛ Yehowa kɛɛ Mose kɛ Aaron akɛ, Nyɛkpitia flɔnɔɔ mli lamlu nyɛkɔkɔi obɔbɔ, ni Mose kɛshwa ŋwɛi yɛ Farao hiɛ. Lamlu nɛɛ aaatsɔ mlu, ni eeegbɛ eshwa Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Eeetsɔ asane ni fuɔ ni efɛlɛɔ yɛ gbɔmɛi kɛ kooloi ahe yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Mose kɛ Aaron kpiti flɔnɔɔ mli lamlu lɛ, ni amɛbadamɔ Farao hiɛ, ni Mose kɛ lamlu lɛ shwa ŋwɛi, kɛkɛ ni lamlu lɛ tsɔ asane ni fuɔ ni fɛlɛɔ yɛ gbɔmɛi kɛ kooloi ahe. Ijipt ŋkunyaayelɔi lɛ nyɛɛɛ Mose hiɛ tete amɛshɛ yɛ asane lɛ ahewɔ. Ejaakɛ asane lɛ etsɛrɛ ŋkunyaayelɔi lɛ kɛ Ijiptbii krokomɛi lɛ fɛɛ. Shi Yehowa ha Farao kpliŋ etsui, ni ebooo Mose kɛ Aaron toi, tamɔ bɔ ni Yehowa ewie eto lɛ. Nyɔŋmɔŋtɛi nɛ. Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Tee shi wɔle maŋkpa ni oyadamɔ Farao hiɛ, ni okɛɛ lɛ akɛ, bɔ ni Yehowa, Hebribii a-Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nɛ: Ha mimaŋ lɛ aya koni amɛyasɔmɔ mi. Ejaakɛ agbɛnɛ lɛ, maha haomɔi srɔtoi fɛɛ aba bo diɛŋtsɛ kɛ otsuji lɛ kɛ omaŋbii lɛ anɔ, koni okɛna ole akɛ mɔ ko mɔ ko bɛ ni tamɔ mi yɛ je lɛ mli fɛɛ. Kulɛ, be nɛɛ mijie mihewalɛ kpo mitsɔɔ, ni miha gbele hela etswa bo kɛ omaŋbii, ni nyɛhiɛ ekpata momo yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Shi enɛ hewɔ miha oyɔɔ wala mli lolo, koni majie mihewalɛ kpo matsɔɔ bo, koni akɛtsi mitã yɛ jeŋ fɛɛ. Okã he owo ohe nɔ yɛ mimaŋ lɛ nɔ, ni ohaaa amɛya. Naa, wɔ aaafee be nɛɛ mli lɛ, maha nyɔŋmɔŋtɛi ni naa wa naakpa diɛŋtsɛ anɛ, bɔ ni anako ehe nɔ dã yɛ Egypt kɛjɛ ni ato maŋ lɛ nɛɛ kɛbashi ŋmɛnɛ. No hewɔ lɛ agbɛnɛ, tsu ni ayaŋɔ okooloi kɛ nibii fɛɛ ni oyɔɔ yɛ ŋa lɛ nɔ kɛba shia okɛbato. Ejaakɛ gbɔmɔ fɛɛ gbɔmɔ kɛ kooloo fɛɛ kooloo ni aaana yɛ ŋa nɔ ni akɛ lɛ baaa shia lɛ, nyɔŋmɔŋtɛi lɛ aaayi lɛ ni eeegbo. Farao tsuji lɛ ateŋ mɔ ni yashe Yehowa wiemɔ lɛ gbeyei lɛ, eha etsuji kɛ ekooloi fɛɛ jo foi kɛba shia. Shi mɔ ni eyabuuu Yehowa wiemɔ lɛ, eshi etsuji kɛ ekooloi yɛ ŋa lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Kpɔ̃ onine mli kɛya ŋwɛi, koni nyɔŋmɔŋtɛi anɛ ashwie gbɔmɛi kɛ kooloi kɛ ŋa nɔ bai fɛɛ nɔ yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Mose wo etso lɛ nɔ kɛtee ŋwɛi. Kɛkɛ ni Yehowa ha ŋwɛi shimɔ, ni nyɔŋmɔŋtɛi nɛ, ni srawa gbala. Yehowa ha nyɔŋmɔŋtɛi nɛɛ nɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ. Beni enɛɔ lɛ, belɛ srawa lɛ hu miigbala plamplam kɛnyiɛ mli. Nyɔŋmɔŋtɛi lɛ nɛ waa naakpa, bɔ ni anako ehe nɔ dã yɛ Egypt kɛjɛ be mli ni etsɔ maŋ nɛɛ. Ni nyɔŋmɔŋtɛi lɛ yi nibii fɛɛ ni yɔɔ ŋa lɛ nɔ yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ, kɛjɛ gbɔmɔ nɔ kɛyashi kooloo nɔ. Ni nyɔŋmɔŋtɛi lɛ kpata ŋa nɔ tsei kɛ bai fɛɛ ahiɛ. Shi Goshen shikpɔŋ lɛ nɔ, he ni Israelbii lɛ yɔɔ lɛ, kɛkɛ ji he ni nyɔŋmɔŋtɛi nɛɛ eko enɛɛɛ yɛ. Kɛkɛ ni Farao tsu ayatsɛ Mose kɛ Aaron kɛba. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Enɛ lɛ mifee esha. Yehowa lɛ jalɔ ji lɛ, shi mi kɛ mimaŋ lɛ mɛi fɔji ji wɔ. Nyɛkpaa Yehowa fai, koni ŋwɛi shiimɔ kɛ nyɔŋmɔŋtɛi lɛ akpa, shi efa. Ni maha nyɛya ni mitsiŋ nyɛnaa dɔŋŋ. Mose kɛɛ Farao akɛ, Amrɔ pɛ ni maje kpo yɛ maŋ lɛ mli lɛ, mahole miniji anɔ matsɛ Yehowa, ni ŋwɛi shiimɔ lɛ kɛ nyɔŋmɔŋtɛi lɛ asɛɛ aaafo, ni eko eko baŋ dɔŋŋ, koni ona ole akɛ je lɛ Yehowa nɔ ni. Shi mile akɛ bo kɛ otsuji lɛ nyɛnako nyɛshe Yehowa ni ji Nyɔŋmɔ lɛ gbeyei. Akoko kɛ tso ni ajieɔ kpaa ni akɛloɔ ojarawa mama yɛ mli lɛ fɛɛ hiɛ kpata. Ejaakɛ akoko lɛ ewo, ni tso lɛ hu ehere momo. Shi ŋmaa kɛ abele hiɛ kpataaa, ejaakɛ amɛ lɛ amɛkpeɔ sɛɛ kɛwoɔ. Kɛkɛ ni Mose shi Farao, ni eje maŋ lɛ mli hu, ni ehole eniji anɔ etsɛ Yehowa. Kɛkɛ ni ŋwɛi shiimɔ lɛ kɛ nyɔŋmɔŋtɛi lɛ asɛɛ fo, ni nu lɛ kpa shikpɔŋ lɛ nɔ nɛmɔ. Shi beni Farao na akɛ nu nɛmɔ lɛ kɛ nyɔŋmɔŋtɛi lɛ kɛ ŋwɛi shiimɔ lɛ asɛɛ efo lɛ, esaa efee esha ekoŋŋ. Ni lɛ kɛ etsuji lɛ fɛɛ saa kpliŋ amɛtsui. Farao bakpliŋ etsui, ni ehaaa Israelbii lɛ aya tamɔ bɔ ni Yehowa ewie eto yɛ Mose naa lɛ. Yitso 10. Baalabii ba. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Yaa Farao ŋɔɔ, shi miha akpliŋ etsui, ni etsuji lɛ hu ekpliŋ amɛtsui, bɔ ni afee ni mafee naakpɛɛ nii nɛɛ fɛɛ matsɔɔ amɛ, koni ogba obii kɛ obii abii nibii ni mifee yɛ Egypt, kɛ naakpɛɛ okadii ni mifee yɛ amɛteŋ. Ni okpɛ owo amɛtoiiaŋ koni nyɛna nyɛle akɛ mi ji Yehowa. Kɛkɛ ni Mose kɛ Aaron tee Farao ŋɔɔ, ni amɛyakɛɛ lɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa, Hebribii a-Nyɔŋmɔ lɛ, kɛɛ nɛ: Mɛɛ beyinɔ po ookpɛlɛ koni oba ohe shi oha mi? Ha mimaŋ lɛ aya koni amɛyaja mi. Shi kɛji okpɛlɛɛɛ ni mimaŋ lɛ aya lɛ, no lɛ naa, wɔ kpaakpa wɔ lɛ, maha baalabii aba okpokpai lɛ anɔ, ni amɛaaha shi bɔ sɔŋŋ ni anaŋ shikpɔŋ lɛ tete, ni amɛyaye nii fɛɛ ni shwɛ ha nyɛ yɛ ŋa lɛ nɔ ni nyɔŋmɔŋtɛi lɛ kpataa hiɛ lɛ. Amɛyaye bai fɛɛ ni tsɛrɛɔ yɛ nyɛtsei anɔ yɛ ŋa nɔ lɛ. Ni amɛaayimɔ oshiai, kɛ otsuji fɛɛ ashiai, kɛ Egyptbii fɛɛ ashiai amli tɔtɔɔtɔ, bɔ ni otsɛmɛi kɛ oniimɛi enako ehe nɔ pɛŋ kɛjɛ be ni afɔ amɛ kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Ni Mose tsɔ ehe, ni eshi Farao. Kɛkɛ ni Farao tsuji lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Mɛɛ beyinɔ nɔŋŋ ni nuu nɛɛ aaahao wɔ kɛyashi? Ha Israelbii lɛ aya ni amɛyasɔmɔ Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Ani oleko lolo akɛ Egypt hiɛ miikpata? No hewɔ lɛ, atsɛ Mose kɛ Aaron kɛba Farao hiɛ ekoŋŋ, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛyaa ni nyɛyasɔmɔa Yehowa, nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, shi moŋ namɛi kɛ namɛi ji mɛi ni baaya lɛ? Mose jie naa ekɛɛ, Wɔbii bibii lɛ jio, wɔnukpai lɛ ni jio, wɔbihii jio, wɔbiyei jio, wɔtooi kɛ wɔtsinai jio, wɔkɛ fɛɛ baaya, ejaakɛ wɔyaaye gbi jurɔ wɔha Yehowa. Farao kɛɛ amɛ akɛ, Kɛ miŋmɛ gbɛ ni nyɛkɛ nyɛbii lɛ tee fɛɛ, belɛ Yehowa ejɔɔ nyɛ. Ekolɛ jeee yiŋ fɔŋ ko nyɛtoɔ nɛɛ? Dabida, nyɛhii lɛ kɛkɛ nyɛyaa nyɛyasɔmɔa Yehowa, ejaakɛ no nɔŋŋ ji nɔ ni nyɛtaoɔ. Ni ashwie Mose kɛ Aaron kɛjɛ Farao hiɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Kpɔ̃ onine mli yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ, koni baalabii aba shikpɔŋ lɛ nɔ, ni amɛbaye bai fɛɛ kɛ nibii fɛɛ ni nyɔŋmɔŋtɛi lɛ eshi lɛ. Mose wo etso lɛ nɔ, ni Yehowa ha bokã kɔɔyɔɔ ko batswa yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, gbi lɛ shwane kɛ nyɔɔŋ fɛɛ, ni be ni je tsɛreɔ lɛ, bokã kɔɔyɔɔ lɛ kɛ baalabii lɛ eba. Baalabii lɛ bashwie Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ, amɛha Egypt kpokpai lɛ anɔ nyɛŋɛnyɛŋɛ. Baalabii bako ni tamɔ enɛ nakai dã, ni amɛsɛɛ hu eko baŋ nakai dɔŋŋ. Ejaakɛ amɛha shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nɔ, ni shikpɔŋ lɛ nɔ wo duŋ, ni amɛye shikpɔŋ lɛ nɔ bai fɛɛ kɛ tsei ni nyɔŋmɔŋtɛi lɛ shi lɛ anɔ yibii fɛɛ yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Kɛkɛ ni Farao tsu oya mli ni ayatsɛ Mose kɛ Aaron kɛba, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Mifee esha mishi Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni mifee nyɛ hu esha. No hewɔ lɛ agbɛnɛ, okɛ mihe esha lɛ afa mi shi kome nɛɛ kɛkɛ, ni nyɛkpa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ fai, koni ejie nɛkɛ toigbalamɔ ni gbeɔ mɔ nɛɛ kɛkɛ yɛ minɔ. Mose shi Farao etee, ni eyakpa Yehowa fai, ni Yehowa ha anai kɔɔyɔɔ ni naa wa naakpa batswa, ni elo baalabii lɛ bluublu kɛtee eyashwie ŋshɔ tsuru lɛ mli. Baalabii lɛ ateŋ ekome folo nɛkɛ eshwɛɛɛ yɛ Egypt kpokpai lɛ fɛɛ nɔ. Shi Yehowa ha Farao kpliŋ etsui, ni ehaaa Israelbii lɛ aya. Duŋ wo. Agbɛnɛ Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Kpɔ̃ onine mli kɛya ŋwɛi, koni duŋ awo yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ, duŋ kabitii. Mose kpã enine mli kɛtee ŋwɛi, kɛkɛ ni duŋ kpii wo yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ gbii etɛ. Duŋ nɛɛ wo bɔ ni mɔ ko mɔ ko enaaa enaanyo, ni mɔ ko mɔ ko shiii he ni duŋ lɛ banina lɛ yɛ kɛyashi gbii etɛ. Shi je miitse heŋ yɛ Israelbii lɛ ashihilɛhei lɛ. Kɛkɛ ni Farao tsɛ Mose ni ekɛɛ lɛ akɛ, Nyɛyaa koni nyɛyasɔmɔa Yehowa. Nyɛbaanyɛ nyɛkɛ nyɛbii lɛ aya, shi nyɛshiai nyɛtooi kɛ nyɛtsinai lɛ. Shi Mose kɛɛ Farao akɛ, Ja oha wɔna kooloi hu ni akɛshãa gbee afɔle lɛ kɛshãa afɔle wɔhiɛ wɔdɛŋ ni wɔkɛyashã afɔle wɔha Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ. Wɔkooloi akuu lɛ hu ja wɔkɛtee, ni ashiŋ kooloo kome tete yɛ sɛɛ, ejaakɛ nomɛi eko wɔkɛyaasɔmɔ Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ. Wɔ diɛŋtsɛ kwraa wɔleee amɛteiaŋ nii ni wɔkɛaasɔmɔ Yehowa akɛ ja wɔshɛ jɛi dã. Shi Yehowa ha Farao kpliŋ etsui, ni ekpɛlɛɛɛ akɛ Israelbii lɛ aya. Ni Farao bɔ Mose kɔkɔ ekɛɛ, Jee mihiɛ ni oya. Okwɛ ohe ni ahi koni okaba mihiɛ dɔŋŋ, ejaakɛ gbi nɔ ni oobapue ekoŋŋ yɛ mihiɛ lɛ, gbo ooogbo. Mose here Farao nɔ ni ekɛɛ, Ojogbaŋŋ, mibaŋ ohiɛ dɔŋŋ. Yitso 11. Kromɔbii gboi. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Eshwɛ amanehulu wulu kome ni maha aba Farao kɛ Egypt nɔ, ni no sɛɛ lɛ, eeeha nyɛje biɛ nyɛya. Beni eeeha nyɛ fɛɛ nyɛya kwraa lɛ, shwiemɔ tete ebaashwie nyɛ kɛjɛ biɛ. Agbɛnɛ, kpɔ̃ wo Israelbii lɛ atoiŋ akɛ, nuu fɛɛ nuu kɛ yoo fɛɛ yoo amala jwiɛtɛi nii kɛ shika nii yɛ enaanyo Egyptnyo dɛŋ. Yehowa ha Egyptbii lɛ ahiɛ sɔ Israelbii lɛ. Anɔkwa, Farao tsuji lɛ kɛ emaŋbii lɛ fɛɛ buɔ Mose akɛ gbɔmɔ wulu diɛŋtsɛ yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni Mose kɛɛ Farao akɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Nyɔɔŋ teŋ lɛ, maje kpo makpa Egypt, ni Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ kromɔbii fɛɛ aaagboi, kɛjɛ Farao kromɔbi ni baaye esɛɛ yɛ sɛi lɛ nɔ lɛ nɔ, kɛyashi nyɔŋ yoo ni yɔɔ wii sɛɛ lɛ kromɔbi lɛ tete nɔ. Kooloi po akromɔbii fɛɛ baagboi. Ni awo yara babaoo yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ bɔ ni anako ehe nɔ dã, ni asaŋ ehe nɔ ko baŋ dɔŋŋ. Shi yɛ Israelbii lɛ agbɛfaŋ lɛ, gbɔmɔ jio, kooloo jio, gbee tete shiŋ esɛŋ ewoŋ lɛ, koni nyɛkɛna nyɛle akɛ Yehowa miitsɔɔ srɔto ni yɔɔ Egyptbii kɛ Israelbii ateŋ. Nakai be lɛ otsuji fɛɛ aaakpeleke shi aaaba miŋɔɔ, ni amɛaabakoto mi amɛkɛɛ: Je biɛ ni oya, bo kɛ maŋ lɛ fɛɛ ni yɔɔ oshishi lɛ, ni no sɛɛ lɛ matee. Ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Farao ebaboŋ nyɛ toi bɔ ni afee ni minaakpɛɛ nii lɛ afa yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ. Mose kɛ Aaron fee nɛkɛ naakpɛɛ nibii nɛɛ fɛɛ amɛtsɔɔ Farao nɛ. Shi Yehowa ha Farao kpliŋ etsui, ni ehaaa Israelbii lɛ ashi eshikpɔŋ lɛ nɔ amɛya. Yitso 12. Hehoo lɛ. Ni Yehowa kɛɛ Mose yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ akɛ, Nɛkɛ nyɔɔŋ nɛɛ aaatsɔ afi mli klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ kɛ afi shishijee aha nyɛ. Nyɛkɛ Israelbii lɛ fɛɛ awie akɛ, nyɔɔŋ nɛɛ nɔ gbi ni ji 10 lɛ, Israelbii fɛɛ amɔmɔ toobi komekome yɛ amɛtsɛmɛi awei lɛ anaa, shia fɛɛ shia lɛ toobi kome. Shi kɛji shia lɛ bii faaa haaa too muu lɛ yeli lɛ, no lɛ shiatsɛ lɛ kɛ ekuŋ yoo, mɔ ni shia tsa enɔ lɛ nɔ lɛ, aye yɛ mɛi lɛ ayifalɛ naa. Nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ akane mɛi abɔ ni fa ha toobi lɛ yeli. Nyɛŋɔa toobi ni kpa bɛ ehe, nuu ni eye afi, yɛ too gwantɛŋi loo too abotiai lɛ ateŋ. Nyɛkɛ toobi nɛɛ atoa kɛyashi nyɔɔŋ lɛ nɔ gbi 14 lɛ nɔ, koni Israelbii fɛɛ agbegbee amɛgbɛkɛnaa shi. Akɛ la lɛ eko adiki shiai hei ni abaaye yɛ lɛ agboi lɛ ashinaatsei enyɔ lɛ kɛ yiteŋ nɔ lɛ hu he. Aye loo lɛ nakai nyɔɔŋ lɛ mli nɔŋŋ. Ashã, ni akɛ aboloo ni akɛma akpiti shã kɛ shwiei ni joɔ aye. Akaye lɛ eŋmɔŋ ni akɛ nu akahoo, shi moŋ ashã, eyitso kɛ eshwɔji kɛ emli nii lɛ fɛɛ. Nyɛkashwaa eko nyɛtoa ni je tsɛre nɔ. Shi kɛji eko shwɛ ni je tsɛre nɔ lɛ, nyɛwoa mli la ni nyɛshãa. Ni bɔ ni nyɛye lɛ nɛ: Nyɛfimɔa nyɛmli tɛiŋ, ni nyɛwoa nyɛtokotai, ni nyɛdɛŋhiɛmɔ tsei ahiɛ nyɛdɛŋ, ni nyɛyea lɛ paopao, shi Yehowa hehoo ni. Ejaakɛ matsɔ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ kɛho nakai nyɔɔŋ lɛ mli, ni magbe Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ kromɔbi fɛɛ kromɔbi, gbɔmɔ ni jio, kooloo ni jio, koni maha Egypt nyɔŋmɔi lɛ fɛɛ ahe guɔ agbo. Miji Yehowa. La lɛ aaatsɔ shiai amli ni nyɛyɔɔ lɛ ahe okadi. Kɛji mina la lɛ pɛ, mateke nyɛ, ni mikpataŋ nyɛhiɛ be mli ni matswa Egypt gbɔmɛi kɛ kooloi nii lɛ. Nɛkɛ gbi nɛɛ atsɔ kaimɔ gbi aha nyɛ, ni nyɛye lɛ akɛ Yehowa gbijurɔ, ni etsɔ akpɔi eha nyɛ kɛ nyɛshwiei kɛyaa naanɔ. Akpiti gbijurɔ yeli lɛ. Aboloo ni akɛmaa akpiti shã nɛɛ nyɛyea lɛ gbii kpawo. Shi klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ beebe lɛ, nyɛjiea masha fɛɛ masha yɛ nyɛshiai amli. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ ni baaye masha aboloo yɛ gbii kpawo nɛɛ eko nɔ lɛ, aaakpata ehiɛ yɛ Israel. Klɛŋklɛŋ klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ lɛ, akpe kpee krɔŋkrɔŋ kɛja Nyɔŋmɔ. Ni gbi ni ji kpawo lɛ hu nɔ lɛ, akpe kpee krɔŋkrɔŋ nakai nɔŋŋ. Akatsu nitsumɔ ko nitsumɔ ko yɛ gbii nɛɛ amli, ja nitsumɔ ni kɔɔ nɔ ni mɔ fɛɛ mɔ aaaye he kɛkɛ. Nyɛyea nɛkɛ akpiti gbijurɔ nɛɛ nyɛkɛkaia gbi nɔ ni mijie nyɛ fɛɛ yuu kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. No hewɔ lɛ, nyɛyea gbijurɔ nɛɛ, nyɛkɛ nyɛshwiei fɛɛ, ni etsɔ akpɔ eha nyɛ kɛya naanɔ. Nyɛbɔi aboloo ni akɛma akpiti shana yeli kɛyashi nyɔɔŋ lɛ gbi 21 lɛ gbɛkɛ. Akana masha ko yɛ nyɛshiai amli gbii kpawo. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ ni aaaye masha nii lɛ, gbɔ ni jio, Israel fɔmɔbi ni jio, ehiɛ aaakpata yɛ Israelbii ateŋ. Nyɛkayea masha nii, nyɛyea akpiti yɛ nyɛshihilɛhei fɛɛ. Klɛŋklɛŋ hewoo lɛ. Kɛkɛ ni Mose tsɛ Israel onukpai lɛ fɛɛ kɛbakpe, ni ekɛɛ amɛ akɛ: Nyɛjiea toi nyɛtoa yɛ nyɛwekui lɛ anaa, ni nyɛgbea kɛyea hewoo lɛ. Nyɛkɛ la lɛ awoa lalaka mli, ni nyɛkɛ ŋshɔŋ kotsa atsɔ la nɛɛ mli koni nyɛkɛdiki agbo lɛ shinaatsei enyɔ lɛ kɛ yiteŋ nɔ lɛ hu, ni nyɛteŋ mɔ ko mɔ ko akaje akpo kɛba shinaa shi kɛyashi leebi. Ejaakɛ Yehowa baaho koni etswa Ijiptbii nii. Kɛji ena la lɛ yɛ shinaatsei enyɔ lɛ kɛ eyiteŋ nɔ lɛ he pɛ, Yehowa baateke nyɛshiai lɛ, ni eŋmɛŋ hiɛkpatalɔ lɛ gbɛ ni ebote nyɛshiai lɛ amli koni ebatswa nyɛnii. Nyɛyea gbɛjianɔtoo nɛɛ anɔ, ni etsɔ akpɔ eha nyɛ kɛ nyɛbii kɛya naanɔ. Ni kɛji nyɛyashɛ shikpɔŋ ni Yehowa kɛbaaha nyɛ lɛ nɔ lɛ, tamɔ bɔ ni ewo shi eto lɛ, nyɛhiɛa nɛkɛ jamɔ nɛɛ mli. Ni kɛji nyɛbii aabi nyɛ akɛ, te nyɛjamɔ nɛɛ shishi hu lɛ, nyɛkɛa amɛ akɛ, Yehowa hehoo afɔle ni, ejaakɛ beni etswa Ijiptbii lɛ nii lɛ, ehɔ Israelbii ashia lɛ ahe yɛ Ijipt, ni etɛ wɔshia lɛ eshi. Kɛkɛ ni Israelbii lɛ mamɔ amɛyi shi, ni amɛja Yehowa. Ni Israelbii lɛ gbele mli, ni amɛyafee bɔ ni Yehowa ekɛɛ Mose kɛ Aaron akɛ afee lɛ pɛpɛɛpɛ. Kromɔbii lɛ agbele. Gbi lɛ nyɔɔŋteŋ lɛ, Yehowa tswa Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ kromɔbii fɛɛ nii, kɛjɛ Farao kromɔbi lɛ ni baaye etsɛ sɛɛ yɛ maŋtsɛsɛi lɛ nɔ lɛ nɔ, kɛyashi gboklɛfonyo ni kã kpabuu mli lɛ kromɔbi, kɛ shia kooloi akromɔbii fɛɛ nɔ. Kɛkɛ ni Farao te shi nakai nyɔɔŋ lɛ mli nɔŋŋ, lɛ kɛ etsuji fɛɛ kɛ Ijiptbii fɛɛ, ni amɛwo yara waa yɛ Ijipt fɛɛ, ejaakɛ eyashwɛɛɛ shia ko ni gbonyo bɛ mli. Nakai nyɔɔŋ lɛ mli nɔŋŋ ni Farao tsu ni ayatsɛ Mose kɛ Aaron kɛba, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛjea mimaŋbii ateŋ nyɛyaa, nyɛ kɛ Israelbii lɛ, nyɛyasɔmɔa Yehowa tamɔ bɔ ni nyɛbi lɛ. Nyɛkɛ nyɛtoi kɛ nyɛtsinai lɛ hu ayaa tamɔ bɔ ni nyɛkɛɛ lɛ. Kɛ fee lɛ, nyɛsɔlea eko nyɛhaa mi, koni jɔɔmɔ lɛ eko anina mi hu. Ni Ijiptbii lɛ tsirɛ Israelbii lɛ ayisɛɛ akɛ amɛhe afee oya ni amɛshi amɛshikpɔŋ lɛ nɔ, ejaakɛ amɛkɛɛ, Nyɛbaaha wɔ fɛɛ wɔgboi. Israelbii lɛ hole amɛmai ni nako asha ni yɔɔ tsesei amli lɛ, ni amɛfimɔ tsesei lɛ amɛwowo amɛmamai amli, kɛkɛ ni amɛhole amɛtswa amɛkɔŋji. Nakai be mli lɛ, Israelbii lɛ efee bɔ ni Mose ekɛɛ amɛ lɛ, ni amɛmala jwiɛtɛi nii kɛ shika nii kɛ mamai yɛ Ijiptbii lɛ adɛŋ. Yehowa ha Ijiptbii lɛ ahiɛ sɔ Israelbii lɛ, ni amɛhahaa amɛ nibii ni amɛbibiɔ amɛ lɛ. No hewɔ lɛ, Israelbii lɛ kpakpala Ijiptbii lɛ ahe nii kɛtee. Israelbii lɛ shi Ijipt. Kɛkɛ ni Israelbii lɛ yi mli kɛjɛ Rameses kɛtee Sukot. Hii ni nyiɛ amɛnane aaafee 600,000, sroyei kɛ gbekɛbii. Maji srɔtoi anɔ bii babaoo hu fata he kɛtee, kɛ agbɛnɛ toi kɛ tsinai babaoo diɛŋtsɛ. Ni amɛkɛ ma ni amɛkɛjɛ Ijipt lɛ eko shã ma akpiti keeki, ejaakɛ eshako akɛni Ijiptbii lɛ shwiɛ amɛ bɔ ni amɛwooo mɛi koni malɛ asha lɛ, ni no hewɔ hu lɛ, amɛsako niyenii amɛtoko gbɛnyiɛmɔ lɛ. Be abɔ ni Israelbii lɛ ye yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ fɛɛ feɔ afii 430. Gbi ni amɛna afii 430 lɛ nɔ pɛpɛɛpɛ ni Yehowa webii lɛ bublu shi Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni akɛni Yehowa shi kpe nyɔɔŋnyɔɔŋ kɛjie Israelbii lɛ kɛjɛ Ijipt hewɔ lɛ, nakai gbi lɛ nyɔɔŋ lɛ batsɔ kpeshii nyɔɔŋ eha Israelbii kɛ amɛyinɔi fɛɛ, ni amɛyeɔ lɛ akɛ Yehowa gbijurɔ. Hehoo lɛ he akpɔi. Ni Yehowa kɛɛ Mose kɛ Aaron akɛ, Hehoo lɛ he akpɔi nɛ. Mɔkpɔŋ ko mɔkpɔŋ ko akaye eko. Shi nyɔŋ fɛɛ nyɔŋ ni akɛ shika he lɛ lɛ, ofo lɛ ketia dani eye eko. Mɔ ni ebato nyɛgbɔ kɛ apaafonyo hu akaye eko. Shia fɛɛ shia aye enɔ. Akɛ loo lɛ eko akaje kpo yɛ shia lɛŋ. Asaŋ akajwa loo lɛ mli wui lɛ eko. Israel maŋ muu lɛ fɛɛ aye gbɛjianɔtoi nɛɛ anɔ. Shi kɛji gbɔ ni ebato gbɔ ni miitao akɛ eyeɔ hehoo lɛ ekɛwo Yehowa hiɛ nyam lɛ, ha afolɔ ebihii lɛ fɛɛ ketia dani eba ni ebaye eko, ni eeetsɔ tamɔ Israelnyo nɔŋŋ. Shi foolɔ ko foolɔ ko akaye eko. Mla kome aka shi aha maŋnyo kɛ mɔ ni bato nyɛgbɔ fɛɛ. Israelbii lɛ fɛɛ fee bɔ ni Yehowa wo Mose kɛ Aaron shi lɛ pɛpɛɛpɛ. Ni nakai gbi lɛ nɔ nɔŋŋ lɛ, Yehowa jie Israelbii lɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ yɛ amɛkutsei lɛ anaa. Yitso 13. Kromɔbii anɔ jɔɔmɔ. Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Kromɔ binuu fɛɛ kromɔ binuu, ni ji binuu fɛɛ binuu ni gbeleɔ musu naa yɛ Israelbii ateŋ lɛ, ajɔɔ enɔ aha mi. Gbɔmɔ ni jio, kooloo ni jio, ajɔɔ enɔ aha mi, ejaakɛ shi minɔ ni. Akpiti gbijurɔ lɛ. Mose kɛɛ Israelbii lɛ akɛ, Nyɛkaia nɛkɛ gbi nɛɛ, ni ji gbi nɔ ni nyɛje Ijipt nyɔŋyeli shishi lɛ. Ejaakɛ nineshiwalɛ naa Yehowa jie nyɛ kɛjɛ jɛi. No hewɔ lɛ nyɛkayea mashanii. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, nyɛmiishi Ijipt yɛ nikpamɔ nyɔɔŋ nɛɛ nɔ. Kɛji Yehowa kɛ nyɛ yashɛ Kanaanbii kɛ Hitbii kɛ Amorbii kɛ Hivbii kɛ Yebusbii lɛ ashikpɔŋ kpakpa ni da ni yɔɔ frɔŋfrɔŋ ni niyenii pii yɔɔ nɔ, nɔ ni ekã nyɛ kɛ nyɛtsɛmɛi lɛ kita akɛ ekɛbaaha nyɛ lɛ nɔ lɛ, jamɔ ni nyɛkɛja lɛ yɛ nyɔɔŋ nɛɛ nɔ nɛ. Aboloo ni akɛma akpiti shã lɛ, nyɛyea lɛ gbii kpawo. Shi gbi ni ji kpawo lɛ, Yehowa gbijurɔ ni. Aboloo ni akɛma akpiti shã lɛ, nyɛyea lɛ gbii kpawo. Akana masha aboloo ko yɛ nyɛŋɔɔ loo masha nɔ ko yɛ nyɛkpokpaa nɔ he ko he ko. Ni nakai gbi lɛ nɔ lɛ, nyɛtsĩa ta ni nyɛtsɔɔa nyɛbii gbijurɔ nɛɛ shishi akɛ, nɔ ni Yehowa fee eha wɔ beni mli ni wɔjɛɔ Ijipt lɛ hewɔ ni wɔfeɔ enɛ. Nyɛkaia gbijurɔ nɛɛ, nyɛhaa efea tamɔ okadi ko ni fi nyɛnine shi, aloo kpɛtɛ nyɛhiɛtso nɔ, koni Yehowa mla lɛ aka nyɛdaaŋ. Ejaakɛ nineshiwalɛ naa Yehowa jie nyɛ kɛjɛ Ijipt. No hewɔ lɛ, nyɛyea nɛkɛ akpɔ nɛɛ nɔ yɛ ebe lɛ mli. Kromɔbii kpɔmɔ. Kɛji Yehowa kɛ nyɛ yashɛ Kanaanbii ashikpɔŋ lɛ nɔ, tamɔ bɔ ni ekã nyɛ kɛ nyɛtsɛmɛi lɛ kita akɛ ekɛaaha nyɛ lɛ, binuu fɛɛ binuu ni gbeleɔ musu naa lɛ, nyɛjɔa enɔ nyɛhaa mi, Yehowa. Nyɛshia amli kooloi akromɔ bihii hu Yehowa nii ni. Teji kromɔ binuu fɛɛ teji kromɔ binuu lɛ, nyɛkɛ too akpɔa lɛ. Shi kɛji nyɛkpɔɔɔ lɛ lɛ, no lɛ aku ekuɛŋ. Shi gbɔmɔ kromɔbi fɛɛ kromɔbi lɛ, nyɛkpɔa lɛ. Kɛji nyɛbii bi nyɛ wɔsɛɛ ko akɛ, ni te gbijurɔ nɛɛ shishi hu lɛ, nyɛkɛa amɛ akɛ, nineshiwalɛ naa Yehowa jie wɔ kɛjɛ Ijipt, he ni aye wɔ nyɔŋ yɛ lɛ. Ejaakɛ Beni Farao kɛ kuɛŋti lɛ ekpɛlɛɛɛ kwraa akɛ eŋmɛ wɔ gbɛ koni wɔshi Egypt lɛ, Yehowa gbe Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ kromɔbi fɛɛ kɛjɛ gbɔmɔ kromɔbi nɔ kɛyashi kooloo tete kromɔbi nɔ. Enɛ hewɔ ni kooloo fɛɛ kooloo ni gbeleɔ musu naa, ni ji nuu lɛ, wɔkɛshãa afɔle wɔhãa Yehowa lɛ. Shi wɔkromɔbihii lɛ, amɛ lɛ wɔkpɔ̃ɔ amɛ lɛ. Nyɛhãa enɛ afea tamɔ okadi ko ni fi nyɛnineshi, aloo ni kpɛtɛ nyɛhiɛtso nɔ. Ejaakɛ nineshiwalɛ naa Yehowa jie wɔ kɛjɛ Egypt. Atatu kutuu kɛ la kutuu. Beni Farao ŋmɛ Israelbii lɛ gbɛ akɛ amɛya lɛ, Nyɔŋmɔ kpala amɛ kɛtsɔ Filistibii lɛ ashikpɔŋ lɛ nɔ gbɛ lɛ nɔ. Tsɛbelɛ jɛi gbɛ lɛ jɛkɛɛ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ kɛɛ, koni Israelbii lɛ kɛ ta ko akayakpe yɛ gbɛteŋ, ni no ha amɛshwa amɛhe, ni amɛku amɛsɛɛ kɛtee Egypt ekoŋŋ. No hewɔ lɛ Nyɔŋmɔ kɛ Israelbii lɛ lɔgɔ shi kɛtsɔ Ŋshɔ Tsuru lɛ he ŋa lɛ nɔ gbɛ. Israelbii lɛ fã yɛ Egypt, ni amɛsaa amɛhe amɛhã ta. Mose loo Yosef gbonyo wui lɛ kɛtee tamɔ bɔ ni Yosef ehã Israelbii lɛ ekã kita amɛto lɛ. Yosef ekɛɛ Israelbii lɛ akɛ: Nyɔŋmɔ aaakpɔ̃ nyɛ kɛ̃ be ko. Kɛji be lɛ shɛ lɛ, koni nyɛwo migbonyo wui lɛ kɛje biɛ. Israelbii lɛ yiŋ kɛtee Sukoth, ni amɛyato shi yɛ Etam yɛ ŋa lɛ naa. Shwane mli lɛ, Yehowa nyiɛ amɛhiɛ tamɔ atatu kutuu koni etsɔ̃ɔ amɛ gbɛ. Ni nyɔɔŋ hu enyiɛ amɛhiɛ tamɔ atatu la kutuu koni ehã amɛna nii. Ni amɛnyiɛ shwane shwane kɛ nyɔɔŋ nyɔɔŋ fɛɛ. Shwane mli lɛ, atatu kutuu lɛ ejeee amɛhiɛ. Ni nyɔɔŋ hu lɛ, kutuu lɛ ejeee amɛhiɛ. Yitso 14. Ŋshɔ Tsuru lɛ foo. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ: Kɛɛmɔ Israelbii lɛ akɛ amɛdɔ amɛyi ni amɛyato shi yɛ Pi-Hahiroth hiɛ, yɛ Migdol kɛ Ŋshɔ Tsuru lɛ teŋ, yɛ Baal-Zefon masɛi. Nyɛtoa shi yɛ ŋlɛ nɔ, yɛ ŋshɔ lɛ naa. No aaahã Farao asusu ni ekɛɛ akɛ, Israelbii lɛ eyadu gbɛ yɛ gbɛteŋ, shia ŋa lɛ esa amɛyi. Mahã Farao akpliŋ etsui, koni etiu nyɛ, ni no aaahã Farao kɛ eta lɛ fɛɛ ashe mi gbeyei, ni Egyptbii baana ale akɛ mi ji Yehowa lɛ. Israelbii lɛ fee bɔ ni akɛɛ amɛ lɛ. Beni ababɔ Egypt maŋtsɛ lɛ amaniɛ akɛ Israelbii lɛ ejo foi amɛtee lɛ, Farao kɛ etsuji lɛ tsake amɛjwɛŋmɔ yɛ Israelbii lɛ ahe, ni amɛkɛɛ akɛ, Mɛni po wɔfee nɛɛ ni wɔha Israelbii lɛ kpa wɔsɔɔmɔ ni amɛtee nɛɛ? No hewɔ lɛ, Farao saa lɛ diɛŋtsɛ etayaa shwiili lɛ, ni eloo esraafoi efata ehe. Esaa eŋɔ tayaa shwiilii 600 ni aje gbɛ ahala, agbɛnɛ kɛ Egypt shwiilii fɛɛ kɛ amɛnɔ tatsɛmɛi eshwie esɛɛ. Shi Yehowa ha Egypt maŋtsɛ Farao kpliŋ etsui, ni etu Israelbii lɛ ni Yehowa hewalɛ nine ni tsii lɛ hiɛ amɛ kɛyaa lɛ. Egyptbii lɛ yi Israelbii lɛ asɛɛ kɛ Farao okpɔŋɔi lɛ kɛ tayaa shwiilii kɛ okpɔŋɔnɔtalɔi kɛ asraafoi fɛɛ. Ni amɛyanina Israelbii lɛ ni amɛto shi yɛ ŋshɔ tsuru lɛ naa yɛ Pi-Hahiroth masɛi yɛ Baal-Zefon hiɛ. Farao kɛ eta lɛ tsi bɛŋkɛ. Beni Israelbii lɛ yaahole amɛhiŋmɛi anɔ lɛ, naa Farao kɛ Egyptbii lɛ ni amɛnyiɛ amɛsɛɛ kɛmiiba. Gbeyei mɔmɔ Israelbii lɛ naakpa, ni amɛbolɔ amɛtsɛ Yehowa. Ni amɛkɛɛ Mose akɛ, Ani gbonyo bui ni bɛ Egypt hewɔ ni okpala wɔ kɛba koni wɔbagboi yɛ ŋa nɛɛ nɔ nɛɛ? Mɛɛba oye wɔ nɛkɛ sane, ni oloo wɔ kɛjɛ Egypt kɛba biɛ nɛɛ? Ani jeee wiemɔ ni wɔkɛ bo wie yɛ Egypt lɛ nɛ, akɛ, Fɔ̃ɔmɔ ni ohã wɔsɔmɔ Egyptbii lɛ kɛkɛ? Shi fã nɔ moŋ ni wɔsɔmɔ Egyptbii lɛ fe nɔ ni wɔyaagboi yɛ ŋa lɛ nɔ lɛ. Ni Mose here Israelbii lɛ nɔ ekɛɛ, Nyɛkashea gbeyei, nyɛdamɔa shi shiŋŋ, ni nyɛkwɛa nyɛyiwala ni Yehowa baahere ŋmɛnɛ nɛɛ. Ejaakɛ Egyptbii ni nyɛnaa ŋmɛnɛ nɛɛ, nyɛnaaa amɛ dɔŋŋ kɛaatee naanɔ. Yehowa baawo ehã nyɛ, nyɛ lɛ nyɛfea diŋŋ. Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Mɛɛba ni obolɔɔ otsɛɔ mi? Kɛɛmɔ Israelbii lɛ akɛ amɛya amɛhiɛ. Shi bo lɛ, wo otso lɛ nɔ, ni Okpɔŋ nine mli yɛ ŋshɔ lɛ nɔ koni ogba ŋshɔ lɛ mli enyɔ, koni Israelbii lɛ anyiɛ shikpɔŋ gbiŋ nɔ kɛtsɔ ŋshɔ lɛ teŋ kɛya. Maha Egyptbii lɛ akpliŋ amɛtsui koni amɛnyiɛ Israelbii lɛ asɛɛ, ni maye Farao kɛ etashwiilii kɛ ekpɔŋɔtalɔi lɛ fɛɛ anɔ kunim. Ni kɛji miye Farao kɛ etashwiilii kɛ ekpɔŋɔtalɔi lɛ anɔ lɛ, Egyptbii aaana amɛle akɛ mi ji Yehowa. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ bɔfo lɛ ni nyiɛ Israelbii lɛ ata lɛ hiɛ lɛ gbala ehe shi eyaje amɛsɛɛgbɛ, ni atatu kutuu lɛ je amɛhiɛgbɛ ni eyashi yɛ amɛsɛɛgbɛ, yɛ Egyptbii ata lɛ kɛ Israelbii ata lɛ teŋ. Shwane lɛ atatu lɛ woɔ Egyptbii lɛ hiɛ duŋ, ni nyɔɔŋ lɛ ekpɛɔ ehaa Israelbii lɛ. No hewɔ lɛ, gbi lɛ nyɔɔŋ lɛ mli fɛɛ lɛ, mɛnɛɛmɛi nyɛɛɛ mɛnɛɛmɛi abɛŋkɛ. Mose kpã enine mli yɛ ŋshɔ lɛ nɔ, ni Yehowa ha bokã kɔɔyɔɔ ko ni naa wa batswa nakai nyɔɔŋ lɛ mli fɛɛ, ni eha ŋshɔ lɛ gbala kɛtee sɛɛ, yɛ biɛ kɛ biɛ, ni emli gba enyɔ, ni eshi shikpɔŋ gbiŋ efɔ shi yɛ eteŋ, ni Israelbii lɛ yi shikpɔŋ gbiŋ lɛ nɔ yɛ ŋshɔ lɛ teŋ, ni nu lɛ ma shi tamɔ gbogbo yɛ amɛninejurɔ kɛ amɛbɛku. Egyptbii lɛ tiu Israelbii lɛ, ni amɛnyiɛ amɛsɛɛ kɛbote ŋshɔ lɛ mli. Amɛ kɛ Farao okpɔŋɔi kɛ etayaa shwiilii kɛ ekpɔŋɔ nɔ talɔi lɛ fɛɛ. Ni maŋkɛ mra mli lɛ, Yehowa jɛ atatu kutuu kɛ la kutuu lɛ mli ekwɛ Egyptbii ata lɛ, ni ehao amɛ. Eha amɛshwiilii lɛ anaji lɛ bɔi fuu, ni ekɛwo Egyptbii lɛ hejaramɔ. Kɛkɛ ni Egyptbii lɛ kɛɛ akɛ, Nyɛhaa wɔjoa Israelbii lɛ anaa foi, ejaakɛ Yehowa kɛ wɔ miiwu miiha amɛ. Shi Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Kpã onine mli yɛ ŋshɔ lɛ nɔ, koni ŋshɔ lɛ abaha Egyptbii kɛ amɛtayaa shwiilii kɛ amɛkpɔŋɔ nɔ talɔi lɛ anɔ. No hewɔ lɛ, Mose kpã enine mli yɛ ŋshɔ lɛ nɔ, ni jetsɛremɔ mli leebi lɛ, ŋshɔ lɛ yiridi kɛjɛ biɛ kɛ biɛ kɛmiiba abatsa ekoŋŋ, ni Egyptbii lɛ wo foi, shi amɛkɛ ŋshɔ lɛ bakpe, ni Yehowa ha Egyptbii lɛ ahiɛ kpata yɛ ŋshɔ lɛ teŋ. Ŋshɔ lɛ ku esɛɛ ba, ni ebaha Farao shwiilii kɛ ekpɔŋɔ atsɛmɛi kɛ eta muu lɛ fɛɛ ni tiu Israelbii lɛ kɛtee ŋshɔ lɛ mli lɛ nɔ. Eshwɛɛɛ amɛteŋ mɔ kome tete po. Shi Israelbii lɛ nyiɛ shikpɔŋ gbiŋ nɔ kɛtsɔ ŋshɔ lɛ teŋ, ni nu lɛ tsɔ tamɔ gbogbo ha amɛ yɛ amɛninejurɔ kɛ amɛbɛku. Nakai gbi lɛ, bɔ ni Yehowa fee ehere Israelbii lɛ ayiwala kɛjɛ Egyptbii adɛŋ nɛ. Ni Israelbii lɛ na Egyptbii lɛ jwere ŋshɔ lɛ naa ni amɛgboi. Ni Israelbii lɛ na Yehowa hewalɛ wulu ni ejie kpo etsɔɔ Egyptbii lɛ. Ni Israelbii lɛ she Yehowa gbeyei, ni amɛhe Yehowa kɛ etsulɔ Mose amɛye. Yitso 15. Mose lala lɛ. Kɛkɛ ni Mose kɛ Israelbii lɛ la nɛkɛ lala nɛɛ kɛjie Yehowa yi, ni amɛkɛɛ, Mala majie Yehowa yi, ejaakɛ eye kunim kpeteŋkple kɛwo ehiɛ nyam. Okpɔŋɔ kɛ enɔtalɔ lɛ, etsara amɛ ewo ŋshɔ. Yehowa ji mihewalɛ kɛ milala, ni lɛ etsɔ miyiwalaherelɔ. Lɛ ji mi-Nyɔŋmɔ, ni majie eyi, mitsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ ni, ni mawo ehiɛ nyam. Yehowa lɛ tawulɔ ni, ani jeee egbɛi ji Yehowa? Farao shwiilii lɛ kɛ eta lɛ elo ewo ŋshɔ. Ni etatsɛmɛi kpanakpanaa lɛ, amia amɛnu yɛ ŋshɔ tsuru lɛ mli. Ŋshɔ lɛ ha amɛnɔ, ni amɛshiu kɛtee nu shishi tamɔ tɛ. Yehowa, ohewalɛ lɛ hiɛ eba nyam. Yehowa, ohewalɛ lɛ tsirɔɔ henyɛlɔ mli. Ogbojee lɛ naa sɔŋŋ lɛ, obutu mɛi ni te shi wo bo lɛ. Omlila lɛ gri wo amɛ, ni eshã amɛ tamɔ la shãa gbetseli. Omu oshwie ŋshɔ lɛ nɔ, ni nu lɛ bua ehe naa, ni ŋshɔke lɛ ho damɔ shi keikei. Ŋshɔ tɛŋtɛŋ nu lɛ shɔ etsɔ kpɔ. Henyɛlɔ lɛ kɛɛ, Matiu amɛ mayamɔmɔ amɛ. Maja nom nii lɛ, mitsui aaanyɔ mimli. Magbala miklante ni makpata amɛhiɛ. Oha kɔɔyɔɔ tswa, ni ŋshɔ lɛ ha amɛnɔ. Amɛshiu tamɔ sumui yɛ nu hamahama lɛ mli. Namɔ tamɔ bo Yehowa yɛ nyɔŋmɔi lɛ ateŋ? Namɔ tsuɔ nyam nii ni yɔɔ gbeyei kɛ naakpɛɛ? Okpɔ onine jurɔ mli, ni shikpɔŋ lɛ mii amɛ. Osuɔmɔ ni tsakeee lɛ naa lɛ, okpla maŋ ni okpɔ nɛɛ. Ohewalɛ naa lɛ, otsɔɔ amɛ gbɛ kɛshɛ oshihilɛhe krɔŋkrɔŋ lɛ. Jeŋmaji lɛ nu he, ni amɛhe kpokpo. ŋmiŋmi emɔmɔ Filistibii lɛ. Agbɛnɛ shi ofɔ eshi Edom maŋtsɛmɛi lɛ anɔ. Moab kakalɔi lɛ ahe kpokpo, Kanaanbii fɛɛ ehao. Gbeyei kɛ ŋmiŋmi eloo amɛ. Onineshitsiimɔ sɔŋŋ eha amɛmu shi dɛŋŋ kɛyashi beyinɔ ni Yehowa omaŋ lɛ aaaho, kɛyashi mɛi ni okpɔ lɛ aaaho. Okɛ amɛ aaaba ni obato amɛ shi yɛ bo diɛŋtsɛ ogɔŋ lɛ nɔ. Yehowa aaaye maŋtsɛ kɛaatee naanɔi anaanɔ. Miriam lala lɛ. Beni Farao okpɔŋɔi lɛ kɛ eshwiilii lɛ kɛ ekpɔŋɔtsɛmɛi lɛ bote ŋshɔ lɛ mli lɛ, Yehowa ha ŋshɔ lɛ mli nu lɛ ku esɛɛ ebaha amɛnɔ. Shi Israelbii lɛ nyiɛ shikpɔŋ gbiŋ nɔ kɛtsɔ ŋshɔ lɛ mli kɛtee. Kɛkɛ ni gbalɔ yoo Miriam, Aaron nyɛmi yoo lɛ, kɔ fao ehiɛ dɛŋ, ni yei lɛ fɛɛ kɔlɔ fabii kɛnyiɛ esɛɛ, ni amɛsha ni amɛjo. Miriam wo lala ekɛɛ: Nyɛlaa nyɛhaa Yehowa, ejaakɛ eye kunim kɛwo ehiɛ nyam. Etsɔlɔ okpɔŋɔ kɛ enɔtalɔ lɛ ewo ŋshɔ. Nu ni joɔ lɛ. Agbɛnɛ, Mose kɛ Israelbii lɛ fã yɛ ŋshɔ tsuru lɛ naa kɛtee Shur ŋa lɛ nɔ. Amɛnyiɛ gbii etɛ gbɛ yɛ ŋa lɛ nɔ ni amɛnaaa nu. Beni amɛyashɛ he ko ni gbɛi ji Mara lɛ, amɛyanina nu. Shi Mara nu nɛɛ ehiii numɔ, ejaakɛ ejooo. No hewɔ awo jɛi Mara lɛ. Kɛkɛ ni Israelbii lɛ wie huhuuhu amɛshi Mose amɛkɛɛ, Mɛni wɔbaanu mɔ? Mose bo etsɛ Yehowa, ni Yehowa tsɔɔ lɛ tso ko, ni beni ekɔ ni etsɛ efɔ nu lɛ mli lɛ, nu lɛ baŋɔɔ. Jɛi Yehowa wo Israelbii lɛ kita kɛ akpɔ yɛ, ni jɛi hu eka amɛ yɛ, ni ekɛɛ, Kɛji nyɛaaye Yehowa ni ji nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ gbee nɔ kadikadi, ni nyɛaafee nɔ ni ja gbɛ yɛ ehiɛ, ni nyɛaaye ekpɔi kɛ ekitai fɛɛ anɔ lɛ, no lɛ helai ni miha yɛ Ijiptbii lɛ eko eko yeŋ nyɛ. Ejaakɛ mi ji Yehowa, nyɛtsalɔ lɛ. Enɛ sɛɛ lɛ, Israelbii lɛ ba Elim, he ni nubui 12 kɛ amɛtsrɔbii tsei 7 yɔɔ lɛ, ni amɛbato shi yɛ jɛi yɛ nu lɛ he. Yitso 16. Mana kɛ tara kɔkɔi lɛ. Israelbii asafo lɛ fɛɛ fã kɛjɛ Elim kɛtee Sin ŋa ni kã Elim kɛ Sinai teŋ lɛ nɔ. Amɛyashɛ jɛi Ijipt shimɔ lɛ sɛɛ nyɔji enyɔ lɛ nɔ, gbi ni ji 15 lɛ nɔ. Israelbii asafo muu lɛ fɛɛ wie huhuuhu amɛshi Mose kɛ Aaron yɛ ŋa lɛ nɔ. Amɛkɛɛ, Yehowa ha wɔgboi yɛ Ijipt, beni wɔtara loo kɛ kukwɛi ahe, ni wɔyeɔ nii wɔtɔrɔɔ lɛ moŋ kulɛ. Ehi fe nɔ ni nyɛjie wɔ kɛba ŋa nɛɛ nɔ, ni nyɛkɛ hɔmɔ abagbe asafo muu nɛɛ fɛɛ nɛɛ? Ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Naa, mibaaha aboloo ajɛ ŋwɛi ana ashwie shi aha nyɛ. Daa gbi lɛ maŋbii lɛ aje kpo ayabua naa, bɔ pɛ ni aaashɛ amɛyeli gbi kome. Mikɛ enɛ baaka amɛ makwɛ, akɛ amɛaaye mimla lɛ nɔ, aloo amɛyeŋ nɔ. Shi gbi ni ji ekpaa lɛ nɔ lɛ, ha ni amɛsaa nɔ ni amɛbuaa naa daa gbi lɛ fa lɛ toi enyɔ amɛto. Kɛkɛ ni Mose kɛ Aaron kɛɛ Israelbii lɛ fɛɛ akɛ, Ŋmɛnɛ gbɛkɛ nɛɛ lɛ nyɛaana nyɛle akɛ Yehowa ji mɔ ni jie nyɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Leebi lɛ, nyɛaana Yehowa anunyam lɛ, ejaakɛ enu huhuuhu wiemɔ ni nyɛwieɔ nyɛshiɔ lɛ lɛ. Ejaakɛ wɔ lɛ namɛi ji wɔ, ni nyɛwieɔ huhuuhu nyɛshiɔ wɔ? Mose tee nɔ ekɛɛ amɛ akɛ, Kɛji gbɛkɛ lɛ Yehowa ha nyɛ loo nyɛye, ni leebi lɛ eha nyɛ aboloo nyɛye nyɛtɔrɔ, ejaakɛ enu huhuuhu wiemɔ ni nyɛwieɔ nyɛshiɔ lɛ lɛ, wɔ lɛ nɛgbɛ wɔdamɔ? Jeee wɔ nyɛwieɔ huhuuhu lɛ nyɛshiɔ lɛ, shi Yehowa ni. Kɛkɛ ni Mose kɛɛ Aaron akɛ, Kɛɛmɔ Israelbii asafo muu lɛ fɛɛ akɛ, Nyɛtsia nyɛbaa Yehowa hiɛ, enu nyɛ huhuuhu wiemɔi lɛ. Beni Aaron kɛ Israelbii asafo muu lɛ fɛɛ wieɔ lɛ, amɛkwɛ ŋa lɛ nɔ, ni naa, Yehowa anunyam lɛ epue yɛ atatu lɛ mli. Ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Minu Israelbii lɛ ahuhuuhu wiemɔi lɛ. Kɛɛmɔ amɛ akɛ, Gbɛkɛ naashi lɛ, nyɛaaye loo, ni leebi lɛ, nyɛaaye aboloo nyɛtɔrɔ, ni nyɛaana nyɛle akɛ Mi ji Yehowa, nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Gbɛkɛ naashi mli lɛ, tara kɔkɔi baha Israelbii lɛ shihilɛhe lɛ. Leebi mli lɛ, bɔ nyɔ kɛbɔle Israelbii lɛ ahe fɛɛ he kɛkpe kpula. Beni bɔ lɛ kpala lɛ, ana nibii tɛtrɛbii, kokrobii, bibiibii komɛi jwere ŋa lɛ nɔ fɛɛ tamɔ bɔ ni efi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Beni Israelbii lɛ na nibii nɛɛ, amɛbibiee amɛhe akɛ, "Kulɛ mɛni nɛ?" Ejaakɛ amɛleee nɔ ni ji. Mose kɛɛ amɛ akɛ, "Aboloo ni Yehowa ha nyɛ koni nyɛye lɛ nɛ. Ŋmaa nɛɛ he kita ni Yehowa ewo nɛ. Mɔ fɛɛ mɔ abua bɔ ni eeenyɛ eye naa. Shi moŋ mɔ fɛɛ mɔ naanii afee tsenesa loo gooma kome falɛ yɛ nyɛyibɔ naa. Mɔ fɛɛ mɔ akɔlɔ aha mɛi abɔ ni ekɛyɔɔ ebuu mli lɛ." Israelbii lɛ fee nakai. Mɛi komɛi kɔlɔ pii, ni mɛi komɛi kɔlɔ fioo. Shi beni akɛ tsenesa yasusu lɛ, mɔ ni kɔlɔ pii lɛ, enaaa eko yɛ sɛɛ, ni mɔ ni kɔlɔ fioo lɛ hu, eshwɛɛɛ lɛ eko dani ashɛ. Mɔ fɛɛ mɔ na bɔ ni eeenyɛ eye. Kɛkɛ ni Mose wo maŋbii lɛ shi ekɛɛ, "Mɔ ko akashwɛ eko ni je tsɛre nɔ." Shi kɛlɛ, mɛi komɛi yabooo Mose toi ni amɛshwɛ eko. Beni je tsɛre nɔ lɛ, ewo gɔgɔmi ni esha. Enɛ ha Mose mli wo amɛ la. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ daa leebi lɛ, Israelbii lɛ yakɔlɔɔ ŋmaa lɛ, mɔ fɛɛ mɔ lɛ, bɔ ni eeenyɛ eye kɛkɛ. Kɛji hulu naa wa lɛ, esereɔ. Gbi ni ji ekpaa lɛ nɔ lɛ, amɛkɔlɔ daa gbi niyenii lɛ falɛ toi enyɔ. Mɔ kome nɔ tsenesai enyɔ, ni maŋbii lɛ ateŋ onukpai lɛ babɔ Mose amaniɛ. Kɛkɛ ni Mose kɛɛ akɛ, "Nɛkɛ ji bɔ ni Yehowa fã. Wɔ lɛ hejɔɔmɔ gbi ni. Yehowa hejɔɔmɔ gbi krɔŋkrɔŋ ni. Nyɛshãa nɔ ni nyɛyɔɔ shãa, ni nyɛhoa nɔ ni nyɛyɔɔ hoomɔ. Nɔ ni baashwɛ lɛ, nyɛkɛtoa ni je atsɛre anɔ." Amɛkɛ nii ni shwɛ lɛ to ni je tsɛre nɔ tamɔ bɔ ni Mose kɛɛ amɛ lɛ. Niyenii lɛ shaaa lɛ, ewooo gɔgɔmi hu. Ni Mose kɛɛ maŋbii lɛ akɛ, "Nyɛyea enɛ ŋmɛnɛ, ejaakɛ Yehowa hejɔɔmɔ gbi ji ŋmɛnɛ. Ni no hewɔ lɛ ŋmɛnɛ nyɛnaŋ eko yɛ ŋa lɛ nɔ nyɛkɔlɔ. Nyɛbuaa ŋmaa lɛ naa gbii ekpaa, ejaakɛ gbi ni ji kpawo lɛ hejɔɔmɔ gbi ni, ni no nɔ lɛ eko baŋ. Gbi ni ji kpawo lɛ nɔ lɛ, mɛi komɛi je maŋbii lɛ ateŋ tee ŋmaa kɔlɔmɔ. Shi amɛyanaaa eko amɛkɔlɔ." Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, "Kɛyashi mɛɛ beyinɔ nɔŋŋ nyɛaakwa mikitai kɛ mimlai lɛ? Nyɛnaa akɛ ni Yehowa ha nyɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ, no hewɔ ni ehaa nyɛ gbii enyɔ niyenii yɛ gbi ni ji ekpaa lɛ nɔ lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ahi eshia. Mɔ ko akaje egbɛhe yɛ gbi ni ji kpawo lɛ nɔ." No hewɔ lɛ Israelbii lɛ jɔɔ amɛhe yɛ gbi ni ji kpawo lɛ nɔ. Israelbii lɛ wo niyenii nɛɛ gbɛi akɛ mana. Edalɛ tamɔ mlɛɛ bibii, ni eyɔɔ futafuta, ni eŋɔɔmɔ tamɔ akpɔnɔ kɛ wuo. Kɛkɛ ni Mose kɛɛ maŋ lɛ akɛ, Kita ni Yehowa ewo nɛ: Nyɛkɛ niyenii nɛɛ tsenesa kome falɛ atoa nyɛhaa nyɛshwiei koni amɛbana ŋmaa ni mikɛlɛ nyɛ yɛ ŋa lɛ nɔ be mli ni mijie nyɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Kɛkɛ ni Mose kɛɛ Aaron akɛ, Wo kpulu ni osusu mana tsenesa kome falɛ owo mli, ni okɛyama Yehowa hiɛ, koni akɛto aha nyɛshwiei yɛ yinɔi fɛɛ mli. Aaron kɛ mana lɛ yama kpaŋmɔ adeka lɛ hiɛ tamɔ bɔ ni Yehowa fã Mose lɛ, koni akɛto. Ni Israelbii lɛ ye mana afii 40, kɛyashi amɛyanina shikpɔŋ ni amɛaanyɛ nɔ amɛhi. Amɛye mana lɛ kɛyashi beyinɔ ni amɛyashɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ husu naa. Gooma loo tsenesa kome feɔ efa loo yitremɔ mlijaa 11. Yitso 17. Nu jɛ tɛsaa mli. Israelbii lɛ fɛɛ fã kɛjɛ Sin ŋa lɛ nɔ. Amɛtoto shi yɛ gbɛteŋ yɛ Yehowa famɔ naa kɛyashi amɛyashɛ Refidim. Shi nu bɛ jɛi ni maŋ lɛ baanu. No hewɔ lɛ amɛkɛɛ Mose akɛ, Ha wɔ nu wɔnu. Mose here amɛnɔ ni ebi amɛ akɛ, Mɛɛ hewɔ nyɛkɛ mi beɔ? Mɛɛ hewɔ nyɛkaa Yehowa? Shi kumai ye maŋ lɛ yɛ jɛi, ni amɛwie huhuuhu amɛshi Mose amɛkɛɛ, Mɛɛ hewɔ obajie wɔ yɛ Egypt, koni okɛ kumai abagbe wɔ kɛ wɔbii kɛ wɔkooloi? No hewɔ lɛ Mose bo etsɛ Yehowa ekɛɛ, Te mafee maŋ nɛɛ maha tɛŋŋ? Te amɛheɔ amɛtsuua mi nɛɛ? Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Halamɔ Israel onukpai lɛ ateŋ mɛi komɛi ofata ohe, ni okɔ otso lɛ ni okɛtswa Nilo faa lɛ mli lɛ ohi odɛŋ, ni okɛ amɛ atsɔ maŋbii lɛ ahiɛ kɛya. Naa, mibadamɔ tɛsaa lɛ nɔ, ni nu baajɛ mli aba koni maŋ lɛ anu. Ni Mose fee nakai yɛ maŋ onukpai lɛ ahiɛ. Ni Mose wo jɛi gbɛi akɛ Masa kɛ Meriba, yɛ shwamɔ ni Israelbii lɛ shwa Yehowa lɛ, kɛ nɔ ni amɛwie amɛkɛka lɛ akɛ, Ni Yehowa yɛ wɔteŋ kɛ̃ nɛɛ lɛ hewɔ. Israelbii kɛ Amalekbii wu ta. Amalekbii lɛ fã ta kɛbanina Israelbii lɛ yɛ Refidim, ni amɛkɛ amɛ wu. Ni Mose fã Yoshua ekɛɛ, Halamɔ hii ni amɛya amɛkɛ Amalekbii lɛ ayawu aha maŋ lɛ. Mi lɛ, madamɔ gɔŋkpɔ lɛ yiteŋ wɔ, ni mahiɛ Nyɔŋmɔ tso lɛ yɛ midɛŋ. Yoshua fee bɔ ni Mose fã lɛ lɛ, ni amɛtee amɛkɛ Amalekbii lɛ yawu. Ni Mose kɛ Aaron kɛ Hur kwɔ gɔŋkpɔ lɛ kɛtee eyiteŋ. Kɛji Mose wo enine nɔ kɛtee ŋwɛi pɛ, kɛkɛ lɛ Israelbii lɛ anine miitsɔ Amalekbii lɛ anɔ. Shi kɛji Mose kɛ enine ba shi pɛ, Amalekbii lɛ nine miitsɔ Israelbii lɛ anɔ. Shi Mose niji babɔi lɛ shɔ̃ɔ, ni no hewɔ lɛ, awo tɛ akɛto Mose shishi, ni eho eta nɔ, ni Aaron kɛ Hur hiɛ eniji lɛ amli, mɔ kome yɛ biɛ, ni mɔ kome hu yɛ biɛ. Ni eniji lɛ ma shi shiŋŋ kɛyashi hulu shinyɔɔ mli. Ni Yoshua kpata Amalek kɛ emaŋ lɛ hiɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Ŋmaa kunimyeli nɛɛ he sane lɛ owo wolo mli ofɔ shi, koni etsɔ kaimɔ nɔ. Ni okpa owo Yoshua toiŋ akɛ mibaagbe Amalek kwraakwraa yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Ni Mose ma afɔleshaa latɛ yɛ jɛi, ni ewo lɛ gbɛi akɛ, Yehowa ji miflaŋaa, ni ekɛɛ, Nyɛwoa Yehowa flaŋaa lɛ nɔ. Yehowa kɛ Amalek baawu kɛjɛ yinɔ kɛyashi yinɔ. Yitso 18. Yetro yasara Mose. Yetro, Midian osɔfo lɛ, ni ji Mose shaanuu lɛ, nu nibii fɛɛ ni Nyɔŋmɔ efee eha Mose kɛ emaŋ Israel lɛ he. No ji bɔ ni Yehowa jie Israel kɛjɛ Egypt lɛ. Kɛkɛ ni Yetro, Mose shaanuu lɛ, yiŋ etee Mose ŋɔɔ. Eŋɔ Zipora, Mose ŋa lɛ ni Mose ha eku esɛɛ etee Midian lɛ, kɛ Mose bihii enyɔ lɛ efata ehe kɛtee. Bihii nɛɛ ateŋ mɔ kome gbɛi ji Gershom. Ejaakɛ Mose kɛɛ, Miyato gbɔ yɛ maŋsɛɛ. Ni mɔ kome lɛ hu gbɛi ji Eliezer, ejaakɛ Mose kɛɛ, Mitsɛ Nyɔŋmɔ lɛ ji mɔ ni wa mi, ni ehe mi kɛjɛ Farao dɛŋ gbele mli. Yetro, Mose shaanuu lɛ, kɛ Mose ŋa lɛ kɛ ebihii enyɔ lɛ ba Mose ŋɔɔ yɛ ŋa lɛ nɔ, he ni Israelbii lɛ yato shi yɛ, yɛ Nyɔŋmɔ gɔŋ lɛ he lɛ. Ni Yetro ha ayakɛɛ Mose akɛ, Mi oshaanuu, mikɛ oŋa kɛ obihii enyɔ lɛ miiba oŋɔɔ. No hewɔ lɛ Mose je kpo ekɛ eshaanuu lɛ yakpe. Mose koto lɛ, ni eshwa enaa, ni amɛflafla amɛhe, ni amɛba Mose buu lɛ mli. Ni Mose gba eshaanuu lɛ nibii fɛɛ ni Yehowa fee Farao kɛ Egyptbii yɛ Israelbii lɛ ahewɔ lɛ. Egba lɛ haomɔi hu ni ba Israelbii lɛ anɔ yɛ amɛgbɛfaa lɛ mli, kɛ bɔ ni fee ni Yehowa jie amɛ yɛ mli. Yetro mii shɛ ehe yɛ ejuji fɛɛ ni Yehowa efee yɛ Israelbii lɛ ahewɔ, akɛ ejie amɛ yɛ Egypt nyɔŋyeli shishi. Ni Yetro kɛɛ, Ajie Yehowa yi, lɛ mɔ ni ejie nyɛ yɛ Farao kɛ Egyptbii lɛ adɛŋ, ni ejie emaŋ lɛ yɛ Egyptbii anɔyeli shishi lɛ. Kpaako mina mile akɛ Yehowa fe nyɔŋmɔi fɛɛ, ejaakɛ eto Egyptbii lɛ kpa, akɛni amɛwo amɛhe amɛha Israelbii lɛ, ni Yehowa ba amɛ shi. Ni Yetro, Mose shaanuu lɛ, yasha shaa afɔle kɛ afɔlei krokomɛi eha Yehowa. Ni Aaron kɛ Israel onukpai lɛ fɛɛ ba, koni amɛkɛ Mose shaanuu lɛ abaye nii yɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ. Kojolɔi woo. Enɔ jetsɛremɔ leebi lɛ, Mose ho eta shi, ni ekura maŋbii lɛ ateŋ saji, ni maŋ lɛ jwere enɔ kɛjɛ leebi kɛyashi gbɛkɛ. Beni Mose shaanuu lɛ na nibii fɛɛ ni Mose tsuɔ ehaa maŋ lɛ, ekɛɛ lɛ akɛ, Mɛni ji nɔ ni otsuɔ ohaa maŋ lɛ nɛɛ? Mɛɛba okome too ota shi ni maŋ lɛ fɛɛ jwere onɔ nɛkɛ leebi leebi jenamɔ nɛɛ? Mose ha lɛ hetoo akɛ, Ebaa lɛ nakai, ejaakɛ maŋbii lɛ baa amɛbabiɔ mi Nyɔŋmɔ daaŋ gbee. Kɛji amɛna sane ko lɛ, amɛkɛbaa miŋɔɔ ni mikuraa, ni mitsɔɔ amɛ Nyɔŋmɔ akpɔi kɛ nɔ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ. Mose shaanuu lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Nɔ ni ofeɔ nɛɛ ehiii. Ebaatɔ bo kɛ maŋbii lɛ fɛɛ hu. Nitsumɔ lɛ fa tsɔ ha o. Okome too onyɛŋ otsu. Agbɛnɛ bo migbee toi, mawo bo ŋaa, ni Nyɔŋmɔ aye abua bo. Bo lɛ feemɔ maŋbii lɛ anaadaamɔlɔ yɛ maŋbii lɛ kɛ Nyɔŋmɔ teŋ, koni okɛ amɛsaji lɛ ashwie Nyɔŋmɔ hiɛ. Ni otsɔɔ amɛ Nyɔŋmɔ akpɔi, nɔ ni ekɛɛ lɛ, ni oha amɛle bɔ ni sa akɛ amɛba amɛje amɛha, kɛ nɔ ni sa akɛ amɛfee. Ni asaŋ, klamɔ maŋ lɛ fɛɛ mli hii ni aaanyɛ atsu gbɛnaa ni abaaha amɛ lɛ he nii. Mɛi ni amɛsheɔ Nyɔŋmɔ gbeyei hu, ni amɛji anɔkwafoi ni heee nyɔɔŋ nii, koni oto amɛkui anɔkwɛlɔi. Mɛi nyɔŋma nyɔŋmai kui, kɛ mɛi nyɔŋmai enumɔ enumɔ kui, kɛ mɛi oha oha kui, kɛ akpe akpe kui anɔkwɛlɔi. Oha amɛkura saji ni baaba maŋbii lɛ ateŋ lɛ be fɛɛ be. Sane wulu fɛɛ sane wulu lɛ, no lɛ akɛbɔɔ hiɛ. Shi saji bibii fɛɛ lɛ, kui anɔkwɛlɔi lɛ aye, bɔ ni afee ni amɛkɛmɔ mli amɛha o, koni efo tsɔɔ eha o. Bɔ ni Nyɔŋmɔ faa bo nɛ. Kɛji ofee nakai lɛ, oonyɛ nitsumɔ nɛɛ naa odamɔ, ni maŋbii nɛɛ fɛɛ hu aaayashɛ amɛshɛɛhe yɛ hejɔlɛ mli. Mose bo eshaanuu lɛ toi, ni efee nɔ ni ekɛɛ lɛ lɛ fɛɛ. Eha lɛ maŋ lɛ fɛɛ mli hii ni aaanyɛ atsu gbɛnaa ni abaaha amɛ lɛ he nii, ni eto amɛkui anɔkwɛlɔi, mɛi nyɔŋma nyɔŋma kui, kɛ mɛi nyɔŋmai enumɔ enumɔ kui, kɛ mɛi oha oha kui, kɛ mɛi akpe akpe kui anɔkwɛlɔi. Nɔkwɛlɔi nɛɛ kuraa maŋbii lɛ ateŋ saji be fɛɛ be. Saji wuji lɛ amɛkɛbaa Mose ŋɔɔ, shi saji bibii fɛɛ lɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛkuraa. Fee sɛɛ lɛ, Mose shaanuu Yetro kɛ lɛ ye shɛɛ, ni Yetro ku esɛɛ etee emaŋ. Yitso 19. Israelbii lɛ yɛ Sinai gɔŋ lɛ he. Gbi ni Israelbii lɛ yiŋ kɛjɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, enɔ nyɔji etɛ pɛpɛɛpɛ ni amɛyashɛ Sinai ŋa lɛ nɔ. Refidim ji he ni amɛfã kɛjɛ dani amɛyashɛ Sinai ŋa lɛ nɔ lɛ, ni amɛbato shi yɛ Sinai gɔŋ lɛ hiɛ. Kɛkɛ ni Mose kɔ gɔŋ lɛ kɛtee Nyɔŋmɔ ŋɔɔ. Yehowa jɛ gɔŋ lɛ nɔ etsɛ Mose ni ekɛɛ lɛ akɛ, Kɛɛmɔ Yakob shwiei ni ji Israelbii lɛ akɛ, Nyɛ diɛŋtsɛ nyɛna nɔ ni mifee Egyptbii lɛ, kɛ bɔ ni mihiɛ nyɛ kɛ hewalɛ tamɔ okropɔŋ ni mikɛ nyɛ bashɛ miŋɔɔ yɛ biɛ nɛɛ. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ, kɛji nyɛaabo mi toi, ni nyɛaaye mikpaŋmɔ lɛ nɔ lɛ, no lɛ, nyɛaatsɔ mi diɛŋtsɛ minɔ yɛ maji fɛɛ ateŋ. Ejaakɛ je lɛ fɛɛ lɛ, minɔ ni. Mibaafee nyɛ osɔfoi abladei, mibaafee nyɛ maŋ krɔŋkrɔŋ. Nɔ ni okɛɛ Israelbii lɛ nɛ. Mose ku esɛɛ eba, ni ebatsɛ maŋ onukpai lɛ, ni ekɛɛ amɛ nɔ ni Yehowa fã akɛ ekɛɛ amɛ lɛ. Ni maŋtsɛ muu lɛ fɛɛ here nɔ shi kome amɛkɛɛ: Nibii fɛɛ ni Yehowa ekɛɛ lɛ, wɔɔfee. Mose ha Yehowa le hetoo ni maŋ lɛ ha lɛ. Yehowa kɛɛ Mose akɛ: Miiba oŋɔɔ yɛ atatu kpii mli, koni kɛ mikɛ bo miiwie lɛ, maŋ lɛ anu, ni amɛhe bo hu amɛye kɛya naanɔ. Yehowa kɛɛ Mose akɛ: Yaa maŋbii lɛ aŋɔɔ, ni otsuu amɛhe ŋmɛnɛ kɛ wɔ, ni oha amɛfɔ amɛtadei ahe, ni amɛsaa amɛhe amɛto gbi ni ji etɛ lɛ. Ejaakɛ nakai gbi lɛ, Yehowa baakpeleke shi kɛba gɔŋ lɛ nɔ yɛ maŋ muu lɛ fɛɛ hiŋmɛiŋ. Foo akrabatsa okɛtsi maŋ lɛ gbɛ, ni obɔ amɛ kɔkɔ akɛ: Nyɛkwɛa ni ahia koni nyɛkakwaa gɔŋ lɛ, aloo nyɛtaa ehusu lɛ he. Mɔ fɛɛ mɔ ni aaata gɔŋ lɛ he lɛ, gbe aaagbe lɛ. Mɔ ko mɔ ko nine akata nakai gbɔmɔ lɛ he, shi atsua lɛ tɛ aloo atsɛrɛ lɛ gãi. Kooloo ni jio, gbɔmɔ ni jio, akaha eyi na wala. Shi kɛji akpã tɛtrɛmantɛ lɛ ni esɛɛ tsɛ aahu lɛ, no dani amɛba gɔŋ lɛ he. Mose kpeleke shi kɛjɛ gɔŋ lɛ nɔ kɛba maŋ lɛ ŋɔɔ, ni etsuu maŋ lɛ he, ni amɛfɔfɔɔ amɛtadei ahe. Ni Mose kɛɛ amɛ akɛ: Nyɛsaa nyɛhe nyɛtoa ha wɔbɛ mli wɔsɛɛ, nuu akaya yoo masɛi. Gbi ni ji etɛ lɛ leebi lɛ, ŋwɛi shimɔ, ni srawa gbala, ni atatu kpii ko baha gɔŋ lɛ nɔ. Tɛtrɛmantɛ ko gbɛɛ waa naakpa, ni mɛi ni yɔɔ maŋ lɛ shitoohe lɛ fɛɛ kpokpo. Kɛkɛ ni Mose kɛ maŋ lɛ je kpo kɛjɛ shitoohe lɛ koni amɛkɛ Nyɔŋmɔ ayakpe, ni amɛyadamɔ gɔŋ lɛ shishi. Sinai gɔŋ muu lɛ fɛɛ miije lasu, ejaakɛ Yehowa ekpeleke shi kɛba gɔŋ lɛ nɔ yɛ la mli. Lasu lɛ faa kɛyaa ŋwɛi tamɔ flɔnɔɔ mli lasu, ni gɔŋ muu lɛ fɛɛ hoso waa naakpa. Beni tɛtrɛmantɛ lɛ yaa nɔ gbɛɔ waa lɛ, kɛkɛ ni Mose wie, ni Nyɔŋmɔ here lɛ nɔ kɛ ŋwɛishiimɔ. Beni Yehowa kpeleke shi kɛba Sinai gɔŋ lɛ yiteŋ lɛ, etsɛ Mose akɛ eba gɔŋ lɛ yiteŋ, ni Mose tee. Yehowa kɛɛ lɛ akɛ, Kpelekemɔ shi, ni oyakɛɛ maŋ lɛ kpɔkpɔɔkpɔ akɛ, amɛkatsɛ mli kɛmiiba Yehowa ŋɔɔ amɛbakwɛ nɔ ni yaa nɔ, koni amɛteŋ mɛi pii miiplene. Asaŋ, ha osɔfoi lɛ ni bɛŋkɛɔ Yehowa atsuu amɛhe, koni Yehowa akakpata amɛhiɛ. Mose kɛɛ Yehowa akɛ, Maŋ lɛ nyɛŋ gɔŋ lɛ nɔ aba, ejaakɛ bo diɛŋtsɛ okpɔ̃ɔ wo wɔtoiŋ akɛ, Nyɛfoa akrabatsa nyɛwoa gɔŋ lɛ he, nyɛfea lɛ krɔŋkrɔŋ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Kpelekemɔ shi oya, ni okɛ Aaron akwɔ kɛba. Shi kaaha osɔfoi lɛ kɛ maŋbii lɛ miiteke akrabatsa lɛ kɛkwɔ gɔŋ lɛ kɛba mi Yehowa miŋɔɔ koni mikaplene amɛ. Mose kpeleke shi kɛba maŋbii lɛ aŋɔɔ, ni ebakɛɛ amɛ. Yitso 20. Kitai 10 lɛ. Ni Nyɔŋmɔ wie wiemɔi nɛɛ fɛɛ ekɛɛ: Miji Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ, ni mijie o yɛ nyɔŋyeli mli kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Kaana nyɔŋmɔi krokomɛi yɛ misɛɛ. Kaafee amaga ko loo nɔ ko ni tamɔ nii ni yɔɔ ŋwɛi loo nii ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ loo nii ni yɔɔ nu mli yɛ shikpɔŋ lɛ shishi lɛ oha ohe. Kaaja amɛ ni kaasɔmɔ amɛ hu. Ejaakɛ mi Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ, Nyɔŋmɔ ni yoɔ awuŋa ji mi, ni miwoɔ tsɛmɛi kɛ bii anyɔmɔ yɛ tsɛmɛi lɛ atɔmɔi ahewɔ kɛyashiɔ yinɔ ni ji etɛ kɛ yinɔ ni ji ejwɛ tete ni nyɛɔ mi lɛ nɔ. Shi mɛi akpei abɔ fɛɛ ni sumɔɔ mi, ni amɛyeɔ mikitai anɔ lɛ, misumɔɔ amɛ kɛ suɔmɔ ni tsakeee, ni minaa amɛ mɔbɔ. Kaahiɛ Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ gbɛi mli yakayaka, ejaakɛ Yehowa ebuŋ mɔ ni tsɛɔ egbɛi yakayaka lɛ bem. Ohiɛ ahi shi jɔɔmɔ gbi lɛ nɔ, ni oye lɛ akɛ gbi krɔŋkrɔŋ. Tsu nii gbii ekpaa, ni ofee onii fɛɛ. Shi gbi ni ji kpawo lɛ, hejɔɔmɔ gbi ha Yehowa, o-Nyɔŋmɔ lɛ. No nɔ lɛ okatsu nɔ ko nɔ ko, bo jio, obinuu jio, obiyoo jio, owenuu jio, oweyoo jio, okooloi jio, ogbɔ ni ebato omaŋ jio. Ejaakɛ gbii ekpaa Yehowa kɛbɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ kɛ kɛ ŋshɔ kɛ amɛmli nibii fɛɛ. Ni gbi ni ji kpawo lɛ nɔ lɛ, ejɔɔ ehe. No hewɔ ni Yehowa jɔɔ hejɔɔmɔ gbi lɛ, ni efee lɛ krɔŋkrɔŋ lɛ. Wo otsɛ kɛ onyɛ, koni owala sɛɛ atsɛ yɛ shikpɔŋ ni mi, Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ, kɛhaa bo lɛ nɔ. Kaagbe gbɔmɔ, kaafite gbala, kaaju, kaaye amale odase yɛ onaanyo he. Ohiɛ akakã onaanyo nɔ ko nɔ, eshia jio, eŋa jio, ewenuu jio, eweyoo jio, etsinai jio, eteji jio, enɔ kroko jio, ohiɛ akakɔ nɔ. Israelbii lɛ she gbeyei. Beni Israelbii lɛ na bɔ ni ŋwɛi shimɔɔ, ni srawa gbalaa, ni tɛtrɛmantɛrɛ gbɛɔ, ni gɔŋ lɛ faa lasu lɛ, amɛshe gbeyei ni amɛkpokpo, ni amɛdamɔ sɛɛ flɛŋŋ. Kɛkɛ ni amɛkɛɛ Mose akɛ: Bo moŋ okɛ wɔ awie ni wɔɔbo toi, shi kaaha Nyɔŋmɔ kɛ wɔ miiwie ni wɔbagboi. Mose kɛɛ maŋ lɛ akɛ: Nyɛkashea gbeyei, ejaakɛ kaa Nyɔŋmɔ ba nyɛkaa, bɔ ni afee ni lɛ egbeyeishemɔ ahi nyɛmli daa, koni nyɛkafee esha. Shi maŋ lɛ damɔ sɛɛ flɛŋŋ lolo. Kɛkɛ ni Mose tsi ebɛŋkɛ duŋ kpii lɛ ni Nyɔŋmɔ yɔɔ mli lɛ. Afɔleshaa latɛi ahe mlai. Yehowa kɛɛ Mose akɛ: Kɛɛmɔ Israelbii lɛ akɛ: Nyɛ diɛŋtsɛ nyɛna akɛ ŋwɛi mijɛ mikɛ nyɛ wie nɛɛ. Nyɛkafea mihe nɔ jwiɛtɛi loo shika amagai. Nyɛkafea eko eko nyɛhaa nyɛhe, koni nyɛjaa amɛ nyɛfata mihe. Nyɛshɔ̃a su afɔleshaa latɛ nyɛhaa mi, ni no nɔ nyɛshãa afɔle yɛ. Shãa afɔle kɛ shidaa afɔle kɛ gwantɛŋi kɛ tsinai lɛ yɛ. He fɛɛ he ni mato maha nyɛ akɛ aja mi yɛ lɛ, maba nyɛŋɔɔ yɛ jɛi, ni majɔɔ nyɛ. Kɛji nyɛkɛ tɛ miima afɔleshaa latɛ nyɛha mi lɛ, akɛ tɛ ni ako akama, ejaakɛ ŋaa dade naa ni aaasa tɛ lɛ he pɛ, ebule lɛ. Ni okafee atrakpoi owo afɔleshaa latɛ lɛ he koni akana oyayai yɛ atrakpoi lɛ kɔɔ mli. Yitso 21. Bɔ ni ahiɛ nyɔji aha. Agbɛnɛ, okɛ mlai nɛɛ ashwie Israelbii lɛ ahiɛ. Kɛji ohe Hebrinyo ko akɛ nyɔŋ lɛ, esɔmɔ afii ekpaa, ni afi ni ji kpawo lɛ nɔ lɛ, aŋmɛɛ ehe ni eye ehe tswaa. Kɛji ekome eba lɛ, ekome nɔŋŋ eya. Shi kɛji ekɛ eŋa ba lɛ, no lɛ eŋa lɛ kɛ lɛ aya. Kɛji enuŋtsɔ lɛ eha lɛ ŋa, ni ekɛ yoo lɛ efɔ bihii loo biyei lɛ, no lɛ yoo lɛ kɛ ebii lɛ etsɔ enuŋtsɔ lɛ nɔ, ni nuu lɛ kome too aya. Shi kɛji nyɔŋ lɛ gba mli kpoo ekɛɛ akɛ, misumɔɔ minuŋtsɔ lɛ kɛ miŋa kɛ mibii lɛ, ni misumɔɔɔ akɛ mashi amɛ maya mayaye mihe lɛ, no lɛ enuŋtsɔ lɛ kɛ lɛ aya Nyɔŋmɔ hiɛ, ni eha edamɔ jamɔhe lɛ shinaa lɛ naa, loo shinaatso lɛ he, ni enuŋtsɔ lɛ kɛ fitii agbu nyɔŋ lɛ toi, ni nyɔŋ lɛ asɔmɔ enuŋtsɔ lɛ ewala gbii abɔ fɛɛ. Kɛji nuu ko hɔɔ ebiyoo akɛ nyɔŋ lɛ, biyoo nɛɛ akatsɔ gbɛ nɔ ni hii nyɔji tsɔɔ yeɔ amɛhe lɛ nɔ eye ehe. Kɛ nyɔŋ yoo nɛɛ esaaa enuŋtsɔ lɛ hiɛ akɛ eeŋɔ lɛ efee eŋa lɛ, no lɛ eha abakpɔ̃ lɛ. Nuŋtsɔ lɛ bɛ hegbɛ ni ehɔɔ lɛ ehaa maŋsɛɛnyo, ejaakɛ no lɛ eku eshiwoo mli. Kɛji nuŋtsɔ lɛ kɛ nyɔŋ yoo lɛ ha ebinuu gbala lɛ, nuŋtsɔ lɛ kɛ nyɔŋ yoo nɛɛ ahi shi akɛ ebiyoo. Kɛji nuŋtsɔ lɛ yaŋɔ yoo ni ji enyɔ ebafata nyɔŋ yoo lɛ he lɛ, no akaha etse nyɔŋ yoo lɛ daa ŋmaa kɛ ehebo kɛ egbalashihilɛ mli gbɛnaa nii nɔ. Kɛji nuŋtsɔ lɛ tsuuu nibii etɛ nɛɛ ehaaa nyɔŋ yoo lɛ, no lɛ nyɔŋ yoo lɛ aye ehe tswaa, ni nuŋtsɔ lɛ bɛ hegbɛ akɛ aheɔ eyi shika ko. Awuiyeli he mlai. Mɔ ni aaatswa enyɛmi gbɔmɔ nɔ ni mɔ lɛ aaagbo lɛ, lɛ hu agbe lɛ. Kɛjeee ka eyawo lɛ, shi oshara naa ni enine kpa yɛ mɔ lɛ nɔ lɛ, no lɛ ejo foi eyaba abo yɛ he ko ni mato maha nyɛ. Shi kɛji mɔ ko to ŋaa fɔŋ yɛ enyɛmi gbɔmɔ he, ni eje gbɛ eyatua lɛ ni egbe lɛ, ni no sɛɛ lɛ eyaba abo yɛ mifɔleshaa latɛ lɛ naa tete po, ajie lɛ kɛjɛ jɛi, ni ayagbe lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni aaagba etsɛ loo enyɛ ma lɛ, agbe lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni aaaju gbɔmɔ lɛ, eyahɔɔ lɛ jio, eto lɛ akɛ enyɔŋ eha ehe jio, agbe lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni aalomɔ etsɛ loo enyɛ lɛ, agbe lɛ. Kɛji hii miinɔ, ni mɔ kome tswa enaanyo lɛ tɛ aloo ema lɛ atswɛrɛ, ni mɔ lɛ tsɔɔɔ mli gbooo, shi efee lɛ hela kɛka shi lɛ, kɛji helatsɛ lɛ na ete shi ekoŋŋ, ni emɔ tso mli enyiɛ kɛje kpo lɛ, mɔ ni tswa lɛ nɔ lɛ eye ehe. Shi moŋ ewo be ni helatsɛ lɛ efite lɛ he nyɔmɔ, ni ekwɛ koni atsa helatsɛ lɛ ni ehe atã kwraa kwraa. Kɛji mɔ ko kɛ tso enyɔŋ nuu loo enyɔŋ yoo, ni nyɔŋ lɛ nyɔ yɛ enine naa lɛ, ja atɔ nyɔŋ lɛ he owele yɛ Nuŋtsɔ lɛ nɔ. Shi kɛji je tsɛre nyɔŋ lɛ nɔ gbi kome loo gbii enyɔ lɛ, akatɔ owele yɛ Nuŋtsɔ lɛ nɔ. Ejaakɛ nyɔŋ lɛ ni egbo lɛ, lɛ Nuŋtsɔ lɛ, eshika ni elaaje ni. Kɛji hii miinɔ, ni amɛkɛ nɔmɔ lɛ yapla yoo hɔlɔ, ni emusuŋ lɛ fite, shi eyeee lɛ awui kroko kɛfataaa he lɛ, agbe nuu mɔ ni pla yoo hɔlɔ lɛ shika gbele. Yoo wu lɛ aatsɔɔ nyɔmɔ ni ekɛfɔɔ nuu lɛ nɔ. Shi moŋ bɔ ni saneyelɔi lɛ aatsɔɔ lɛ, nakai nuu lɛ awo. Shi kɛji sane fɔŋ ba yɛ sɛɛ lɛ, no lɛ oweletɔɔ lɛ afee atoŋ kɛ atoŋ. No ji akɛ, wala atse wala, ni akɛ hiŋmɛi atse hiŋmɛi, ni akɛ nyɔnyɔŋ atse nyɔnyɔŋ, akɛ nane atse nane, akɛ lafla atse lafla, akɛ pilamɔ atse pilamɔ, ni akɛ kpelebii naa fla atse kpelebii naa fla. Kɛji mɔ ko tswa enyɔŋ nuu loo nyɔŋ yoo hiŋmɛi nɔ, ni hiŋmɛi lɛ fite lɛ, eha nyɔŋ lɛ aye ehe tswaa yɛ hiŋmɛi lɛ hewɔ. Kɛji nuŋtsɔ lɛ fã enyɔŋ nuu loo nyɔŋ yoo nyɔnyɔŋ lɛ, eŋmɛɛɛ nyɔŋ lɛ he koni eyaye ehe tswaa yɛ nyɔnyɔŋ lɛ hewɔ. Kooloi anuŋtsɔmɛi asɔ. Kɛji tsina shi nuu loo yoo ni mɔ lɛ gbo lɛ, atswa tsina lɛ tɛ ni agbe lɛ, ni akaye eloo lɛ, shi tsinatsɛ lɛ aye ehe. Shi kɛji tsina lɛ fɔɔ mɔshimɔ kɛjɛ jeeŋmɔ, ni abɔ nɔtsɔ lɛ kɔkɔ yɛ he, shi fɛɛ sɛɛ lɛ ewooo ekooloo lɛ tsuŋ, ni eyagbe gbɔmɔ lɛ, atswa tsina lɛ tɛ, ni tsinatsɛ lɛ hu agbe lɛ. Shi kɛji aahe tsinatsɛ lɛ kpatamɔ nii lɛ, no lɛ bɔ fɛɛ bɔ ni aheɔ lɛ lɛ, ewo koni ekɛkpɔ̃ esusuma. Kɛji tsina lɛ yashi mɔ ko binuu loo biyoo lɛ, akɛ tsinatsɛ lɛ aye yɛ mla kome nɛɛ nɔŋŋ naa. Kɛji tsina lɛ yashi nyɔŋ nuu loo nyɔŋ yoo lɛ, tsinatsɛ lɛ aha nyɔŋ lɛ nuŋtsɔ lɛ jwiɛtɛi shekel 30, ni no sɛɛ hu lɛ atswa tsina lɛ tɛ. Kɛji mɔ ko shi bu naa eŋmɛ, aloo eyatsa bu ni etsiii nɔ, ni tsina loo teji ko yagbee mli lɛ, mɔ ni tsa bu lɛ awo koolootsɛ lɛ ekooloo lɛ he nyɔmɔ, koni butsɛ lɛ aŋɔ kooloo gbonyo lɛ. Kɛji mɔ ko tsina pila enaanyo tsina, ni kooloo lɛ gbo lɛ, mɛi enyɔ lɛ ahɔ̃ɔ tsina hiɛkãalɔ lɛ, koni amɛja shika lɛ, ni kooloo ni egbo lɛ hu amɛja. Shi kɛji ale ato akɛ tsina lɛ fɔɔ mɔshimɔ kɛjɛ jeeŋmɔ, shi tsinatsɛ lɛ wooo tsina lɛ tsuŋ lɛ, no lɛ ekɛ tsina ato mɔ lɛ tsina lɛ najiaŋ eha lɛ, koni mɔ ni tsina yashi lɛ aŋɔ tsina ni egbo lɛ. Yitso 22. Nii anajiaŋtoo he mlai. Kɛji mɔ ko yaju tsina loo too ni eyagbe aloo eyahɔ̃ɔ lɛ, ekɛ tsinai enumɔ ato tsina kome najiaŋ, ni ekɛ tooi ejwɛ ato too kome najiaŋ. Shi kɛ ebɛ nɔ ko lɛ, no lɛ ahɔ̃ɔ lɛ koni akɛtse nii ni eju lɛ. Kɛji ana kooloo ni eyaju lɛ hiɛkãalɔ yɛ edɛŋ lɛ, tsina ni jio, teji ni jio, too ni jio, eku ebɔ he toi enyɔ eto najiaŋ. Kɛji ana julɔ nyɔɔŋ ni eejwa mɔ ko shinaa ni ebote mli, ni atswa lɛ nɔ ni egbo lɛ, mɔ ni tswa lɛ nɔ lɛ yeee ela yisɔŋ. Shi kɛji shwane agbe lɛ lɛ, no lɛ mɔ ni tswa lɛ nɔ lɛ yeɔ hela yisɔ. Kɛji mɔ ko ŋmɛɛ ekooloo he, ni eyaye ŋmɔ loo wein trom ko mli nii, aloo mɔ ko kwɛɛɛ ekooloo lɛ nɔ, ni ekooloo lɛ yaye mɔ kroko ko ŋmɔshinii lɛ, koolootsɛ lɛ kɛ lɛ diɛŋtsɛ eŋmɔshi loo ewein trom mli nii ni hi fe fɛɛ ato nii ni afite lɛ najiaŋ. Kɛji mɔ ko wo la, ni etso kɛyamɔ ŋmei, ni eshã abele kɛ aboŋo, loo abele ni akuko, loo ŋmɔ lɛ, mɔ ni wo la lɛ ato nii ni hiɛ kpata lɛ najiaŋ shishiishi. Kɛji mɔ ko kɛ shika loo nibii ha enaanyo shitoo, ni aju nii lɛ yɛ mɔ lɛ we lɛ, ni amɔ julɔ lɛ, julɔ lɛ kɛ nii ni eju lɛ toi enyɔ ato najiaŋ. Shi kɛji anaaa julɔ lɛ, no lɛ shiatsɛ lɛ aba Nyɔŋmɔ hiɛ, ni ebatsɔɔ akɛ enine etako enaanyo lɛ nii lɛ he. Nii ahe pelemɔ fɛɛ ni aaate shi lɛ, tsina he ejɛ jio, teji he jio, too he jio, atade he jio, nɔ fɛɛ nɔ ni eji nii apele he, ni mɔ ko aaakɛɛ akɛ enɔ ni lɛ, akɛ sane lɛ aba Nyɔŋmɔ hiɛ. Mɔ ni Nyɔŋmɔ aaabu lɛ fɔ lɛ, ekɛ nɔ lɛ toi enyɔ ato enaanyo lɛ nii lɛ najiaŋ. Kɛji mɔ ko kɛ eteji loo tsina loo too loo kooloo fɛɛ kooloo ha enaanyo shitoo, ni kooloo lɛ gbo, aloo aye lɛ awui, aloo ofɔyelɔi bamɔ lɛ kɛtee, shi anaaa mɔ ko aye he odase lɛ, mɔ ni akɛ nɔ lɛ ha shitoo lɛ ayaka Yehowa kita akɛ enine etako enaanyo lɛ nii lɛ he. Nɔtsɛ lɛ akpɛlɛ nɔ, ni mɔ ni akɛ nii lɛ ha shitoo etoŋ lɛ najiaŋ. Shi kɛji ju aju nii lɛ yɛ edɛŋ lɛ, eto nɔtsɛ lɛ najiaŋ. Kɛji kooloo kakawua ko ni tsirɛ kooloo lɛ, ekɛ kooloo gbonyo lɛ abaye odase, koni ekato najiaŋ. Kɛji mɔ ko yama kooloo ko yɛ enaanyo dɛŋ, ni eye kooloo lɛ awui, aloo egbo, be mli ni nɔtsɛ lɛ bɛ jɛi lɛ, mɔ ni yama kooloo lɛ ato najiaŋ shishiishi. Shi kɛji nɔtsɛ lɛ yɛ jɛi lɛ, no lɛ akato najiaŋ. Kɛji apaayeli akɛ kooloo lɛ ba lɛ, no lɛ akato najiaŋ, ejaakɛ epaayeli nyɔmɔ ni awo hewɔ eba. Jeŋba he mlai. Kɛji nuu ko yalaka oblayoo fro ni atsɛko ehe baa, ni ekɛ lɛ yawɔ lɛ, nuu lɛ aha yoo lɛ yi nii koni etsɔ eŋa. Shi kɛji yoo lɛ tsɛ ekpɛlɛɛɛ yoo lɛ kɛ nuu lɛ hamɔ kwraa lɛ, nuu lɛ aha bɔ ni ji oblayoo fro yi nii kɛ̃. Akaŋmɛ yoo ŋkunyaayelɔ gbɛ ni ehi jeŋ. Mɔ fɛɛ mɔ ni kɛ kooloo aawɔ lɛ, esa akɛ agbe lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni aaashi Yehowa sɛɛ ni eyashã afɔle eha nyɔŋmɔ kroko yɛ Yehowa sɛɛ lɛ, akpata ehiɛ butubutu. Akaye gbɔ sane ni ejaaa, ni akawa lɛ yi, ejaakɛ nyɛ hu nyɛyatsɔmɔ gbɔi yɛ Ijipt dã. Akawa yoo okulafo loo awusa yi. Kɛji awa amɛyi ni amɛfo amɛtsɛ mi lɛ, ja mibo amɛyaafo toi. Mimlifu naa aaawa naakpa, ni magbe nyɛ yɛ ta mli, ni nyɛŋamɛi aaatsɔmɔ okulafoi, ni nyɛbii aaatsɔmɔ awusai. Kɛji ofa mimaŋbii ni kɛ bo yɔɔ lɛ ateŋ ohiafo ko shika lɛ, kaaye lɛ wie, ni kaahe he kpa hu. Kɛji eeba lɛ po akɛ onaanyo kɛ ehe bo aato bo awaba lɛ, okɛ ehe bo lɛ aku sɛɛ oha lɛ dani hulu anyɔ shi. Ejaakɛ no pɛ ji nɔ ni ekɛhaa ehe. Ehe wolo nɔ mama ni. Mɛni eha kɛwo? Kɛji efo etsɛ mi lɛ, mabo lɛ toi, ejaakɛ mɔbɔnalɔ ji mi. Kaawie oshi nyɔŋmɔ, ni kaalomɔ maŋ onukpa. Kɛji oŋmɔshinii ba, ni kɛ oŋa owein kɛ omu lɛ, kaashashao shi ni okɛ Nyɔŋmɔ nɔ lɛ abaha lɛ. Jɛ omɔ obihii ateŋ kromɔ lɛ nɔ oha mi. Nakai nɔŋŋ hu oofee otsina kɛ tooi. Kooloo kromɔ nuu lɛ ehi enyɛ masɛi gbii kpawo, ni gbi ni ji kpaanyɔ lɛ, ojɔɔ enɔ oha mi. Nyɛaatsɔ mɛi krɔŋkrɔŋ nyɛha mi, no hewɔ lɛ, loo ni ŋaŋ kooloo etsɛrɛ lɛ lɛ, nyɛkayea. Atsɛrɛ ashwie aha gbei. Yitso 23. Jalɛ saneyeli. Kaawie nɔ ni bɛ mli. Kaafi gbɔmɔ fɔŋ sɛɛ kɛmiiye kutumpɔo odase. Kaanyiɛ mɛi ni yi fa sɛɛ kɛmiifee efɔŋ. Ni kaanyiɛ nɔ ni mɛi pii kɛɔ sɛɛ ni okɛɛ nɔ ko ni aaaha atsɔ sane hiɛ abu shi. Asaŋ, kaasaa ohiafo sane he oha lɛ yɛ saneyeli mli. Kɛji ona ohenyɛlɔ tsina loo teji ni edu gbɛ lɛ, kplamɔ lɛ obaha lɛ. Kɛ oyanina mɔ ni kɛ bo yeee kɛ eteji ni teji lɛ jatsu tsii fe lɛ lɛ, kwɛmɔ ni okaho amɛhe otee. Shi moŋ, ye obua nɔtsɛ lɛ, koni awo kooloo lɛ nɔ adamɔ shi. Kaatsɔ ohiafo sane hiɛ obu shi yɛ saneyeli mli. Kaafo sane ofɔ mɔ nɔ, ni kaagbe jalɔ kɛ mɔ ni he bɛ sane ko mli, ejaakɛ mihaŋ efɔŋfeelɔ aye ehe kɔkɔɔkɔ. Kaahe nyɔɔŋ nii, ejaakɛ nyɔɔŋ nii shwilaa anɔkwɛlɔ, ni efiteɔ mɔ ni sane ja sane. Nyɛkawaa gbɔ yi, akɛni nyɛle bɔ ni gbɔtsui nuɔ nii ahe haa lɛ. Ejaakɛ nyɛ hu nyɛyatsɔmɔ gbɔi yɛ Egypt dã. Afi ni ji kpawo lɛ kɛ gbi ni ji kpawo lɛ. Ahu shikpɔŋ lɛ nɔ, ni akpa enɔ nibaanii lɛ kɛyashi afii ekpaa. Shi afi ni ji kpawo lɛ nɔ lɛ, aha shikpɔŋ lɛ ajɔɔ ehe, ni eka shi efolo, koni omaŋ lɛ mli ohiafoi lɛ ana enɔ nii amɛkɔlɔ amɛye. Ni nɔ ni aaashwɛ lɛ, ŋaŋ kooloi hu ana aye. Nakai nɔŋŋ ofee owein trom kɛ omu tso trom. Otsu nii gbii ekpaa, shi gbi ni ji kpawo lɛ, okɛjɔɔ ohe, bɔ ni afee ni otsina kɛ oteji ajɔɔ amɛhe, ni nyɔŋ biyoo kɛ ogbɔ awo amɛtsui. Nibii fɛɛ ni mikɛɛ nyɛ lɛ, nyɛyea nɔ. Nyɛkatsia nyɔŋmɔi krokomɛi agbɛi tã, akanu yɛ nyɛnaa tete. Gbi juji etɛ lɛ. Daa afi lɛ, nyɛyea gbi juji etɛ nyɛhaa mi. Nyɛyea akpiti gbijurɔ lɛ. Bɔ ni miwo nyɛ ehe kita lɛ, nyɛyea aboloo ni akɛma akpiti shã. Nyɛyea lɛ gbii kpawo, yɛ be ni ato lɛ, ni ji Abib nyɔɔŋ lɛ nɔ, ejaakɛ no nɔ nyɛshi Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ. No be lɛ mli lɛ mɔ ko akaba mijamɔ ni ehiɛɛɛ edɛŋ afɔle. Nyɛyea nikpamɔ gbijurɔ lɛ, ni ji ŋmɔshinii lɛ mli klɛŋklɛŋ yibii agbijurɔ lɛ. Ni nyɛyea ŋmaa naabuamɔ kɛ too gbijurɔ lɛ yɛ afi lɛ naagbee mli, be ni nyɛbuaa ŋmɔshinii anaa nyɛtoɔ lɛ. Daa afi lɛ, nyɛteŋ nuu fɛɛ nuu abaja Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ lɛ shii etɛ yɛ nɛkɛ gbi juji etɛ nɛɛ nɔ. Kooloo ni akɛbaashã afɔle aha mi lɛ, nyɛkɛ masha aboloo akafataa he. Ni kooloo ni akɛshã afɔle aha mi lɛ, nyɛkahaa je miitsɛre emlifɔ lɛ nɔ. Klɛŋklɛŋ ŋmɔshinii ni nyɛbaakpa lɛ, nyɛkɛbaa Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ we lɛ. Akaho toobi kɛ lɛ nɔŋŋ enyɛ fufɔ mli nu. Shiwoi kɛ akpɔi. Naa, miwo gbɔfo gbɛ ni enyiɛ nyɛhiɛ, koni ebaa nyɛyi yɛ gbɛteŋ, koni ekɛ nyɛ ashɛ he ni misaa mito lɛ. Nyɛkwɛa ni ahia yɛ egbɛfaŋ, ni nyɛyea ewiemɔ nɔ. Nyɛkatsia ehiɛ atua. Ekɛ wiemɔ lɛ nɔtɔmɔ ekeŋ nyɛ, ejaakɛ ehiɛ mihewalɛ. Shi kɛji nyɛye egbee nɔ pɛpɛɛpɛ, ni nyɛfee nɔ ni mikɛɛ nyɛ lɛ fɛɛ lɛ, no lɛ, matsɔ henyɛlɔ maha nyɛhenyɛlɔi. Ni mikɛ mɛi ni kɛ nyɛ tswaa baatswa. Mibɔfo lɛ aaanyiɛ nyɛhiɛ kɛyanina Amorbii lɛ, kɛ Hitbii lɛ, kɛ Perezbii lɛ, kɛ Kanaanbii lɛ, kɛ Hivbii lɛ, kɛ Yebusbii lɛ, ni makpata amɛhiɛ butubutu. Nyɛkajaa ni nyɛkasɔmɔa amɛnyɔŋmɔi lɛ. Asaŋ, nyɛkakasea gbɔmɛi nɛɛ anifeemɔi nii hu. Shi moŋ, nyɛbutua amɛnyɔŋmɔi lɛ, ni nyɛkumɔa amɛshiwui lɛ butubutu nyɛshwiea shi. Kɛji nyɛsɔmɔ mi, Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, madro nyɛ niyenii kɛ nu, ni makɔ hela yɛ nyɛteŋ matsɛ mafɔ kwraa. Yoo sharakai, ni anaŋ yoo kene yɛ nyɛshikpɔŋ lɛ nɔ. Maha nyɛwala sɛɛ atsɛ. Maha mihe ŋmiŋmi atsɔ nyɛhiɛ amɔmɔ maji lɛ fɛɛ dani nyɛaanina amɛ. Ni maŋ fɛɛ maŋ nɔ ni nyɛaashɛ lɛ aaajija yɛ nyɛhiɛ. Matsu sosomotii kɛatsɔ nyɛhiɛ. Mashwie Hivbii lɛ, kɛ Kanaanbii lɛ, kɛ Hitbii lɛ yɛ nyɛhiɛ. Shi moŋ mishwieŋ amɛ yɛ nyɛhiɛ yɛ afi kome nɔ, koni shikpɔŋ lɛ akabatsɔ amaŋfɔ, koni ŋaŋ kooloi ayi bafa yɛ nɔ wo nyɛ. Fiofio mashwie amɛ yɛ nyɛhiɛ kɛyashi beyinɔ ni nyɛyi aaafa ni nyɛaaŋɔ shikpɔŋ lɛ. Mafo husu maha nyɛ kɛjɛ ŋshɔ tsuru lɛ naa kɛyashi Filistibii lɛ aŋshɔ lɛ naa. Agbɛnɛ kɛjɛ shia ŋa lɛ nɔ kɛyashi Eufrate faa lɛ naa. Ejaakɛ maha nyɛye shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ anɔ kunim, koni nyɛshwie amɛ. Amɛgbɔmɔtso lɛ jio, amɛnyɔŋmɔi lɛ jio, nyɛkɛ amɛ akakpaŋ kpaŋmɔ ko. Nyɛkahaa amɛhia shikpɔŋ lɛ nɔ, ni amɛmiiha nyɛmiifee esha nyɛmiishi mi. Ejaakɛ kɛji nyɛsɔmɔ amɛnyɔŋmɔi lɛ, bɔ fɛɛ bɔ ni efee lɛ, eeetsɔ tsɔne eha nyɛ. Yitso 24. Asɛo kpaŋmɔ lɛ naa. Ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Bo kɛ Aaron, kɛ Nadab, kɛ Abihu, kɛ Israel onukpai lɛ ateŋ mɛi 700 akɔ gɔŋ lɛ kɛba miŋɔɔ, koni nyɛbaja yɛ sɛɛ flɛŋŋ. Mose, okome pɛ otsi obɛŋkɛ Yehowa. Mɛi ni eshwɛ lɛ akatsi amɛbɛŋkɛ, ni maŋbii lɛ hu kɛ bo akakɔ kɛmiiba. Mose ba, ni ebajaje Yehowa wiemɔ lɛ kɛ akpɔi lɛ fɛɛ etsɔɔ maŋ lɛ, ni maŋ lɛ fɛɛ here nɔ kɛ gbee kome amɛkɛɛ: Wiemɔi fɛɛ ni Yehowa ewie lɛ, wɔɔye nɔ. Mose ŋmala Yehowa wiemɔi lɛ fɛɛ eshwie shi, kɛkɛ ni ete shi leebi maŋkpa, ni ema afɔleshaa latɛ yɛ gɔŋ lɛ shishi. Ni ehole tɛi 12 edamɔ shi yɛ Israel akutsei 12 lɛ anaa. Ni etsu Israelbii lɛ ateŋ oblahii komɛi, ni amɛkɛ tsina hii yasha afɔle kɛ shidaa afɔle amɛha Yehowa. Mose kɛ la lɛ fã wo lalakai amli, ni la lɛ fã ni shwɛ lɛ, efɔ eshwie afɔleshaa latɛ lɛ he. Agbɛnɛ, ekɔ kpaŋmɔ wolo lɛ, ni ekane yɛ maŋbii lɛ atoiiaŋ. Kɛkɛ ni maŋbii lɛ kɛɛ akɛ, Nii fɛɛ ni Yehowa ekɛɛ lɛ, wɔɔfee, ni wɔɔbo lɛ toi. Enɛ sɛɛ lɛ, Mose wo la lɛ, ni ekɛshwa maŋbii lɛ anɔ, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Naa, kpaŋmɔ ni Yehowa kɛ nyɛ ekpaŋ yɛ nɛkɛ wiemɔi nɛɛ fɛɛ he lɛ nɔ la nɛ. Kɛkɛ ni Mose kɛ Aaron kɛ Nadab kɛ Abihu kɛ Israel onukpai 700 lɛ kɔ gɔŋ lɛ kɛtee, ni amɛyana Israel Nyɔŋmɔ lɛ. Amɛna ni enanemahe lɛ efee tamɔ he ko ni akɛ safiro tɛ eka. Safiro tɛ nɛɛ mlitsemɔ lɛ enɔ bɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Nyɔŋmɔ efeee Israel onukpai nɛɛ nɔ fɔŋ ko. Shi amɛna Nyɔŋmɔ kɛ amɛhiŋmɛii, ni amɛye nii, ni amɛnu nɔ ko. Mose yɛ Sinai gɔŋ lɛ nɔ. Ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Kwɔ kɛba miŋɔɔ yɛ gɔŋ lɛ nɔ, ni obamɛ. Ni mikɛ tɛi tɛtrɛbii ni maŋmala mlai lɛ kɛ kitai lɛ yɛ nɔ lɛ baaha o, ni okɛtsɔɔ maŋ lɛ nii. Kɛkɛ ni Mose kɛ etsulɔ Yoshua te shi, ni Mose kwɔ kɛtee Nyɔŋmɔ gɔŋ lɛ nɔ. Shi ekɛɛ maŋ onukpai lɛ akɛ, Nyɛhia biɛ nyɛmɛa wɔ kɛyashi beyinɔ ni wɔɔku wɔsɛɛ kɛba. Aaron kɛ Hur kɛ nyɛ yɛ biɛ. Kɛji mɔ ko hiɛ sane ko lɛ, akɛyaha amɛ. Kɛkɛ ni agbɛnɛ Mose kɔ gɔŋ lɛ kɛtee eyiteŋ, ni atatu lɛ baha gɔŋ lɛ nɔ. Ni Yehowa anunyam la lɛ kpeleke shi kɛba Sinai gɔŋ lɛ nɔ. Atatu lɛ ye gbii ekpaa ni eha gɔŋ lɛ nɔ. Ni gbi ni ji kpawo lɛ, Yehowa jɛ atatu lɛ mli etsɛ Mose. Yehowa anunyam lɛ, kɛji Israelbii lɛ miikwɛ lɛ, amɛnaa lɛ yɛ gɔŋ lɛ yiteŋ tamɔ la grigri ni kpataa nii ahiɛ. Mose kɔ gɔŋ lɛ, ni ebote atatu lɛ mli. Eye nyɔɔŋ nyɔɔŋ kɛ shwane shwane gbii 40 yɛ gɔŋ lɛ nɔ. Yitso 25. Kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ he nikeenii. Ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ: Bi Israelbii lɛ koni amɛkɛ nikeenii aba. Mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ he tsui akɛ eha lɛ, lɛ edɛŋ nikeenii nyɛhea nyɛhaa mi. Ni nikeenii ni amɛkɛba lɛ nɛ: Shika kɛ jwiɛtɛi kɛ akɔɔble, kɛ kuntu bluu, kɛ kuntu afaseo, kɛ kuntu tsurufaa, kɛ klala, kɛ abotia he tswɛi, kɛ ojwɛni wolo ni awo lɛ tsofa tsuru, kɛ nuŋgbee he wolo kɛ tso. Ekrokomɛi hu ji mu ni akɛsuɔ kane, kɛ tsofai ni akɛfutuɔ mu ni akɛfɔɔ mwɔmɔ lɛ mli lɛ. Ekomɛi hu ji tsofai ni akɛfeɔ tsofa kɛ ŋma ni ashãa. Abake onike tɛi ni akɛbaamamɔ osɔfonukpa lɛ tsitsinɔhaa nii lɛ kɛ ehe wulamɔ nii lɛ eko ni atsɛɔ lɛ efɔdi lɛ amli lɛ. Oha Israelbii lɛ afee kpee buu krɔŋkrɔŋ ko amɛha mi koni mahi amɛteŋ. Bɔ ni matsɔɔ bo kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ su kɛ ehe nibii lɛ fɛɛ hu asu lɛ, nyɛfea lɛ nakai pɛpɛɛpɛ. Kpaŋmɔ adeka lɛ. Oha amɛkpɛ tso adeka. Ekɛlɛ afee ninetalɔi enyɔ kɛ fã, ni elɛɛmɔ afee ninetalɔ kome kɛ fã, ni ekwɔlɛ afee ninetalɔ kome kɛ fã. Ashwie adeka lɛ mli kɛ ehe fɛɛ shika ŋmiiŋmi, ni akɛ shika abaa adeka lɛ naa fɛɛ kɛkpe kpula. Ashwie shika gai ejwɛ ato adeka lɛ koji ejwɛ lɛ. Gai enyɔ aye afã kome, ni enyɔ hu aye afã kome lɛ. Akɛ tso lɛ nɔŋŋ eko agbɔlɔ tsei bloblobii ni ashwie amɛhe shika. Akɛ tsei nɛɛ ahɔlɔ gai ni yɔɔ adeka lɛ ŋmawuiaŋ biɛ kɛ biɛ lɛ amli koni akɛwo. Tsei lɛ ahɔlɔ gai lɛ amli. Akajie yɛ mli. Okɛ odaseyeli tɛi lɛ ni mikɛbaaha o lɛ awo kpaŋmɔ adeka lɛ mli. Okɛ shika ŋmiiŋmi afee adeka lɛ naanɔ lɛ. Ekɛlɛ afee ninetalɔi enyɔ kɛ fã, ni elɛɛmɔ afee ninetalɔ kome kɛ fã. Otswia shika, ni okɛfee kerubim enyɔ omamɔ naanɔ lɛ nɔ koji lɛ anɔ. Kerubi kome yɛ koŋ kome, kɛ ekome hu yɛ koŋ kome lɛ. Saomɔ kerubi nɛɛ okpɛtɛ naanɔ lɛ koji enyɔ lɛ. Kerubi lɛ agbɛ amɛfiji amli kɛya ŋwɛi ni amɛkɛha naanɔ lɛ nɔ, ni kerubi kome akwɛ kerubi kome hiɛ. Asaŋ, amɛmamɔ amɛhiɛ shi amɛkwɛ naanɔ lɛ nɔ. Okɛ odaseyeli tɛi ni mikɛbaaha bo lɛ awo kpaŋmɔ adeka lɛ mli, koni okɛ naanɔ lɛ abu naa. Gbɛ ni ka kerubi enyɔ lɛ ateŋ yɛ kpaŋmɔ adeka lɛ naanɔ lɛ nɔ lɛ, baatsɔ mi kɛ bo kpeehe, ni jɛi majɛ mikɛ bo aaawie nibii fɛɛ ni mifa o akɛ okɛɛ Israelbii lɛ. Okplɔ ni akɛ Nyɔŋmɔ aboloo lɛ maa nɔ lɛ. Okɛ tso lɛ nɔŋŋ eko akpɛ okplɔ. Ekɛlɛ afee ninetalɔ kome kɛ fã. Oshwie ehe shika ŋmiiŋmi, ni ekoji lɛ okɛ shika aba naa fɛɛ kpula kɛkpe. Ogbɔ tso blawaa ni elɛɛmɔ tamɔ dɛŋ lɛɛmɔ, koni okɛkpɛtɛ okplɔ lɛ toi kɛbɔle lɛ kɛkpe, ni okɛ shika aba tso blawaa nɛɛ naa kpula. Feemɔ shika gai ejwɛ okɛwo okplɔ nɛɛ naji ejwɛ lɛ ahe. Gai nɛɛ aye tso blawaa lɛ shishi tuuntu, ni nomɛi amli akɛ tsei bloblobii ni akɛbaawo okplɔ lɛ ahɔlɔ. Okɛ tso lɛ nɔŋŋ eko agbɔlɔ tsei nɛɛ, ni oshwie ehe shika koni akɛwo okplɔ lɛ. Okɛ shika ŋmiiŋmi afee okplɔ lɛ he plɛtei kɛ tsɛnsii ni akɛ tsofa kɛ ŋma baawo amɛmli lɛ, kɛ agbɛnɛ okpolui kɛ kpuji ni akɛbaaye ŋkpai lɛ. Ni okɛ aboloo ni akɛmaa mihiɛ lɛ ama okplɔ lɛ nɔ yɛ mihiɛ daa. Kanetso lɛ. Okɛ shika ŋmiiŋmi ni atswia afee kanetso. Otswia shika ŋmiiŋmi kɛfee eshimaatso lɛ kɛ eshishi nii ni ema nɔ lɛ fɛɛ. Ehetɔi lɛ kɛ ehekpɔbii lɛ kɛ ehe fɔfɔi samai lɛ fɛɛ atsa akɛ nɔ muu kome. Kanetsɔ lɛ ahiɛ niji ekpaa. Niji etɛ aye afã kome nɛɛ, ni niji etɛ hu aye afã kome nɛɛ. Afã kome ahiɛ tɔi etɛ ni afee amɛ tamɔ ŋmɛi, tɔ fɛɛ tɔ kɛ ekpɔ kɛ efɔfɔi sama yɛ nine kome he. Ni afã kome lɛ hu ahiɛ tɔi etɛ tamɔ ŋmɛi, tɔ fɛɛ tɔ kɛ ekpɔ kɛ efɔfɔi sama yɛ nine kome he. Nakai sɔŋŋ afee niji ekpaa lɛ fɛɛ ni kanetso lɛ gbala lɛ. Kanetso lɛ shimaatsɔ lɛ diɛŋtsɛ lɛ, ena tɔi ejwɛ ni tamɔ ŋmɛi kɛ amɛhe kpɔbii kɛ fɔfɔi samai. Ni kpɔi amamɔ kanetso lɛ hu niji ntai enyɔɔnyɔ lɛ ashishi yɛ shimaatsɔ lɛ he, ni tsɔɔ akɛ niji ekpaa lɛ ateŋ eko fɛɛ eko lɛ kpɔ yɛ eshishi. Amɛhe tɔi lɛ kɛ fɔfɔi samai lɛ kɛ shimaatsɔ lɛ fɛɛ atsa akɛ nɔmuu kome, ni akɛ shika ŋmiiŋmi atsua fɛɛ. Ofee kanei kpawo omamɔ kanetso lɛ nɔ, koni kɛji asu lɛ, amɛkpɛ kɛya hiɛgbɛ. Kanetso lɛ he abɛɛlei kɛ ehe lagbee nii lɛ akɛ shika ŋmiiŋmi afee. Aŋmɛ shika ŋmiiŋmi talenta 1 koni akɛfee kanetso lɛ kɛ ehe nibii nɛɛ fɛɛ. Kwɛmɔ ni ofee nibii nɛɛ fɛɛ bɔ ni mitsɔɔ bo yɛ gɔŋ nɛɛ nɔ lɛ pɛpɛɛpɛ. Yitso 26. Yehowa kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ. Okɛ mamai 10 ni alo kɛ klala yɛŋ futaa kɛ kuntu bluu kɛ kuntu afaseo kɛ kuntu tsurufɔɔ ni anyɛne afee kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ. Alo kerubim awo mli. Mama kome kɛ lɛ afee ninetalɔi 28. Ni elɛɛmɔ afee ninetalɔi ejwɛ. Mamai lɛ fɛɛ adramɔ afee ekome. Okpɛ mamai lɛ enumɔ otsara, eko tsa eko naa, kɛfee mama muu kome. Ni okpɛ enumɔ krokomɛi lɛ hu otsara, eko tsa eko naa, nakai nɔŋŋ kɛfee mama muu kome. Okɛ kpaa bluu aŋmɔlɔ aflai owo mama muu kome naa, ni ofee mama muu kroko lɛ hu nakai nɔŋŋ. Oŋmɔlɔ aflai nɛɛ 50 yɛ mama muu kome naa, kɛ aflai 50 hu yɛ mama muu kroko lɛ naa. Ofee kpoji 50 koni okɛlala mamai enyɔ lɛ anaabui lɛ otsara kpee buu krɔŋkrɔŋ mama lɛ koni etsɔ nɔ muu kome. Okɛ abotia he tsɔi afee mamai 11 okɛha kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ. Mama kome kɛ lɛ afee ninetalɔi 30, ni elɛɛmɔ afee ninetalɔi ejwɛ. Mamai 11 nɛɛ fɛɛ adramɔ afee ekome. Otsara mamai enumɔ aŋklo, kɛ mamai ekpaa hu aŋklo. Mama ni ji ekpaa ni baaye buu lɛ hiɛ lɛ, odɔ mli enyɔ. Oŋmɔlɔ aflai 50 yɛ mamai enumɔ ni otsara lɛ aŋklo lɛ naa, kɛ aflai 50 hu yɛ mamai ekpaa ni otsara lɛ aŋklo lɛ naa. Ofee akɔɔble kpoji 50 koni okɛlala aflai lɛ, ni okɛtsara buu mama lɛ koni efee nɔ muu kome. Buu mama ni shwɛɔ lɛ, ni ji mama fã lɛ ni dɛŋ nɔ lɛ, odɔ ofɔ nɔ koni eka nɔ yɛ kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ sɛɛgbɛ. Ni buu mamai lɛ akɛ lɛ mli ninetalɔ kome ni dɛŋɔ nɔ yɛ afã kome nɛɛ, kɛ ninetalɔ kome hu ni dɛŋɔ nɔ yɛ afã kroko lɛ, ebɔ nɔ koni eka kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ ŋmawuiaŋ biɛ kɛ biɛ, koni eha buu lɛ he. Okɛ ojwɛni wolo ni awo lɛ tsofa tsuru aha buu lɛ nɔ, ni okɛ nuŋgbee wolo aha yiteŋ oto nɔ. Okɛ tso afee kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ mplaŋi ni baamamɔ shi lɛ. Mplaŋ kome kɛ lɛ afee ninetalɔi 10, ni elɛɛmɔ afee ninetalɔ kome kɛ fã. Ojie nyanyɔji enyɔ yɛ mplaŋ fɛɛ mplaŋ he, koni onyɛ okɛtsa eko kɛ eko. Bɔ ni omamɔ kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ mplaŋi lɛ fɛɛ nɛ. Mplaŋi 20 aye kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ he ni ye wuoyigbɛ. Okɛ jwiɛtɛi afee nibii 40 owo mplaŋi 20 lɛ ashishi, koni amɛmamɔ nɔ. Mplaŋ fɛɛ mplaŋ ama enyɔ nɔ. Kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ he ni ye kooyigbɛ lɛ, mplaŋi 20 aye jɛi, kɛ amɛshishi nibii 40 ni enyɔ yɛ mplaŋ fɛɛ mplaŋ shishi. Kpee bu krɔŋkrɔŋ lɛ sɛɛgbɛ, he ni ye kɛyaa naigbɛ lɛ, mplaŋi ekpaa aye jɛi. Okɛ mplaŋi enyɔɔnyɔ ajie kpee bu krɔŋkrɔŋ lɛ sɛɛgbɛ koji enyɔ lɛ. Okɛ koŋkome mplaŋi enyɔ lɛ abɔ he kɛkɛ yɛ amɛshishigbɛ. Shi otsa amɛ yɛ ŋwɛigbɛ yɛ klɛŋklɛŋ ga lɛ yi. Nɛkɛ ji bɔ ni ofee koji enyɔ lɛ mplaŋi lɛ fɛɛ. No hewɔ lɛ, abaana mplaŋi kpaanyɔ yɛ sɛɛgbɛ nɛɛ kɛ amɛshishi jwiɛtɛi nibii 16 ni amɛmamɔ nɔ. Mplaŋ fɛɛ mplaŋ ama enyɔ nɔ. Okɛ tso lɛ nɔŋŋ eko afee mliblɛmɔ nii enumɔ oha mplaŋi ni yɔɔ kpee bu krɔŋkrɔŋ lɛ ŋmawuaŋ kome. Ni mplaŋi ni yɔɔ ŋmawuaŋ kome lɛ hu ana mliblɛmɔ nii enumɔ. Ni sɛɛgbɛ ni ji anaigbɛ mplaŋi lɛ ana mliblɛmɔ nii enumɔ nakai nɔŋŋ. Ni mliblɛmɔ nii ni baaye mplaŋi lɛ ateŋ lɛ, eka shi emuu kɛjɛ koŋkome kɛyagbe naa yɛ koŋkome lɛ. Okɛ shika aha mplaŋi lɛ ahe, ni okɛ shika nɔŋŋ afee gai ni akɛ mliblɛmɔ nii lɛ baahɔlɔ mli lɛ. Ni mliblɛmɔ nii lɛ hu okɛ shika aha he. Kpee bu krɔŋkrɔŋ lɛ, bɔ ni ajie atsɔɔ yɛ gɔŋ nɛɛ nɔ lɛ, oma lɛ nakai nɔŋŋ. Okɛ kuntu ni alo kɛ kpaa bluu, kɛ kpaa afaseo, kɛ kpaa tsurufaa, kɛ kpaa yɛŋ futafuta ni anyɛŋe afee muhɔɔ. Akɛ ŋaa alo kerubim awo muhɔɔ nɛɛ mli. Okɛ muhɔɔ lɛ atsotsoro kpoji anaa yɛ tso akulashiŋi ni aha amɛhe shika lɛ ahe. Akɛ shika afee kpoji lɛ, ni akulashiŋ lɛ amamɔ jwiɛtɛi nibii ejwɛ anɔ. Okɛ kpoji lɛ alala muhɔɔ lɛ kɛtsotsoro shi, ni okɛ kpaŋmɔ adeka lɛ abama muhɔɔ lɛ sɛɛ, koni muhɔɔ lɛ afo he krɔŋkrɔŋ lɛ kɛ he krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ lɛ teŋ aha nyɛ. Okɛ kpaŋmɔ adeka lɛ naanɔ lɛ, ni ji kpatamɔ sɛi lɛ, abu naa yɛ he krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ lɛ. Okɛ okplɔ̃ lɛ ama muhɔɔ lɛ hiɛ yɛ kpee bu krɔŋkrɔŋ lɛ mli kooyigbɛ, ni kanetso lɛ aye kpee bu krɔŋkrɔŋ lɛ mli wuoyigbɛ, koni ekwɛ okplɔ̃ lɛ hiɛ. Ni bu lɛ naa shinaa lɛ, okɛ mama ni akɛ kpaa bluu, kɛ kpaa afaseo, kɛ kpaa tsurufaa, kɛ kpaa yɛŋ futafuta ni anyɛŋe elo. Asaŋ ni akɛ abui elo nii awo mli afee. Ni okɛ tso lɛ nɔŋŋ eko afee akulashiŋi enumɔ oha shinaa lɛ naa mama lɛ. Okɛ shika aha tsei nɛɛ ahe, ni owo amɛhe shika kpoji kɛ amɛshishi akɔɔble nibii ni amɛmamɔ nɔ. Yitso 27. Afɔleshaa latɛ lɛ. Okɛ tso lɛ eko akpɛ afɔleshaa latɛ lɛ. Ekɛ lɛ afee ninetalɔi enumɔ, kɛ elɛɛmɔ hu ninetalɔi enumɔ. Ekɛ lɛ kɛ elɛɛmɔ aye egbɔ. Ekwɔ lɛ afee ninetalɔi etɛ. Feemɔ aklontoi omamɔ ekoji ejwɛ lɛ anɔ. Aklontoi lɛ kɛ latɛ lɛ fɛɛ afee nɔ muu kome, ni okɛ akɔɔble aha latɛ muu lɛ fɛɛ he. Ofee latɛ lɛ he ŋɛsui ni akɛlo elamlu lɛ. Asaŋ, ofee ehe sofii kɛ ekpolii kɛ fakai kɛ lajei tsɛnsii hu. Okɛ akɔɔble afee nibii nɛɛ fɛɛ. Ofee akɔɔble ntam, ni okɛ akɔɔble nɔŋŋ afee gai owo ntam lɛ koji ejwɛ lɛ. Okɛ akɔɔble ntam lɛ awo afɔleshaa latɛ lɛ mli, ni eyaka latɛ lɛ teŋ tuuntu. Okɛ tso lɛ eko agbɔlɔ tsei bloblobii ni oha amɛhe akɔɔble. Okɛ tsei nɛɛ ahɔlɔ gai lɛ amli yɛ afɔleshaa latɛ lɛ biɛ kɛ biɛ, koni akɛwo. Okɛ ŋmoŋmlo akpɛ afɔleshaa latɛ lɛ, ni gbɛ ahi mli. Okpɛ latɛ lɛ bɔ pɛpɛɛpɛ ni ajie atsɔɔ o yɛ gɔŋ lɛ nɔ lɛ. Kpee buu lɛ he afabaŋ lɛ. Ofee kpo owo kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ he. Ewuoyigbɛ lɛ, akɛ klala kpakpa ni ekɛ lɛ feɔ ninetalɔi 100 afee muhɔɔ aha jɛi. Amamɔ muhɔɔ lɛ he akulashiŋi 20 kɛ amɛshishi akɔɔble nibii 20 koni amɛmamɔ nɔ. Akulashiŋi lɛ ahe kpoji lɛ kɛ amliblɛmɔ nii lɛ akɛ jwiɛtɛi afee. Ni asaŋ kpo lɛ kɛ lɛ nɔ lɛ yɛ wuoyigbɛ lɛ hu, jɛi muhɔɔ lɛ kɛ lɛ afee ninetalɔi 100. Akulashiŋi 20 nakai nɔŋŋ ahi jɛi kɛ amɛshishi nibii 20 ni amɛmamɔ nɔ. Shi akulashiŋi lɛ ahe kpoji kɛ mliblɛmɔ nii lɛ akɛ jwiɛtɛi afee. Kpo lɛ lɛɛmɔ nɔ, he ni ye anaigbɛ lɛ, jɛi muhɔɔ lɛ, kɛ lɛ afee ninetalɔi 50, ni akulashiŋi 10 kɛ amɛshishi nibii 10 ni akɛmamɔ nɔ ahi jɛi. Kpo lɛ lɛɛmɔ mli he ni ye bokagbɛ, ni ji ehiɛ lɛ, jɛi muhɔɔ lɛ kɛ lɛ afee ninetalɔi 50. Muhɔɔ ni ekɛ lɛ feɔ ninetalɔi 15 aha kpo lɛ nɔ agbo lɛ afã kome, kɛ ehe akulashiŋi etɛ, kɛ amɛshishi nibii etɛ ni amɛmamɔ nɔ. Agbo lɛ afã kome lɛ hu, jɛi muhɔɔ lɛ kɛ lɛ afee ninetalɔi 15, kɛ ehe akulashiŋi etɛ, kɛ amɛshishi nibii etɛ. Kpo lɛ nɔ agbo lɛ naahaa nii lɛ, akɛ mama ni alo, kɛ kpaa bluu, kɛ kpaa fasoo, kɛ kpaa tsuru, kɛ kpaa yɛŋ srasra ni anyɛne, asaŋ ni akɛ abui eloo nii ewo mli afee. Ekɛ lɛ afee ninetalɔi 20, kɛ ehe akulashiŋi ejwɛ, kɛ amɛshishi nibii ejwɛ ni amɛmamɔ nɔ. Akulashiŋi fɛɛ ni bɔle kpo lɛ kpula lɛ, akɛ jwiɛtɛi afee amɛmliblɛmɔ nii kɛ amɛhe kpoji lɛ, ni akɛ akɔɔble afee amɛshishi nibii ni amɛmamɔ nɔ lɛ. Kpo lɛ kɛ lɛ ahiɛ ninetalɔi 100, elɛɛmɔ ahiɛ ninetalɔi 50, ni ekwɔlɛ ahiɛ ninetalɔi 5. Akɛ klala kpakpa afee emli muhɔɔ lɛ fɛɛ, ni akɛ akɔɔble afee akulashiŋi lɛ ashishi nibii ni amɛmamɔ nɔ lɛ. Ni nibii fɛɛ ni akɛbaatsu kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ mli nii kɛ ehe shimlitsei lɛ kɛ kpo lɛ hu shimlitsei lɛ, akɛ akɔɔble afee fɛɛ. Kanetso lɛ nɔkwɛmɔ. Fã Israelbii lɛ akɛ amɛbaha bo mutso mu ni mli tse krɔŋŋ ni akɛsu kane lɛ, koni aha kane lɛ ama nɔ be fɛɛ be. Aaron kɛ ebihii lɛ asu kane lɛ ama muhɔɔ ni etsi kpaŋmɔ adeka lɛ hiɛ lɛ hiɛ yɛ kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ mli. Ni amɛkwɛ koni kane nɛɛ atso kɛjɛ gbɛkɛ kɛyashi leebi yɛ mi Yehowa mihiɛ. Enɛ atsɔ akpɔ ni ka shi ha Israelbii ayinɔbii fɛɛ. Yitso 28. Osɔfoi ahe wulamɔ nibii lɛ. Ŋɔɔ onyɛmi Aaron kɛ ebihii lɛ, ni ji Nadab kɛ Abihu kɛ Eleazar kɛ Itamar, kɛjɛ Israelbii lɛ ateŋ, koni amɛsɔmɔ mi akɛ osɔfoi. Ni okpɛ hewulamɔ nibii krɔŋkrɔŋi ni yɔɔ nyam kɛ fɛo oha onyɛmi Aaron. Mɛi fɛɛ ni madro amɛŋaa ni baanyɛ nii ni obaaha amɛ lɛ amɛtsu lɛ, okɛ amɛ awie koni okɛ hewulamɔ nibii lɛ kpɛɛ awo amɛdɛŋ. Ni hewulamɔ nibii ni abaakpɛ lɛ nɛ: tsitsinɔhaa nii kɛ efɔd, kɛ atade yuu, kɛ flaka ni aloo nii awo mli, kɛ fai, kɛ mliteŋ fii nii. Amɛkpɛ hewulamɔ nibii krɔŋkrɔŋi nɛɛ amɛha onyɛmi Aaron kɛ ebihii lɛ, koni amɛkɛsɔmɔ mi akɛ osɔfoi. Aha ŋaalɔi nɛɛ kuntu wuɔfɔ, kɛ kuntu bluu, kɛ kuntu afaseo, kɛ kuntu tsuru faaa, kɛ klala kpakpa. Amɛkɛ kuntu wuɔfɔ, kɛ kuntu bluu, kɛ kuntu afaseo, kɛ kuntu tsuru faaa, kɛ klala kpakpa ni aloo nii awo mli afee efɔd lɛ. Akpɛ mamai hwiahwia bii enyɔ ni baaka kɔŋ nɔ akɛtsa efɔd lɛ koji enyɔ, koni akɛ nomɛi aŋmɔ efɔd lɛ. Akɛ ŋaa kome lɛ nɔŋŋ afee kɔŋ nɔ mamai hwiahwia bii nɛɛ, ni akɛ kuntu wuɔfɔ, kɛ kuntu bluu, kɛ kuntu afaseo, kɛ kuntu tsuru faaa, kɛ klala kpakpa ni aloo nii awo mli lɛ nɔŋŋ eko afee. Klɔmɔ onike tɛi enyɔ, ni oŋmala Israelbii lɛ agbɛi owo amɛnɔ. Gbɛi nɛɛ amli ekpaa ahi tɛ kome nɔ, ni ekpaa ni eshwɛ lɛ hu ahi tɛ kome lɛ nɔ yɛ amɛfɔmɔ naa. Bɔ ni shika ŋaalɔ yeɔ sama ewoɔ wolo naa sɔlemɔ nii nɔ lɛ. Nakai okpɛ Yakobbii lɛ agbɛi lɛ owo tɛi enyɔ lɛ nɔ. Ni osere shika okɛbɔle tɛi lɛ koni amɛmamɔ mli. Okɛ tɛi enyɔ nɛɛ amamɔ efɔd lɛ he mamai hwiahwiabii ni baaka kɔŋ nɔ lɛ anɔ koni akɛkai Yakobbii lɛ. No hewɔ lɛ, be fɛɛ be ni Aaron aaaba Yehowa hiɛ lɛ, Israel akutsei lɛ agbɛi yɛ ekɔŋji enyɔ lɛ anɔ, koni makai amɛ daa. Seremɔ shika okɛbɔle tɛi lɛ, koni amɛmamɔ mli. Ni okɛ shika ŋmiiŋmi afee kɔsɔŋkɔsɔŋ enyɔ ni agbɔ tamɔ kpaa, koni okɛlala shika ni asere abɔle tɛi lɛ. Tsitsinɔhaanii lɛ. Okɛ ŋaa afee tsitsinɔhaanii lɛ oha osɔfonukpa lɛ, ni ekɛtao Nyɔŋmɔ suɔmɔnaa nii ele. Nibii ni okɛfee efɔd lɛ, okɛ no nɔŋŋ eko afee tsitsinɔhaanii lɛ. Kuntu wuɔfɔ, kɛ kuntu bluu, kɛ kuntu afaseo, kɛ kuntu tsurufaa, kɛ klala kpakpa. Ofee lɛ ni adɔ mli enyɔ afɔ nɔ, ni ekɛ lɛ kɛ elɛɛmɔ aye egbɔ. Ekɛ lɛ afee klakate kome, kɛ elɛɛmɔ hu klakate kome. Oto tɛi klɛŋpɛi ejwɛ omamɔ tsitsinɔhaanii lɛ nɔ. Klɛŋklɛŋ klɛŋpɛ lɛ mli tɛi lɛ afee ojarawatɛ ni atsɛɔ amɛ rubi kɛ topasium kɛ ganɛto lɛ. Klɛŋpɛ ni ji enyɔ lɛ mli tɛi lɛ afee emeraldo kɛ safiro kɛ diamond. Klɛŋpɛ ni ji etɛ lɛ mli tɛi lɛ afee turquoise kɛ chalcedon kɛ ametisto. Ni klɛŋpɛ ni ji ejwɛ lɛ mli tɛi lɛ afee berilo kɛ onike kɛ yaspi. Tɛi lɛ ayibɔ baafee 12. Ni amɛkɛ Yakob bihii lɛ agbɛi 12 lɛ anyiɛ yɛ amɛfɔmɔ naa, koni tɛi lɛ adamɔ shi aha Israel akutsei 12 lɛ. Akpɛ gbɛi lɛ tamɔ ayiɔ sama awoɔ wolo naa suɔmɔ nii lɛ nɔ lɛ. Tɛ fɛɛ tɛ kɛ egbɛi yɛ Israel akutsei lɛ anaa. Okɛ shika ŋmiiŋmi afee tsitsinɔhaanii lɛ he kɔsɔŋkɔsɔŋ ni agbɔ tamɔ kpaa. Ofee shika gai enyɔ okɛwo tsitsinɔhaanii lɛ yiteŋ gbɛ koji enyɔ lɛ. Okɛ shika kɔsɔŋkɔsɔŋ enyɔ ni agbɔ tamɔ kpaa lɛ alala gai enyɔ lɛ ni yɔɔ tsitsinɔhaanii lɛ koji lɛ. Kɔsɔŋkɔsɔŋ enyɔ ni agbɔ tamɔ kpaa lɛ anaabui enyɔ ni eshwɛ lɛ, okɛlala shika ni osere kɛbɔle tɛi enyɔ lɛ shishi lɛ amli, koni okɛŋmɔlɔ tɛi lɛ omɔmɔ efɔd lɛ he mamai hwiahwiabii lɛ ni kãa kɔŋ nɔ lɛ yɛ hiɛgbɛ. Ofee shika gai enyɔ owo tsitsinɔhaanii lɛ afã kome ni adɔ awo shishigbɛ koni ekã efɔd lɛ koji enyɔ lɛ nɔ lɛ. Ni asaŋ ofee gai enyɔ hu ni akɛmamɔ efɔd lɛ he osɛŋ mamai hwiahwiabii ni kãa kɔŋ nɔ lɛ naa yɛ amɛshishigbɛtsamɔhe yɛ efɔd lɛ mlifli nɔ lɛ ŋwɛi. Akɛ kpaa bluu aŋmɔlɔ tsitsinɔhaanii lɛ he gai lɛ akpɛtɛ efɔd lɛ he gai lɛ, koni tsitsinɔhaanii lɛ akã efɔd lɛ mlifli nii lɛ nɔ, koni ekaje he. No hewɔ lɛ, kɛji Aaron miiba he krɔŋkrɔŋ lɛ, ekɛ Israel akutsei lɛ agbɛi ni aŋmala yɛ tsitsinɔhaanii lɛ nɔ lɛ miiba mi Yehowa mihiɛ, koni makai amɛ daa. Ni okɛ Urim kɛ Tumim lɛ awo tsitsinɔhaanii lɛ mli, bɔ ni afee ni amɛhi Aaron tsui nɔ kɛji eeba mihiɛ krɔŋkrɔŋ lɛ, koni Aaron anyɛ ale miyiŋtoo yɛ Israelbii lɛ ahe be fɛɛ be. Osɔfoi ahewulamɔ nibii krokomɛi. Okɛ kuntu bluu sɔŋŋ akpɛ efɔd lɛ shishi atade yuu lɛ. Ajie kuɛ awo atade lɛ he, ni akɛ mama ni alo abaŋ kuɛ lɛ naa kɛkpe, koni ekagba. Okɛ kuntu bluu kɛ kuntu afaseo kɛ kuntu tsurufaa afee kpɔbii krokrobii kɛbɔle atade lɛ naamuu lɛ kɛkpe, ni shika ŋmɛji atsotsoro kpɔbii lɛ ateaŋ kɛkpe nɛkɛ: Shika ŋmlɛ kome kɛ kpɔ krokro kome, shika ŋmlɛ kome kɛ kpɔ krokro kome kɛbɔle atade yuu lɛ naabu lɛ kɛkpe. Atade nɛɛ Aaron awo ni ekɛsɔmɔ mi akɛ osɔfo, koni kɛ eeba mi Yehowa mihiɛ yɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ jio, eeje kpo yɛ jɛi jio, anu ŋmɛji lɛ agbɛɛmɔ, koni ekagbo. Otswia shika ŋmiiŋmi fɛtɛfɛtɛ ni oŋma yɛ nɔ tamɔ nii ni aŋmaa yɛ wolonaa sɔɔmɔ nɔ nɔ akɛ, Afee lɛ krɔŋkrɔŋ aha Yehowa. Okɛ shika ni atswia fɛtɛfɛtɛ nɛɛ akpɛtɛ mama bluu nɔ, ni okɛfi osɔfonukpa fai lɛ ni eta fai lɛ hiɛ. Nii nɛɛ ahi Aaron hiɛnaa tuuntu, koni tɔmɔi fɛɛ ni Israelbii lɛ etɔ yɛ nikee lɛ hamɔ mli lɛ, aka Aaron nɔ. Ni okɛ kpaanyɛŋ futafuta alo oflaka lɛ, ni okɛ klala fɛɛfɛo akpɛ fai lɛ, ni okɛ abui alo nii owo mlifiinii lɛ mli. Aaron bihii lɛ hu, okpɛ flakai kɛ mlifiinii kɛ fai oha amɛ. Ofee nibii nɛɛ ni efee nyam kɛ fɛo. Okɛ nibii nɛɛ awula onyɛmi Aaron kɛ ebihii lɛ hu ofata ehe, ni ofɔ amɛ mu, ni owo amɛ osɔfo, ni otsuu amɛhe koni amɛye osɔfo amɛha mi. Okpɛ klala tswakoto oha amɛ koni amɛwo kɛteke amɛyayaiaŋ kɛjɛ hɛ kɛbashi shwuɔ. Aaron kɛ ebihii lɛ awo tswakoto nɛɛ kɛji amɛmiiba kpee buu lɛ mli, aloo kɛ amɛmiibɛŋkɛ afɔleshaa latɛ lɛ he kɛbasɔmɔ yɛ kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ mli, koni amɛkaloo musu ni amɛgboi. Enɛ atsɔ akpɔ ni ka shi kɛmiiya naanɔ aha Aaron kɛ eshwiei ni baaba yɛ esɛɛ lɛ. Yitso 29. Awo Aaron kɛ ebii lɛ osɔfo. Nɔ ni ofee okɛtsuu Aaron kɛ ebihii lɛ ahe, koni amɛye osɔfo amɛha mi nɛ. Mɔ tsina oblanyo kome, kɛ too ojwɛnii enyɔ ni kpa bɛ amɛhe. Ŋɔɔ aboloo ni akɛ maa kpiti shã, kɛ maa kpiti keeki ni awo mli fɔ, kɛ maa kpiti akpɔnɔ ni akpa hiɛ fɔ. Akɛ ŋmaa ma afee fɛɛ. Okɛ nibii nɛɛ awo kɛntɛŋ kome mli, ni amɛhi kɛntɛŋ lɛ mli nɔŋŋ ni okɛba. Tsina lɛ kɛ tooi enyɔ lɛ afata he. Ŋɔɔ Aaron kɛ ebihii lɛ kɛba kpee buu lɛ shinaa lɛ naa, ni okɛ nu aju amɛhe. No sɛɛ lɛ okɛ wlamɔ nibii lɛ awula Aaron, flaka kɛ efɔd lɛ shishi atade yuu lɛ, kɛ efɔd lɛ diɛŋtsɛ, kɛ tsitsinɔhaa nii lɛ. Naagbee lɛ okɛ efɔd lɛ mlifiinii lɛ afi emli teŋ. Okɛ fai lɛ abu lɛ, ni okɛ shika ni atswia fɛtɛfɛtɛ krɔŋkrɔŋ lɛ ata fai lɛ hiɛ. Agbɛnɛ, owo mu ni akɛfɔɔ mɔ mu lɛ, koni ofɔse oshwie Aaron yiteŋ ni okɛfɔ lɛ mu. Enɛ sɛɛ lɛ, oŋɔ Aaron bihii lɛ kɛba, ni owo amɛ flakai, ni okɛ mlifiinii lɛ afimɔ amɛmli, ni obumɔ amɛ fai lɛ. Bɔ ni owo Aaron kɛ ebihii lɛ osɔfo nɛ, koni osɔfo nitsumɔ lɛ afee amɛ nɔ ni ka shi akɛ naanɔ akpɔ. Oha akɛ tsina nuu lɛ aba kpee buu lɛ shinaa lɛ naa, ni Aaron kɛ ebihii lɛ kɛ amɛniji ashwie tsina lɛ yiteŋ, ni ogbe tsina lɛ yɛ Yehowa hiɛ yɛ kpee buu lɛ shinaa lɛ naa. Oŋɔ tsi lala lɛ eko, koni okɛ owao atsɔ eko okpa afɔleshaa latɛ lɛ he akrontoi lɛ ahe, ni ofɔse la ni eshwie lɛ fɛɛ oshwie afɔleshaa latɛ lɛ shishi. Jiemɔ fɔ fɛɛ ni ha tsina lɛ mli nii lɛ ahe, kɛ mlɛbo lɛ fã ko, kɛ sabai enyɔ lɛ hu, kɛ fɔ ni yɔɔ amɛhe lɛ, ni oshã yɛ afɔleshaa latɛ lɛ nɔ. Shi tsina lɛ loo lɛ, kɛ ehe wolo lɛ, kɛ ewamɔ lɛ, ayashã fɛɛ yɛ shitoohe lɛ sɛɛ. Osɔfoi ahe esha afɔle ni. Asaŋ, oŋɔ toi ojwɛnii lɛ ateŋ ekome, ni Aaron kɛ ebihii lɛ kɛ amɛniji ashwie eyiteŋ, ni ogbe too lɛ, ni okɛ ela lɛ ashwã afɔleshaa latɛ lɛ he fɛɛ kɛkpe. Folomɔ too lɛ mli kukuji, ni ofɔ mli nii lɛ kɛ eshɔji lɛ ahe, ni okɛfata loo kukuji lɛ kɛ yitso lɛ he, ni oma too ojwɛni muu lɛ fɛɛ naa la yɛ afɔleshaa latɛ lɛ nɔ. Eji afɔle ni akɛ la shãa ahaa mi Yehowa, ni misumɔɔ eŋma. Omɔ too ojwɛni kome lɛ hu agbɛnɛ, ni Aaron kɛ ebihii lɛ kɛ amɛniji ashwie eyiteŋ. Ni ogbe too lɛ, ni okɛ too lɛ la lɛ eko asa Aaron ninejurɔ toi naa. kɛ ebihii lɛ hu aninejurɔtoii anaa, kɛ amɛninejurɔ kɛ nanejurɔ gɔnti anaa, ni okɛ la ni eshwɛ lɛ ashwa afɔleshaa latɛ lɛ he fɛɛ kɛkpe. Agbɛnɛ, ŋɔɔ la ni yɔɔ afɔleshaa latɛ lɛ nɔ lɛ eko kɛ mɔmufɔɔ mu lɛ hu eko ni okɛshwa Aaron kɛ ehewulamɔ nibii lɛ fɛɛ nɔ. Ni okɛshwa Aaron bihii lɛ hu kɛ amɛhewulamɔ nibii lɛ fɛɛ anɔ, koni okɛfee Aaron kɛ ehewulamɔ nibii lɛ kɛ ebihii lɛ hu kɛ amɛhewulamɔ nibii lɛ fɛɛ krɔŋkrɔŋ. Jiemɔ too ojwɛni lɛ fɔ lɛ kɛ elei ni ewo fɔ lɛ kɛ emli nii ahe fɔ lɛ, kɛ nɔ ni tsotsoro mlɛbo lɛ he, kɛ sabai enyɔ lɛ, kɛ fɔ ni yɔɔ amɛhe lɛ hu, kɛ too lɛ ninejurɔ shwuɔ, ejaakɛ osɔfowoo afɔle too ojwɛni ni. Ni oŋɔ aboloo akwaabɔ kome, kɛ ma akpiti keeki ni awo mli fɔ kome, yɛ aboloo ni akɛma akpiti shaka fui ni maa mi Yehowa mihiɛ lɛ mli. Ni okɛwo Aaron kɛ ebihii lɛ adɛŋ, koni amɛfɔ niyenii nɛɛ amɛtsɔɔ mi akɛ afɔle ni akɛhaa mi Yehowa. Enɛ sɛɛ lɛ ohe nibii lɛ yɛ amɛdɛŋ, ni oma fɛɛ naa la yɛ afɔleshaa latɛ lɛ nɔ. Ni oshã ofatashaa afɔle lɛ he akɛ afɔle ni akɛ la shãa ahaa mi Yehowa, ni misumɔɔ eŋmalɛ. Too ojwɛni lɛ ni akɛshã Aaron osɔfowoo afɔle lɛ, jiemɔ etsitsi lɛ, koni ofɔ otsɔɔ mi akɛ afɔle ni ajɔɔ nɔ aha mi Yehowa ni. Tsitsi nɛɛ afee ogbɛfaŋnɔ. Agbɛnɛ, too tsitsi lɛ kɛ shwuɔ lɛ ni afɔɔ akɛ afɔle ni afɔɔ lɛ, ni ji loo lɛ ni ajie yɛ too jwɛni ni akɛshã Aaron kɛ ebihii lɛ osɔfowoo afɔle lɛ, feemɔ amɛ krɔŋkrɔŋ. Enɛ atsɔ gbɛnaa nii ni akã shi daa ni sa akɛ Israelbii lɛ atu aha Aaron kɛ ebihii lɛ. Ejaakɛ eji osɔfo gbɛnaa nii ni yɔɔ nii ni Israelbii lɛ kɛbaashã Yehowa toiŋjɔlɛ afɔle lɛ mli. Aaron hewulamɔ nibii krɔŋkrɔŋi lɛ atsɔ ebihii lɛ anii yɛ egbele sɛɛ. No ni no amɛwo kɛji aafɔ amɛ mu koni atu osɔfoyeli lɛ awo amɛdɛŋ. Ni Aaron binuu, mɔ ni baaye enajiaŋ akɛ osɔfonukpa lɛ, ewo nibii nɛɛ gbii kpawo kɛji eeba kpeebuu lɛ mli ebasɔmɔ yɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ. Oŋɔ osɔfowoo too jwɛni lɛ loo lɛ, koni oho yɛ he ko ni yɔɔ krɔŋkrɔŋ. Aaron kɛ ebihii lɛ kɛ yoo lɛ aye aboloo lɛ ni yɔɔ kɛntɛŋ lɛ mli lɛ yɛ kpeebuu lɛ shinaa lɛ naa. Amɛye nii ni akɛkpataa ni akɛwo amɛ osɔfo, ni asaŋ akɛfee amɛ krɔŋkrɔŋ lɛ. Mɔ folo ko akaye nii nɛɛ eko, ejaakɛ nɔ krɔŋkrɔŋ ni. Kɛji osɔfowoo afɔle loo aboloo lɛ eko shwɛ ni je tsɛre nɔ lɛ, no lɛ akɛ la ashã. Akaye, ejaakɛ nɔ krɔŋkrɔŋ ni. Bɔ ni mifa bo nɛɛ, feemɔ Aaron kɛ ebihii lɛ nakai. Gbii kpawo okɛwo amɛ osɔfo lɛ. Gbi fɛɛ gbi lɛ, omɔ tsina kome, koni okɛshã afɔle, ni okɛkpata Nyɔŋmɔ yɛ esha ni afee hewɔ, ni okɛ kpatamɔ ni obaakpata nɛɛ nɔŋŋ akpala afɔleshaa latɛ lɛ he esha, ni ofɔ latɛ lɛ mu, koni okɛfee lɛ krɔŋkrɔŋ. Okɛ gbii kpawo akpata Nyɔŋmɔ yɛ afɔleshaa latɛ lɛ he esha hewɔ, koni okɛfee lɛ krɔŋkrɔŋ jogbaŋŋ kɛwula shi, bɔ ni nɔ fɛɛ nɔ ni aaasa afɔleshaa latɛ lɛ he lɛ afee krɔŋkrɔŋ. Daa gbi afɔle. Agbɛnɛ, afɔle ni oshã yɛ afɔleshaa latɛ lɛ nɔ nɛ. Daa gbi lɛ, toobii enyɔ ni eko fɛɛ eko eye afi. Okɛ toobi kome ashã afɔle leebi, ni okɛ ekome hu ashã afɔle gbɛkɛ. Klɛŋklɛŋ toobi lɛ, okɛ ŋmaa mamu yitremɔ kilo mlijaa nyɔŋmai mli ekome, ni akɛ fɔ ni ashi mli lita mlijaa ejwɛ mli ekome ekpɔtɔ afata he, kɛ wein lita mlijaa ejwɛ mli ekome ni akɛshã afɔle nɛɛ. Ni toobi kome lɛ hu akɛshã afɔle gbɛkɛ. Okɛ niyenii kɛ daa, tamɔ leebi nibii lɛ afa lɛ nakai nɔŋŋ afata he ni oshã, ni aha eje ŋma. Eji afɔle ni akɛ la shãa ahaa mi Yehowa, ni misumɔɔ eŋma lɛ. Etsɔ afɔle ni ashãa daa yɛ nyɛyinɔ fɛɛ amli, yɛ mi Yehowa mihiɛ yɛ kpee buu lɛ shinaa lɛ shi. Jɛi mikɛ nyɛ aaakpe yɛ, ni mikɛ o aaawie yɛ, ni jɛi mikɛ Israelbii lɛ aaakpe yɛ, ni jɛi aaatsɔ he krɔŋkrɔŋ yɛ minunyam lɛ hewɔ. Maha kpee buu lɛ kɛ afɔleshaa latɛ lɛ afee krɔŋkrɔŋ, ni asaŋ mafee Aaron kɛ ebihii lɛ fɛɛ krɔŋkrɔŋ, koni amɛye osɔfo amɛha mi. Ni mahi Israelbii lɛ ateŋ, ni matsɔ amɛ-Nyɔŋmɔ, ni amɛaana amɛle akɛ mi ji Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ni jie amɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ, koni mahi amɛteŋ lɛ, mi Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Yitso 30. Tsofakɛŋma latɛ lɛ. Oma latɛ ni ashã tsofakɛŋma yɛ nɔ. Akɛ tso afee. Ekɛ lɛ afee ninetalɔ kome, ni elɛɛmɔ hu afee ninetalɔ kome. Ekɛ lɛ kɛ elɛɛmɔ lɛ aye egbɔ. Shi ekwɔlɛ afee ninetalɔi enyɔ. Ehe aklontoi lɛ kɛ latɛ lɛ afee nɔ muu kome. Okɛ shika ŋmiiŋmi aha he, eyiteŋ kɛ ehe fɛɛ kɛkpe, kɛ ehe aklontoi lɛ hu, ni okɛ shika abaŋ latɛ lɛ naa kɛkpe. Ofee shika gai enyɔ enyɔ owo latɛ lɛ ŋmawuiaŋ biɛ kɛ biɛ, kɛ shika ni akɛbaŋ naa lɛ shishi, koni akɛ tsei bloblobii ahɔlɔ gai nɛɛ amli ni akɛwo. Okɛ tso lɛ eko agbɔ tsei nɛɛ ni aha he shika. Okɛ latɛ lɛ ama muhɔɔ lɛ ni yɔɔ kpaŋmɔ adeka lɛ masɛi lɛ hiɛ, yɛ kpaŋmɔ adeka lɛ naanɔ lɛ, ni ji he ni mikɛ o aaakpe yɛ lɛ hiɛ. Aaron ashã tsofakɛŋma yɛ nɔ. Daa leebi kɛji etee kanei lɛ saamɔ ha suu lɛ, eshã tsofakɛŋma yɛ nɔ. Ni kɛji etee eyasu kanei lɛ gbɛkɛ lɛ, eshã tsofakɛŋma nakai nɔŋŋ yɛ nɔ. Daa tsofakɛŋma shãa nɛɛ yɛ Yehowa hiɛ lɛ aka shi aha nyɛyinɔi fɛɛ. Akashã tsofakɛŋma ni bɛ krɔŋkrɔŋ, loo kooloo, loo niyenii afɔle ko kwraa yɛ nɔ. Ni akafɔse wain akɛdaa afɔle ashwie nɔ. Aaron kɛ kooloo ni akɛkpataa Nyɔŋmɔ yɛ esha ni afee hewɔ lɛ la lɛ akpa latɛ lɛ aklontoi lɛ ahe, ni ekɛkpata shi kome daa afi. Efee kpatamɔ nii nɛɛ shi kome daa afi yɛ afɔleshaa latɛ lɛ nɔ yɛ yinɔi fɛɛ mli. Eji nii ni yɔɔ krɔŋkrɔŋ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ ha mi, Yehowa. Kpee buu shihilɛhe lɛ hetooyeli. Agbɛnɛ Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Kanemɔ Israelbii lɛ, ni kɛ ona amɛyikulɛ lɛ, oha amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ awo eyi too yɛ ekpɔmɔ hewɔ eha mi Yehowa, koni gbele hela akaba amɛteŋ kɛbakpata amɛhiɛ yɛ kanemɔ lɛ hewɔ. Ni too ni aye lɛ nɛ: Mɔ fɛɛ mɔ ni aaakane lɛ lɛ, awo jwiɛtɛi shekel fã, yɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ shekel lɛ tsiimɔ naa, akɛ shidaa afɔle ni akɛhaa mi, Yehowa. Shekel kome feɔ gerai 20. Mɛi ni abaakane lɛ ateŋ mɔ fɛɛ mɔ ni eye afii 20 kɛ sɛɛ lɛ, ewo mi Yehowa mitoo nɛɛ. Kɛji awo mi Yehowa mitoo nɛɛ ni nyɛkɛkpataa nyɛhaa nyɛwala lɛ, niiatsɛ akaha fe jwiɛtɛi shekel fã nɛɛ, ni ohiafo hu akaha nɔ ni shɛɛɛ nakai. Hemɔ kpatamɔ too nɛɛ yɛ Israelbii adɛŋ, ni akɛto koni akɛtsu kpee buu lɛ mli sɔɔmɔ lɛ he nii, koni eha Yehowa akai Israelbii lɛ daa, ejaakɛ nyɛkɛ too lɛ miikpata Nyɔŋmɔ nyɛha nyɛ diɛŋtsɛ nyɛwala. Akɔɔble okpolu lɛ. Ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Asaŋ okɛ akɔɔble afee okpolu. Okɛ akɔɔble nɔŋŋ afee shimaa nɔ koni okpolu lɛ ama nɔ. Okɛma buu lɛ kɛ afɔleshaa latɛ lɛ teŋ, ni oyɛ nu owo mli, koni Aaron kɛ ebihii lɛ kɛfɔfɔlɔ amɛniji kɛ amɛnaji ahe. Kɛji amɛyaabote kpee buu lɛ mli aloo amɛyaabɛŋkɛ afɔleshaa latɛ lɛ kɛbasɔmɔ mi ni amɛshã afɔle ni akɛ la shãa amɛ amɛhã mi Yehowa lɛ, amɛfɔfɔlɔ amɛhe koni amɛkagboi. Amɛfɔfɔlɔ amɛniji kɛ amɛnaji ahe koni amɛkagboi. Ni enɛ atsɔ akpɔ ahã Aaron kɛ eshwiei yɛ amɛyinɔ fɛɛ mli kɛyaa naanɔ. Mu ni akɛfɔɔ mɔ mu lɛ. Asaŋ Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Ŋɔɔ tsofa-kɛ-ŋma kpakpai nɛɛ fɛɛ eko. Tso mli mu ni jeɔ ŋma shɛkɛl 500, kɛ sinamon ni jeɔ ŋma nakai bɔfã 250, kɛ kooŋkpaa ni jeɔ ŋma 250, kɛ kasia tso lɛ hu kiloi 3 ni aŋmɛ yɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ niŋmɛi tɛ naa, kɛ mutso mu lita 1. Futumɔ nibii nɛɛ tamɔ bɔ ni ojeŋmafeelɔ futuɔ ojeŋmai ehaa, ni okɛfee mu, ni ji mu krɔŋkrɔŋ ni akɛfɔɔ mɔ mu lɛ. Okɛ mu nɛɛ ashwã kpeebuu lɛ kɛ kpaŋmɔ adeka lɛ nɔ, kɛ nibii nɛɛ hu, okplɔ lɛ kɛ ehenii lɛ fɛɛ, kɛ kanetso lɛ kɛ ehenii lɛ, kɛ tsofa-kɛ-ŋma shaa latɛ lɛ, kɛ afɔleshaa latɛ lɛ, kɛ ehe tsɛnsii lɛ fɛɛ, kɛ okpolu lɛ ni yɔɔ nane ni ta shi lɛ. Ofee enɛ koni okɛtsuu amɛhe, ni eha amɛfee krɔŋkrɔŋ jogbaŋŋ kɛwula shi, bɔ ni nɔ fɛɛ nɔ ni he aaasaa amɛhe lɛ aaafee krɔŋkrɔŋ. Ofɔ Aaron kɛ ebihii lɛ mu, ni ofee amɛ krɔŋkrɔŋ koni amɛye osɔfo amɛha mi. Ni okɛɛ Israelbii lɛ akɛ, Naa, enɛ baafee mimu krɔŋkrɔŋ ni akɛbaafɔ mɔ mu yɛ nyɛyinɔi fɛɛ mli. Akakafɔ mɔfolo ko kɛkɛ, ni nyɛkafea eko hu ni afutu lɛ tamɔ bɔ ni atsɔ afutu nɔ lɛ. Nɔ krɔŋkrɔŋ ni, ni ahi shi nakai aha nyɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni aaafutu mu ko tamɔ no, aloo ekɛ mu nɛɛ eko aaasa mɔfolo ko kɛkɛ he lɛ, atswa enane shi tsu. Tsofa-kɛ-ŋma lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Ŋɔɔ tsofa-kɛ-ŋma srɔtoi nɛɛ fɛɛ eko, krɔbɔɔ, kɛ oshiko, kɛ galbano. Tsofa-kɛ-ŋma nɛɛ okɛ maya ŋmiiŋmi afata he. Ŋmɛɛ eko fɛɛ eko falɛ pɛpɛɛpɛ, ni okɛfee tsofa-kɛ-ŋma ni ashaa. Awo mli ŋoo koni ekafite, ni afutu lɛ tamɔ bɔ ni ojeŋmafeelɔ futuɔ ojeŋmai ehaa. Emli atse ni efee krɔŋkrɔŋ. Oshimɔ eko ni ebomɔ nyɔmɔnyɔ, ni okɛ eko ama kpaŋmɔ adeka lɛ hiɛ, yɛ kpeebuu lɛ mli, he ni mikɛ bo aaakpe yɛ lɛ. Tsofa-kɛ-ŋma nɛɛ afee nɔ krɔŋkrɔŋ jogbaŋŋ kɛwula shi aha nyɛ. Tsofa-kɛ-ŋma ni obaafee nɛɛ lɛ, nyɛkakwɛa bɔ ni afutu lɛ aha lɛ nɔ ni nyɛmiifee eko nyɛmiiha nyɛhe. Abu lɛ akɛ nɔ krɔŋkrɔŋ ha mi Yehowa. Mɔ fɛɛ mɔ ni aaafee eko tamɔ no ni eesha lɛ, atswa enane shi tsu. Yitso 31. Ŋaalɔi ni baaŋma kpeebuu lɛ. Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Naa, mije gbɛ mitsɛ Bezalel, ni ji Hur bi Uri binuu lɛ, ni jɛ Yuda akutso lɛŋ lɛ, ni mikɛ Nyɔŋmɔ mumɔ ewo emli obɔ, ni midro lɛ jwɛŋmɔ kɛ nilee, ni akɛnyɛɔ ŋaa nitsumɔi srɔtoi fɛɛ atsuɔ, koni ekɛye sama, ni ekɛŋa shika kɛ jwiɛtɛi kɛ akɔɔble ŋaa, ni ekɛfolɔ tɛi ni akɛtaraa nibii amli, ni akɛkpɛ tso ni akɛtsuɔ ŋaa nitsumɔi srɔtoi srɔtoi fɛɛ. Ni naa, mi nɔŋŋ miŋɔ Ahisamak binuu Oholiab ni jɛ Dan akutso lɛŋ lɛ mifata Bezalel he. Mɛnɛɛmɛi asɛɛ lɛ, mɛi fɛɛ ni ŋaa yɔɔ amɛhiŋmɛiŋ lɛ, midro amɛŋaa koni amɛnyɛ nibii fɛɛ ni miwo bo he kita nɛɛ amɛtsu. Kpeebuu lɛ kɛ kpaŋmɔ adeka lɛ, kɛ naanɔ ni buɔ naa lɛ, kɛ buu lɛ he nii lɛ, kɛ okplɔ lɛ kɛ ehe tsɛnsii lɛ, kɛ kanetso ni akɛ shika ŋmiiŋmi fee lɛ, kɛ ehe nii lɛ fɛɛ, kɛ tsofa-kɛ-ŋma shaa latɛ lɛ, kɛ afɔleshaa latɛ lɛ kɛ ehe nii lɛ fɛɛ, kɛ akɔɔble okpolu lɛ. Ni asaŋ amɛfee wlamɔ nibii fɛfɛji lɛ, ni ji Aaron osɔfo lɛ he wlamɔ nii krɔŋkrɔŋ lɛ, kɛ ebihii lɛ hu ahe wlamɔ nii ni amɛkɛsɔmɔɔ yɛ osɔfo nitsumɔ lɛ mli lɛ. Amɛfee mu ni akɛfɔɔ mɔ mu lɛ, kɛ tsofa-kɛ-ŋma ni abaashã yɛ he krɔŋkrɔŋ lɛŋ lɛ. Amɛfee nibii nɛɛ fɛɛ bɔ ni mifa bo lɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ. Ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Kɛɛmɔ Israelbii lɛ akɛ, Asaŋ mihejɔɔmɔ gbi lɛ nyɛyea, ejaakɛ eji okadi yɛ mi kɛ nyɛteŋ kɛmiiya nyɛyinɔi fɛɛ, koni nyɛkɛna nyɛle akɛ mi, Yehowa, mifeɔ nyɛ krɔŋkrɔŋ. No hewɔ lɛ, nyɛyea hejɔɔmɔ gbi lɛ, ejaakɛ eyɛ krɔŋkrɔŋ ha nyɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni aaabule gbi nɛɛ lɛ, gbe aaagbe lɛ, ni mɔ fɛɛ mɔ ni aaatsu nii yɛ gbi lɛ nɔ lɛ, aaatswa enane shi tu. Atsu nii gbii ekpaa, shi gbi ni ji kpawo lɛ, hejɔɔmɔ gbi kɛ gbi krɔŋkrɔŋ ni ha mi Yehowa. Mɔ fɛɛ mɔ ni aaatsu nii yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ lɛ, gbe aaagbe lɛ. No hewɔ lɛ, Israelbii lɛ aye hejɔɔmɔ gbi lɛ. Amɛye yɛ amɛyinɔi fɛɛ mli akɛ naanɔ kpaŋmɔ. Mikɛ Israelbii lɛ ateŋ okadii ji no kɛmiiya naanɔ. Ejaakɛ gbii ekpaa mi Yehowa mikɛbɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ, ni gbi ni ji kpawo lɛ, mijɔɔ mihe, ni miwo mitsui. Beni Yehowa kɛ Mose ewie egbe naa yɛ Sinai gɔŋ lɛ nɔ lɛ, ekɛ tɛi enyɔ lɛ ni ji tɛi tɛtrɛbii ni lɛ Nyɔŋmɔ kɛ lɛ diɛŋtsɛ ewao eŋma nii yɛ nɔ lɛ ha Mose. Yitso 32. Shika tsinabi lɛ. Beni Israelbii lɛ na akɛ Mose eyatsɛ yɛ gɔŋ lɛ nɔ ni ekpeleke shi lɛ, amɛbua amɛhe naa ni amɛtee Aaron ŋɔɔ amɛyakɛɛ lɛ akɛ, Tee shi ni ofee nyɔmɔ kroko ha wɔ koni enyiɛ wɔhiɛ kɛya. Shi nɛkɛ Mose nɛɛ, ni ji nuu ni yajie wɔ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ kɛba biɛ nɛɛ lɛ, wɔleee nɔ kome ni efee lɛ. Kɛkɛ ni Aaron kɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkpɔlɔa shika toianii ni yɔɔ nyɛŋamɛi kɛ nyɛbihii kɛ nyɛbiyei lɛ atoiiaŋ lɛ nyɛbahaa mi. Maŋ lɛ fɛɛ kpɔlɔ shika toianii ni yɔɔ amɛtoiiaŋ lɛ, ni amɛkɛbaha Aaron. Aaron he toianii lɛ yɛ amɛdɛŋ, ni esere fɛɛ, ni ekɛ ŋaayeli dade tsu he nii, ni eshwie lɛ tsina. Kɛkɛ ni maŋbii lɛ kɛɛ, Israel, naa wɔ Nyɔŋmɔ ni jie wɔ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ee. Beni Aaron na enɛ lɛ, ema afɔleshaa latɛ yɛ tsina lɛ hiɛ, kɛkɛ ni eshiɛ, ni ekɛɛ maŋbii lɛ akɛ, Wɔ lɛ, aye gbijurɔ aha Yehowa. Enɔ jetsɛremɔ lɛ, maŋbii lɛ te shi maŋkɛ mra, ni amɛshashãa shãa afɔlei, ni amɛkɛ niyenii afɔlei hu ba. Ni maŋ lɛ ho tra shi, ni amɛye nii, ni amɛnu nii hu, ni no sɛɛ lɛ amɛte shi amɛshwɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Kpelekemɔ shi oya ni oya, shi omaŋbii lɛ ni okɛjɛ Ijipt kɛba lɛ ewo amɛhe muji. Amrɔ nɛɛ nɔŋŋ nɛɛ, amɛje gbɛ ni mitsɔɔ amɛ lɛ nɔ. Amɛkɛ shika efee tsinabi, ni amɛja lɛ, ni amɛshã afɔlei hu amɛha lɛ, ni nɔ ni amɛkɛɛ yɛ ehe ji, Israel, naa wɔ Nyɔŋmɔ ni jie wɔ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ee. Yehowa tee nɔ ni ekɛɛ Mose akɛ, Mina nɛkɛ maŋ nɛɛ akɛ maŋ ko ni kuɛŋti. No hewɔ lɛ, ha mimli awo lɛ awo amɛ, koni maplene amɛ. Shi bo lɛ, maha otsɔ maŋ kpeteŋkple. Mose kpa Yehowa e-Nyɔŋmɔ lɛ fai ekɛɛ, Yehowa, mɛɛba ni omli woɔ la woɔ omaŋ ni okɛ hewalɛ kpele kɛ nineshiwalɛ eyakpɔ̃ yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ kɛba lɛ? Mɛɛ hewɔ hu ni oha Ijiptbii ana hegbɛ amɛwie akɛ, Mɔ lɛ yiŋ fɔŋ ni eto hewɔ eyajie amɛ kɛtee lɛ, koni eyagbe amɛ yɛ gɔji lɛ anɔ, ni eplene amɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ? Na tsui oha amɛ, ni efɔŋ ni oto oyiŋ akɛ obaafee amɛ lɛ, okɛfa amɛ. Kaimɔ otsuji Abraham, kɛ Isak, kɛ Yakob, mɛi ni bo diɛŋtsɛ okã amɛ kita ni okɛɛ amɛ akɛ, Maha nyɛshwiei afa tamɔ ŋwɛi ŋulami lɛ, ni shikpɔŋ nɛɛ fɛɛ ni miwo nyɛ shi yɛ he lɛ mikɛbaaha amɛ akɛ amɛgboshinii kɛya naanɔ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛ efɔŋ ni kulɛ eto akɛ ebaafee Israelbii lɛ fa amɛ. Kɛkɛ ni Mose tsɔ ehe, ni eje gɔŋ lɛ nɔ ekpeleke shi ni tɛi tɛtrɛbii enyɔ lɛ ni aŋma nii yɛ amɛsɛɛ kɛ amɛhiɛ fɛɛ lɛ hiɛ edɛŋ. Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ nine naa nitsumɔ ji tɛi tɛtrɛbii lɛ, ni nii ni aŋma yɛ tɛi tɛtrɛbii lɛ anɔ lɛ hu, Nyɔŋmɔ ni ŋma. Beni Yoshua nu akɛ aabɔ oshe hoo yɛ maŋ lɛŋ lɛ, ekɛɛ Mose akɛ, Aabolɔ yɛ maŋ lɛ mli tamɔ ta mli bolɔmɔ. Shi Mose here lɛ nɔ akɛ, Nɔ he ni minuɔ lɛ, ejeee mɛi komɛi kunimyeli he oshebɔɔ, ni ejeee yaafo ni tsɔɔ akɛ nine etsɔ mɛi komɛi anɔ hu, shi moŋ lala ni ahere nɔ ni. Ni amrɔ pɛ ni Mose bɛŋkɛ shitoohe lɛ, Ni ena tsina lɛ kɛ joo ni maŋ lɛ joɔ lɛ, kɛkɛ ni emli wo la, ni ekɛ tɛi tɛtrɛbii lɛ tswa shi. Kɛkɛ ni Mose wo tsina lɛ ni maŋbii lɛ fee lɛ, ni ekɛwo la mli, ni eshã, ni egbɛlɛ lɛ mlumlu, ni ekɛshwie nu hiɛ, ni eha Israelbii lɛ nu. Ni Mose bi Aaron akɛ, Mɛni po maŋbii nɛɛ fee o hewɔ ni oha amɛfee esha kpele nɛkɛ? Aaron jie enaa ekɛɛ, Minuŋtsɔ mli akawo mi la. Bo diɛŋtsɛ ole akɛ maŋ nɛɛ sumɔɔ efɔŋfeemɔ. Ejaakɛ amɛkɛɛ mi akɛ, Feemɔ nyɔŋmɔ kroko ha wɔ, ni enyiɛ wɔhiɛ kɛya. Shi nɛkɛ Mose nɛɛ, ni ji nuu ni yajie wɔ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ kɛba biɛ nɛɛ lɛ, wɔleee nɔ ko kome ni efee lɛ. Ni mito he miha amɛ akɛ, Mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ shika nii lɛ ekpɔlɔ kɛba, ni amɛkpɔlɔ kɛba, ni mikɛwo la mli, ni etsɔ tsina nɛɛ. Beni Mose na akɛ maŋ lɛ efee yuuyaa, ejaakɛ Aaron eha amɛfee yuuyaa, ni amɛbɔ amɛhe ahora amɛtsɔɔ amɛhenyɛlɔi lɛ, eyadamɔ shitoohe lɛ agbo lɛ naa, ni ebo etsɛ ekɛɛ, Namɔ yɔɔ Yehowa gbɛfaŋ? Mɔ lɛ eba miŋɔɔ. Kɛkɛ ni Levibii lɛ fɛɛ bua amɛhe naa kɛba Mose ŋɔɔ. Ni Mose kɛɛ Levibii lɛ akɛ, Nɔ ni Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, kɛɛ nɛ: Nuu fɛɛ nuu akɔ eklante eŋmɔ, ni nyɛnyiɛa maŋ lɛ mli fɛɛ, kɛjɛ agbo naa kɛya agbo naa, ni mɔ fɛɛ mɔ agbe enyɛmi, ni mɔ fɛɛ mɔ agbe enaanyo, ni mɔ fɛɛ mɔ agbe ehe gbɔmɔ. Levibii lɛ fee bɔ ni Mose fã amɛ lɛ, ni maŋ lɛ mli hii aaafee 3000 nyɔɔŋ nakai gbi lɛ. Kɛkɛ ni Mose kɛɛ Levibii lɛ akɛ, Nyɛjɔɔ nyɛhe nɔ ŋmɛnɛ nyɛha Yehowa sɔɔmɔ, ejaakɛ akɛni nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ te shi ewo lɛ diɛŋtsɛ ebi kɛ lɛ diɛŋtsɛ enyɛmi lɛ, Yehowa ejɔɔ nyɛ ŋmɛnɛ. Enɔ jetsɛremɔ leebi lɛ, Mose kɛɛ maŋbii lɛ akɛ, Nyɛfee esha kpeteŋkpele. No hewɔ lɛ, makɔ gɔŋ lɛ kɛya Yehowa ŋɔɔ. Ekolɛ eeebo mifaikpamɔ lɛ toi, ni eeŋɔ nyɛhe esha lɛ efa nyɛ. Ni Mose ku esɛɛ etee Yehowa ŋɔɔ, ni ekɛɛ, Ao, maŋ nɛɛ efee esha kpeteŋkpele diɛŋtsɛ akɛ amɛfee shika amaga amɛha amɛhe. Ofainɛ, okɛ amɛhe esha lɛ afa amɛ. Shi kɛji ehiii nakai feemɔ lɛ, no lɛ gbee mi moŋ migbɛi yɛ wolo ni oŋma omɛi agbɛi yɛ mli lɛ mli. Shi Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Mɔ ni efee esha eshi mi lɛ, lɛ egbɛi magbe yɛ miwolo lɛ mli. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ, yaa ni oyakpala maŋ lɛ kɛya he ni mikɛ bo ewie he eto lɛ. Naa, mibɔfo lɛ aaanyiɛ ohiɛ. Shi moŋ kɛji gbi lɛ shɛ lɛ, mibagbala amɛtoi yɛ esha ni amɛfee lɛ hewɔ. Enɛ hewɔ lɛ, Yehowa ha gbele hela bote Israelbii lɛ ateŋ. Ejaakɛ amɛ amɛfee ni Aaron fee shika tsina lɛ. Yitso 33. Israelbii fã kɛjɛ Sinai. Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Yi mli ni oje biɛ, bo kɛ maŋ ni oyajie kɛjɛ Ijipt kɛba lɛ, kɛya shikpɔŋ ni mikã Abraham kɛ Isak kɛ Yakob ehe kita akɛ oshwiei mikɛ shikpɔŋ nɛɛ baaha lɛ nɔ. Mibaatsu mibɔfo kɛnyiɛ ohiɛ, ni mashwie Kanaanbii lɛ, kɛ Amorbii lɛ, kɛ Hetbii lɛ, kɛ Yebusbii lɛ, kɛ Perizbii lɛ, kɛ Hivbii lɛ yɛ nyɛhiɛ. Nyɛmiiya shikpɔŋ ni yɔɔ frɔŋfrɔŋ ni baa nii nɔ. Shi mikɛ nyɛ enyiɛŋ kɛyaŋ, ejaakɛ maŋ ni kuɛ tii ji nyɛ, koni moŋ mikayaplene nyɛ yɛ gbɛ lɛ nɔ. Beni Israelbii lɛ nu nɛkɛ sane fɔŋ nɛɛ lɛ, amɛye ŋkɔmɔ, ni no hewɔ lɛ mɔ fɛɛ mɔ fɔɔ jwere woo. Ejaakɛ Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Kɛɛmɔ Israelbii lɛ akɛ, maŋ ni kuɛ tii ji nyɛ, ni kɛji mibaye hiŋmɛitswaa kome kɛkɛ yɛ nyɛteŋ lɛ, mibaplene nyɛ. No hewɔ lɛ, nyɛkpɔlɔa jwere lɛ yɛ nyɛhe, koni makwɛ nɔ ni mafee yɛ nyɛhe. No hewɔ ni Israelbii lɛ jie amɛhe jwere fɛɛ, ni amɛkpa woo kɛjɛ be ni amɛshi Horeb ni ji Sinai gɔŋ lɛ he lɛ. Yehowa kpe ebuu lɛ. Kɛji Israelbii lɛ to shi lɛ, Mose kɛ buu krɔŋkrɔŋ lɛ yaa ni eyashiɔ yɛ shitoohe lɛ sɛɛ flɛŋŋ. Ewo lɛ gbɛi akɛ kpeebuu, ni mɔ fɛɛ mɔ ni miitao Yehowa nii ebi lɛ, ejeɔ kpo kɛyaa kpeebuu lɛ mli yɛ shitoohe lɛ sɛɛ. Be fɛɛ be ni Mose aaaje kpo kɛmiiya kpeebuu lɛ he lɛ, maŋbii teteɔ shi ni mɔ fɛɛ mɔ badamɔɔ ebuu shinaa shi, ni amɛhiɔ Mose yisɛɛkwɛmɔ aahu kɛyashiɔ eboteɔ buu lɛ mli. Kɛji Mose bote buu lɛ mli lɛ, atatu kutuu lɛ kpelekeɔ shi, ni ebadamɔɔ buu lɛ shinaa lɛ shi, ni Yehowa kɛ Mose wieɔ. Kɛ maŋ lɛ na atatu kutuu lɛ yɛ kpeebuu lɛ shinaa lɛ shi nakai lɛ, maŋ lɛ fɛɛ teɔ shi ni amɛmamɔɔ amɛyi shi ni amɛjaa, mɔ fɛɛ mɔ yɛ ebuu shinaa shi. Yehowa kɛ Mose wieɔ hiɛ kɛ hiɛ tamɔ mɔ kɛ enaanyo wieɔ. Kɛji Mose ku esɛɛ eba shitoohe lɛ mli lɛ, etsulɔ Yoshua, Nun binuu oblanyo lɛ, lɛ lɛ eshiii buu lɛ mli. Yehowa wo shi akɛ ebaahi ewebii ateŋ. Ni Mose kɛɛ Yehowa akɛ, Naa, bo diɛŋtsɛ okɛɛ mi akɛ, Yaa ŋɔɔ maŋ nɛɛ kɛya, shi moŋ ohako male mɔ ni obaatsu ni ekɛ mi aya. Kɛlɛ, bo nɔŋŋ okɛɛ akɛ, Mile bo jogbaŋŋ, ni miyɛ ohe miishɛɛ. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ miikpa bo fai, kɛji ona he miishɛɛ lɛ, ha male oyiŋtoo yɛ gbɔmɛi nɛɛ ahe, bɔ ni afee ni male bo, koni masa ohiɛ. Kaimɔ hu akɛ, nɛkɛ maŋ nɛɛ, omaŋ ni. Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Mikɛ nyɛ aaatee, ni maha oye kunim. Mose kɛɛ Yehowa akɛ, Kɛ bo okɛ wɔ eyaaa lɛ, no lɛ kaalo wɔ kɛmiijɛ biɛ kɛmiiya. Ejaakɛ mɛni aaatsɔɔ akɛ oyɛ mi kɛ omaŋ nɛɛ he miishɛɛ akɛ ja tee ni okɛ wɔ aaatee lɛ? Bɔ ni afee ni ana akɛ soro wɔ, ni ji mi kɛ omaŋ lɛ, yɛ maji fɛɛ ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ateŋ. Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Nɔ ni okɛɛ nɛɛ hu mafee, ejaakɛ miyɛ ohe miishɛɛ, ni mile bo jogbaŋŋ. Mose kɛɛ Yehowa akɛ, Kɛ nakai ni lɛ, ha mana onunyam lɛ. Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Mibaaha minunyam lɛ abaho yɛ ohiɛ, ni mibaatsɛ mi diɛŋtsɛ migbɛi Yehowa lɛ yɛ ohiɛ. Mibaadro mɔ ni madro, ni mɔ ni mimusuŋ aaatsɔ mi yɛ ehe lɛ, lɛ ehe mimusuŋ aaatsɔ mi yɛ. Shi moŋ, onyɛŋ mihiɛ ona, ejaakɛ mɔ ko mɔ ko enaaa mihiɛ ni eyi aaana wala. Yehowa tee nɔ ekɛɛ, Naa, tɛsaa ko yɛ mimasɛi yɛ gbɛ lɛ nɔ. Damɔ jɛi. Shi be mli ni minunyam lɛ hoɔ lɛ, maŋɔ bo mawo tɛsaa lɛ tɛkplo lɛ mli, ni mikɛ minine aaatsi onɔ kɛyashi mibaho dã. Kɛkɛ lɛ majie minine lɛ, ni oona mikotosɛɛgbɛ, shi mihiɛ lɛ no lɛ anaaa. Yitso 34. Tɛi tɛtrɛbii enyɔ krokomɛi. Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Ko tɛi tɛtrɛbii enyɔ tamɔ klɛŋklɛŋ nii lɛ, koni maŋma klɛŋklɛŋ tɛi tɛtrɛbii ni ojwara lɛ anɔ wiemɔ lɛ mawo nɔ. Wɔ lɛ osaa ohe, ni oba Sinai gɔŋ lɛ nɔ okɛ ohe abatsɔɔ mi yɛ jɛi yɛ gɔŋ lɛ yiteŋ. Mɔ ko mɔ ko akafata ohe kɛmiiba lɛ, akana mɔ ko mɔ ko yɛ gɔŋ lɛ nɔ he ko he ko, ni akana tooi loo tsinai miiba abaye nii yɛ gɔŋ lɛ he. Kɛkɛ ni Mose ko tɛi tɛtrɛbii enyɔ tamɔ klɛŋklɛŋ nii lɛ, ni ete shi lɛ emaŋkpa, ni ekwɔ kɛtee Sinai gɔŋ lɛ nɔ, tamɔ bɔ ni Yehowa efã lɛ lɛ, ni ehiɛ tɛi tɛtrɛbii enyɔ lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kpeleke shi yɛ atatu mli kɛbanina Mose yɛ he ni edamɔ lɛ, ni Yehowa tsɛ lɛ diɛŋtsɛ egbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ. Yehowa batsɔ Mose hiɛ kɛho, ni etsɛ ehe ekɛɛ, Yehowa, Yehowa, Nyɔŋmɔ musuŋtsɔlɔ kɛ durolɔ, mɔ ni toɔ etsui shi, ni emli eyi kɛ suɔmɔ kɛ anɔkwale babaoo lɛ, mɔ ni yoɔ suɔmɔ haa mɛi akpei abɔ, ni ekɛ amɛtɔmɔi kɛ eshai faa, shi ehaaa tɔlɔ lɛ aye ehe tswaa, ni ewoɔ bii nyɔmɔ yɛ amɛtsɛmɛi lɛ anajiaŋ yɛ tsɛmɛi lɛ atɔmɔi ahewɔ, kɛyashiɔ yinɔ ni ji etɛ kɛ yinɔ ni ji ejwɛ lɛ nɔ lɛ. Ni Mose he fee oya, ni ekoto shi, ni eja Yehowa, ni ekɛɛ, Nuŋtsɔ, agbɛnɛ kɛji ona mihe miishɛɛ lɛ, miikpa bo fai akɛ Nuŋtsɔ ahi wɔteŋ kɛya, yɛ mli akɛ gbɔmɛi ni kuɛŋtii ji maŋ nɛɛ. Okɛ wɔtɔmɔi kɛ wɔhe eshai afa wɔ, koni okɛ wɔ afee onɔ. Yehowa kɛ Israelbii kpaŋ ekoŋŋ. Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Naa, mikɛ nyɛ baakpaŋ. Mibafee naakpɛɛ nii yɛ omaŋ lɛ fɛɛ hiɛ, ni ji nii ni eko bako dã yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ, loo yɛ maŋ ko maŋ ko nɔ, ni mɛi ateŋ ni oyɔɔ lɛ kɛaana Yehowa nitsumɔ, ejaakɛ mikɛ bo baatsu nii ni yɔɔ gbeyei. Ye mimlai ni miwoɔ bo ŋmɛnɛ nɛɛ anɔ. Naa, mibaaha Amorbii lɛ, kɛ Kanaanbii lɛ, kɛ Hitbii lɛ, kɛ Perezbii lɛ, kɛ Hivbii lɛ, kɛ Yebusbii lɛ ajo nyɛnaa foi. Kwɛmɔ ohe ni ahi, koni okɛ shikpɔŋ nɔ ni nyɛyaa lɛ nɔ bii lɛ akakpaŋ, koni no abatsɔ tsɔne eha nyɛ. Shi moŋ, nyɛkumɔa amɛfɔleshaa latɛi lɛ, kɛ amɛ amagai lɛ, ni nyɛfitia amɛkrabatsai lɛ, ni nyɛfolɔa amɛ Ashera lɛ wɔŋ koo lɛ nyɛshwiea. Nyɛkajaa nyɔŋmɔ kroko, ejaakɛ Yehowa ni egbɛi ji Awuŋa lɛ, Nyɔŋmɔ ni yeɔ awuŋa ni. Ni nyɛkɛ shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ akakpaŋa kpaŋmɔ ko, ejaakɛ kɛji amɛmiija amɛnyɔŋmɔi lɛ, ni amɛshaa afɔle lɛ, amɛteŋ mɔ ko aaatsɛ nyɛ, ni nyɛaayaye amɛfɔleshaa niyenii lɛ eko. Nakai nɔŋŋ eeeha nyɛyaŋɔŋɔ amɛbiyei akɛ ŋamɛi nyɛhaa nyɛbihii, ni kɛji amɛbiyei lɛ tee amɛnyɔŋmɔi lɛ jamɔ lɛ, nyɛbihii lɛ aaanyiɛ amɛŋamɛi lɛ asɛɛ amɛje misɛɛ, ni amɛaaja ŋamɛi lɛ asɛɛ nyɔŋmɔi lɛ. Kaafee dade amaga ko ohã ohe. Nyɛyea akpiti gbijurɔ lɛ, bɔ ni miwo nyɛ ehe kita lɛ. Nyɛyea aboloo ni akɛma akpiti shã. Nyɛyea lɛ gbii kpawo, yɛ be ni ato, ni ji Abib nyɔɔŋ lɛ nɔ lɛ, ejaakɛ Abib nyɔɔŋ lɛ nɔ nyɛshi Egypt. Nɔ fɛɛ nɔ ni ji nuu ni gbeleɔ musu naa lɛ, minɔ ni, tsina ni jio, too ni jio. Shi te ji kromɔbi lɛ, akɛ toobi akpɔ̃ lɛ. Shi kɛji asumɔɔɔ ni akpɔ̃ lɛ lɛ, no lɛ aku ekuɛŋ. Okpɔ̃ bihii ateŋ kromɔbii fɛɛ. Mɔ ko mɔ ko akapue kɛ edɛŋ folo yɛ mihiɛ. Atsu nii gbii ekpaa, shi gbi ni ji gbi kpawo lɛ nɔ lɛ, ajɔɔ he. Humɔ be mli jio, nikpamɔ be mli jio, ajɔɔ he. Asaŋ, nyɛyea otsii agbijurɔ lɛ, be mli ni akuɔ ŋmaa kpokploku lɛ, kɛ ŋmaa naabuamɔ kɛ too gbijurɔ lɛ yɛ afi lɛ naagbee mli. Daa afi lɛ, nyɛteŋ hii lɛ fɛɛ abapue yɛ Yehowa Nyɔŋmɔ ni ji Israel Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ shii etɛ. Ejaakɛ mibashwie majimaji yɛ nyɛhiɛ, ni malɛɛ nyɛhusui lɛ amli kɛya shɔŋŋ. Ni daa afi shii etɛ, be mli ni nyɛba Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ lɛ, mɔ ko mɔ ko hiɛ ekɔŋ nyɛshikpɔŋ lɛ nɔ ni eeeta he. Akɛ masha aboloo akafata kooloo he akɛshã afɔle ahã mi. Ni je hu akatsɛre hehoo gbijurɔ afɔle lɛ eko nɔ. Klɛŋklɛŋ ŋmɔshi nii lɛ mli klɛŋklɛŋ yibii ni nyɛbaakpa lɛ, nyɛkɛbaa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ we lɛ. Akahoo toobi kɛ lɛ nɔŋŋ enyɛ fufɔ mli nu. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Ŋmaa wiemɔi nɛɛ, ejaakɛ wiemɔi nɛɛ anaa mi kɛ bo kɛ Israel ekpaŋ yɛ. Mose ye nyɔɔŋnyɔɔŋ kɛ shwaneshwane gbii 40 yɛ Yehowa ŋɔɔ, ni eŋma kpaŋmɔ lɛ mli wiemɔ lɛ, ni ji kitai 10 lɛ, ewo tɛi tɛtrɛbii lɛ anɔ. Eyeee nii lɛ, enuuu nu hu. Mose kpeleke shi kɛjɛ Sinai gɔŋ lɛ nɔ. Beni Mose jɛ Sinai gɔŋ lɛ nɔ ekpeleke shi, ni tɛi tɛtrɛbii enyɔ lɛ hiɛ edɛŋ lɛ, eleee kwraa akɛ wiemɔ ni ekɛ Nyɔŋmɔ yawie hiɛ kɛ hiɛ lɛ eha ehiɛ miikpɛ. Beni Aaron kɛ Israelbii lɛ fɛɛ na Mose lɛ, ehiɛ miikpɛ, ni amɛshe gbeyei akɛ amɛaabɛŋkɛ lɛ. Shi Mose tsɛ amɛ, ni Aaron kɛ maŋ onukpai lɛ fɛɛ ku amɛsɛɛ kɛba eŋɔɔ, ni Mose kɛ amɛ wie. Fɛɛ sɛɛ lɛ Israel lɛ fɛɛ tsi bɛŋkɛ Mose, ni ewo amɛ kitai lɛ fɛɛ ni Yehowa kɛha lɛ yɛ Sinai gɔŋ lɛ nɔ lɛ. Beni Mose kɛ maŋ lɛ wie egbe naa lɛ, ekɛ mama ko ha ehiɛ. Kɛji Mose tee Yehowa hiɛ ekɛ lɛ yawie lɛ, ekpaa mama nɛɛ yɛ hiɛ kɛyashiɔ ejieɔ kpo, ni ebakɛɔ Israelbii lɛ nɔ ni Yehowa efã lɛ ni ekɛɛ lɛ. Israelbii lɛ naa Mose hiɛ akɛ eekpɛ. Ni Mose saa ekɛ mama lɛ haa ehiɛ kɛyashiɔ beyinɔ ni etee ekoŋŋ ekɛ Yehowa ayawie. Yitso 35. Hejɔɔmɔ gbi lɛ he akpɔi. Mose bua Israelbii lɛ asafo muu lɛ fɛɛ naa kɛkpe, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Kitai ni Yehowa ewo akɛ nyɛye nɔ nɛ. Aŋɔ gbii ekpaa akɛtsu nii. Shi gbi ni ji gbi kpawo lɛ, atsɔ gbi krɔŋkrɔŋ aha nyɛ, Yehowa hejɔɔmɔ gbi krɔŋŋ ni. Mɔ fɛɛ mɔ ni aaatsu nii yɛ nɔ lɛ, aaagbe lɛ. Nyɛkasherea la yɛ nyɛshihilɛhei lɛ eko eko mli yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ. Kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ he nikeenii. Mose kɛɛ Israelbii asafo muu lɛ fɛɛ akɛ, Naa nɔ ni Yehowa efã koni afee. Nyɛkɛ nikeenii abahaa Yehowa. Mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ he tsuijurɔ akɛ eha lɛ, lɛ ekɛ nikee abaha Yehowa. Shika kɛ jwiɛtɛi kɛ akɔɔble kɛ kuntu bluu kɛ kuntu afaseo kɛ kuntu tsurufaa kɛ klala fɛɛfɛo kɛ abotia he tswɛi kɛ too jwɛni wolo ni awo lɛ tsofa tsuru kɛ nuŋgbee wolo kɛ tso. Ekrokomɛi hu ji mu ni akɛsuɔ kane kɛ tsofai ni akɛfutuɔ mu ni akɛfɔɔ mɔ mu mli lɛ. Ekomɛi hu ji tsofai ni akɛfeɔ tsofa-kɛ-ŋma ni ashãa. Akɛ oniketɛi aba abake nɔ ni akɛbaamamɔ osɔfonukpa tsitsinɔhaa nii lɛ kɛ ehe wulamɔ nii lɛ eko ni atsɛɔ lɛ efɔdi lɛ mli. Yehowa kpee buu lɛ he nibii lɛ. Ni nyɛteŋ nuu fɛɛ nuu ni le ŋaa nitsumɔ lɛ, eba ebawa kɛfee nibii fɛɛ ni Yehowa efã ni afee lɛ. Nomɛi ji kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ kɛ ebuu lɛ kɛ nɔ ni haa nɔ lɛ, kɛ ekpoji lɛ kɛ ehe mpiaŋi lɛ kɛ emli blɛmɔ nii lɛ, kɛ ekulashiŋi lɛ kɛ nibii ni akulashiŋi lɛ mamɔɔ nɔ lɛ. Ekomɛi hu ji kpaŋmɔ adeka lɛ, kɛ ehe tsei bloblobii, kɛ enaa nɔ ni buɔ naa lɛ, kɛ muhɔɔ lɛ ni tsiɔ ehiɛ lɛ, kɛ okplɔ lɛ kɛ ehe tsei lɛ, kɛ ehe nibii krokomɛi lɛ fɛɛ, kɛ aboloo ni akɛmaa Nyɔŋmɔ hiɛ lɛ, kɛ kanetso lɛ kɛ kanei lɛ, kɛ mu ni akɛsuɔ kane lɛ. Ekrokomɛi ji tsofa-kɛ-ŋma shãa latɛ lɛ, kɛ ehe tsei bloblobii lɛ, kɛ kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ shinaa lɛ naa mama lɛ, kɛ afɔleshaa latɛ lɛ kɛ akɔɔble ntam ni kãa afɔleshaa latɛ lɛ teŋ tuuntu lɛ, kɛ latɛ lɛ he tsei bloblobii lɛ, kɛ ehe nibii krokomɛi lɛ fɛɛ, kɛ okpolu lɛ kɛ eshitamɔ nii lɛ. Ekrokomɛi hu ji kpo lɛ he muhɔi lɛ kɛ akulashiŋi lɛ kɛ amɛhe nibii ni amɛmamɔɔ nɔ lɛ, kɛ kpo lɛ nɔ agbo lɛ naa mama lɛ, kɛ kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ he shimletsei lɛ, kɛ kpo lɛ hu he shimletsei lɛ kɛ amɛhe taŋkpɛi lɛ. Ekrokomɛi hu nɛ, osɔfoi lɛ ahe wulamɔ nibii ni amɛkɛbaasɔmɔ yɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ. Ni nomɛi ji Aaron ni ji osɔfo lɛ he wulamɔ nii krɔŋkrɔŋ lɛ, kɛ ebihii lɛ hu amɛhe wulamɔ nibii ni amɛkɛbaasɔmɔ akɛ osɔfoi lɛ. Maŋbii lɛ kɛ nikee ba. Israel asafo muu lɛ fɛɛ je Mose hiɛ ni amɛtee. Amɛku amɛsɛɛ amɛba, ni mɔ fɛɛ mɔ ni sane lɛ eta etsui mli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni ena he tsuijurɔ lɛ, hiɛ edɛŋ nikee ebaha Yehowa koni akɛtsu kpee buu lɛ he kɛ ehe sɔɔmɔ nibii lɛ fɛɛ kɛ hewulamɔ nibii krɔŋkrɔŋi lɛ hu ahe nii. Hii kɛ yei fɛɛ ba ni amɛhiɛ tsitsinaatsɛ nii kɛ toiiaŋ nii kɛ waogai kɛ nine shikpotiai kɛ shika kɛ jwiɛtɛi srɔtoi. No ji, mɛi abɔ ni yɔɔ he tsuijurɔ lɛ ateŋ mɔ fɛɛ mɔ hiɛ shika nɔ ko ebaha Yehowa. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ kuntu bluu, loo kuntu afaseo, loo kuntu tsurufaa, loo klala fɛɛfɛo, loo abotia he tswɛi, loo too jwɛni wolo ni awo lɛ tsofa tsuru, loo nuŋgbee wolo lɛ, ekɛba. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni na jwiɛtɛi loo akɔɔble lɛ, ekɛba akɛ Yehowa nikeenii. Ni mɔ hu ni yɔɔ tso ni abaanyɛ akɛtsu sɔɔmɔ lɛ he nɔ ko lɛ, ekɛba. Kɛkɛ ni yei fɛɛ nilee kpaa tsɛmɔ kɛ amɛnine tsɛ kpaa, ni amɛkɛ nii ni amɛtsɛ lɛ ba. No ji kpaa bluu kɛ kpaa faso kɛ kpaa tsuru faaa kɛ kpaa yɛŋ futaa. Yei fɛɛ ni he esa kɛ abotia he tsɔi kpaa tsɛmɔ lɛ, amɛtsɛ eko kɛba. Ni maŋ onukpai lɛ kɛ oniketɛi kɛ ojarawatɛi krokomɛi ni akɛbaamamɔ efɔd lɛ kɛ tsitsi nɔ haa nii lɛ amli lɛ ba. Asaŋ amɛkɛ tsofa ni akɛfeɔ tsofa kɛ ŋma ni ashãa lɛ ba. Israelbii lɛ ba kɛ Yehowa nii yɛ tsuijurɔ naa. Nuu fɛɛ nuu kɛ yoo fɛɛ yoo ni nu he yɛ etsuiaŋ akɛ eeeha nɔ ko lɛ, ekɛbake, koni akɛtsu nitsumɔi srɔtoi fɛɛ ni Yehowa ekɛɛ akɛ atsɔ Mose nine nɔ atsu lɛ. Ŋaalɔi ni baama kpee buu lɛ. Kɛkɛ ni Mose kɛɛ Israelbii lɛ akɛ, Naa, Yehowa eje gbɛ ekɔ Bezalel, ni ji Hur bi Uri binuu lɛ, ni jɛ Yuda akutso lɛ mli lɛ. Edro lɛ Nyɔŋmɔ mumɔ kɛ ŋaa kɛ jwɛŋmɔ kɛ nilee ni akɛnyɛɔ ŋaa nitsumɔi srɔtoi fɛɛ atsuɔ, koni ekɛ shika kɛ jwiɛtɛi kɛ akɔɔble aŋa ŋai srɔtoi, ni efolɔ tɛi ni akɛtaraa nibii amli. Asaŋ ni ekpɛ tso mli koni akɛtsu ŋaa nitsumɔi srɔtoi srɔtoi fɛɛ. Asaŋ Yehowa kɛwo Bezalel kɛ Ahisamak binuu Oholiab ni jɛ Dan akutso lɛŋ lɛ mli koni amɛtsɔɔ mɛi ŋaa nitsumɔi. Edro amɛ nilee koni amɛkɛŋa ŋai srɔtoi fɛɛ, tamɔ samayeli loo niloo kɛ kuntu bluu kɛ kuntu afaseo kɛ kuntu tsurufaa kɛ klala kpakpa mliwoo nɛkɛ, kɛ mama loo diɛŋtsɛ hu. No ji, amɛle nitsumɔ fɛɛ nitsumɔ ni ŋaalɔ tsuɔ lɛ tsumɔ. Yitso 36. Mose tee nɔ ekɛɛ Israelbii lɛ akɛ, Bezalel kɛ Oholiab kɛ nuu fɛɛ nuu ni Yehowa edro lɛ ŋaa kɛ jwɛŋmɔ, ni no hewɔ lɛ amɛbaanyɛ nibii srɔtoi lɛ fɛɛ ni akɛbaama kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ amɛfee lɛ, baatsu nibii nɛɛ bɔ ni Yehowa efã lɛ pɛpɛɛpɛ. Maŋbii lɛ bake nibii babaoo. Kɛkɛ ni Mose tsɛ Bezalel kɛ Oholiab kɛ nuu fɛɛ nuu ni Yehowa edro lɛ ŋaa, asaŋ ni eyɔɔ he tsui akɛ etsu nii lɛ eko lɛ kɛba. Ni ekɛ nibii lɛ fɛɛ ni Israelbii lɛ kɛbake Yehowa yɛ tsuijurɔ naa, koni akɛtsu kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ he nii lɛ ha amɛ. Maŋbii lɛ ka he amɛkɛ tsuijurɔ naa nibii lɛ miiba amɛkɛmiike daa leebi. Enɛ ha ŋaalɔi lɛ ni tsuɔ kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ he nibii srɔtoi lɛ ateŋ mɔ fɛɛ mɔ shi enitsumɔ ni etsuɔ. Ni amɛba amɛbakɛɛ Mose akɛ, Maŋbii lɛ kɛ nibii ni fa fe nitsumɔ ni Yehowa efã ni atsu lɛ miiba. No hewɔ lɛ, Mose fã akɛ ashiɛ yɛ maŋbii lɛ ashitoohe lɛ mli fɛɛ akɛ, nuu jio, yoo jio, mɔ ko mɔ ko kɛ nɔ ko akaba dɔŋŋ ha kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ he nitsumɔ lɛ. Kɛkɛ ni maŋbii lɛ fɔ̃ɔ kɛbaa, ejaakɛ nibii ni ana lɛ fa aahu fe bɔ ni he ehia ha nitsumɔ lɛ fɛɛ. Kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ maa. Mɛi ni tsuɔ kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ he nii lɛ ateŋ mɛi ni ŋaa yɔɔ amɛhiŋmɛiiaŋ lɛ ŋɔ mamai 10 amɛkɛfee kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ. Amɛkɛ klala yɛŋ futaa kɛ kuntu bluu kɛ kuntu afaseo kɛ kuntu tsurufaa fee buu mamai nɛɛ, ni amɛkɛ ŋaa ni mli wa ye kerubi samai amɛwo mli. Mamai lɛ eko fɛɛ eko kɛlɛ ninetalɔi 28, ni elɛɛmɔ hu ninetalɔi ejwɛ. Mamai nɛɛ fɛɛ adramɔ kome. Amɛkpɛ mamai lɛ enumɔ amɛtsara, eko tsɛ eko naa, kɛfee mama muu kome, ni amɛkpɛ mamai enumɔ kroko lɛ hu amɛtsara, eko tsɛ eko naa kɛfee mama muu kome nakai nɔŋŋ. Amɛkɛ kpaa bluu ŋmɔlɔ aflai yɛ mama muu kome naa, ni amɛfee nakai nɔŋŋ yɛ mama muu kome lɛ hu naa. Amɛŋmɔlɔ aflai nɛɛ 50 yɛ mama muu kome naa, kɛ aflai 50 yɛ mama muu kome lɛ hu naa. Biɛ kɛ biɛ aflai nɛɛ eko kɛ eko yɛ ŋlɛnɔ pɛpɛɛpɛ. Kɛkɛ ni amɛkɛ shika fee kpoji 50, ni amɛkɛ kpoji lɛ lala mamai muji enyɔ lɛ amɛtsa, ni buuu mama lɛ tsɔ nɔ muu kome. Ni amɛkɛ abotia hetsɔi fee mamai 11 akɛha kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ. Mamai lɛ ekome kɛlɛ ji ninetalɔi 30, ni elɛɛmɔ ji ninetalɔi 4. Mamai 11 lɛ fɛɛ adramɔ kome. Kɛkɛ ni amɛtsara mamai enumɔ aŋkloŋ kɛ mamai ekpaa hu aŋkloŋ. Amɛŋmɔlɔ aflai 50 yɛ mamai enumɔ ni atsara afee emuu kome lɛ naa, ni amɛŋmɔlɔ aflai 50 yɛ mama muu kome lɛ hu naa. Amɛfee akɔɔble kpoji 50 koni akɛlala aflai lɛ atsara koni buuu mama lɛ afee nɔ muu kome. Amɛkɛ too ojwɛni wolo ni awo lɛ tsofa tsuru fee nɔhaanɔ koni akɛha kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ. Ni amɛkɛ nuŋgbee wolo hu fee nɔhaanɔ kroko koni akɛha nɔ ato nɔ. Amɛkɛ tso lɛ eko fee kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ mplaŋi ni mamɔ shi lɛ. Mplaŋ kome kɛlɛ ji ninetalɔi 10, ni elɛɛmɔ ji ninetalɔ kome kɛ fa. Mplaŋ fɛɛ mplaŋ yɛ nyɔnyɔji enyɔ koni anyɛ akɛtsa eko kɛ eko. Nɛkɛ amɛfee kpeebuu krɔŋkrɔŋ mplaŋi lɛ fɛɛ. Bɔ ni amɛmamɔ mplaŋi lɛ amɛha nɛ. Mplaŋi 20 yɛ he ni ye wuoyigbɛ lɛ, ni amɛkɛ jwiɛtɛi fee nibii 40 amɛwo mplaŋi 20 lɛ ashishi, ni amɛmamɔ nɔ. Mplaŋ fɛɛ mplaŋ nɔ enyɔ. Kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ he ni ye kooyigbɛ lɛ, mplaŋi 20 yɛ jɛi, kɛ amɛshishi jwiɛtɛi nibii 40 ni amɛmamɔ nɔ. Mplaŋ fɛɛ mplaŋ ma enyɔ nɔ. Ni kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ sɛɛgbɛ, he ni ye anaigbɛ lɛ, mplaŋi ekpaa yɛ jɛi. Amɛkɛ mplaŋi enyɔɔnyɔ jie kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ koji enyɔ lɛ ni yɔɔ sɛɛgbɛ lɛ. Amɛha koŋ kome mplaŋi enyɔ lɛ bɔ he kɛkɛ yɛ amɛshishigbɛ, shi atsa amɛ yɛ ŋwɛigbɛ klɛŋklɛŋ ga lɛ yi. Nɛkɛ ji bɔ ni afee koji enyɔ lɛ mplaŋi lɛ fɛɛ. No hewɔ lɛ, ana mplaŋi kpaanyɔ yɛ sɛɛgbɛ nɛɛ, kɛ amɛshishi jwiɛtɛi nibii ni amɛmamɔ nɔ 16. Mplaŋ fɛɛ mplaŋ ma shishi nibii enyɔ nɔ. Ni amɛkɛ tso lɛ nɔŋŋ eko fee mliblɛmɔ nii enumɔ amɛha mplaŋi ni yɔɔ kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ ŋmawuaŋ kome, ni mplaŋi ni yɔɔ ŋmawuaŋ kome lɛ hu na mliblɛmɔ nii enumɔ nakai nɔŋŋ. Amɛha mliblɛmɔ nii ni ye mplaŋi lɛ ateŋ lɛ ka shi emuu kɛjɛ koŋ kome kɛyagbe naa yɛ koŋ kome lɛ. Amɛkɛ shika shwie mplaŋi lɛ ahe, ni amɛkɛ shika nɔŋŋ fee amɛhe gai ni akɛ mliblɛmɔ nii baahɔlɔ mli lɛ, ni mliblɛmɔ nii lɛ hu amɛkɛ shika shwie he. Amɛkɛ kuntu ni alo kɛ kpaa bluu, kɛ kpaa afaseo, kɛ kpaa tsuru faa, kɛ kpaa yɛŋ futafuta ni anyɛŋe fee muhɔɔ, ni akɛ ŋaa ni mli wa loo kerubi samai awo mli. Amɛkɛ tso lɛ eko fee akulashiŋ ejwɛ amɛto muhɔɔ lɛ he. Amɛshwie akulashiŋi nɛɛ ahe shika, ni amɛkɛ shika nɔŋŋ fee akulashiŋi lɛ ahe kpoji lɛ, ni amɛkɛ jwiɛtɛi fee nibii ejwɛ amɛwo akulashiŋi lɛ ashishi ni amɛmamɔ nɔ. Amɛkɛ kuntu ni alo kɛ kpaa bluu, kɛ kpaa afaseo, kɛ kpaa tsuru faa, kɛ kpaa yɛŋ futafuta ni anyɛne. Asaŋ ni akɛ abui eloo nii ewo mli fee kpeebuu lɛ shinaa lɛ naahaa mama lɛ. Amɛmamɔ akulashiŋ enumɔ kɛ amɛhe kpoji amɛha shinaa lɛ naahaa mama lɛ. Amɛkɛ shika shwie akulashiŋ lɛ ayitsei lɛ kɛ amɛmliblɛmɔ nii lɛ hu ahe. Shi akɛ akɔɔble fee nibii ni akulashiŋi lɛ mamɔ nɔ lɛ. Yitso 37. Kpaŋmɔ adeka lɛ kpɛɛ. Bezalel kɛ tso kpɛ kpaŋmɔ adeka lɛ. Ekɛlɛ ji ninetalɔi enyɔ kɛ fa, Elɛɛmɔ ji ninetalɔ kome kɛ fa, ni ekwɔlɛ hu ji ninetalɔ kome kɛ fa. Eshwie adeka lɛ mli kɛ ehe fɛɛ shika ŋmiiŋmi, ni ekɛ shika baŋ adeka lɛ naa fɛɛ kpula kɛkpe. Efee shika gai ejwɛ eto adeka lɛ koji ejwɛ lɛ. Gai enyɔ yɛ afã kome, ni gai enyɔ hu yɛ afã kome lɛ. Ekɛ tso lɛ nɔŋŋ eko gbolɔ tsei blublubii, ni eshwie amɛhe shika. Ekɛ tsei nɛɛ hɔlɔ gai ni yɔɔ adeka lɛ ŋmawuiaŋ biɛ kɛ biɛ lɛ amli koni akɛwo. Ekɛ shika ŋmiiŋmi fee adeka lɛ naanɔ lɛ. Ekɛlɛ ji ninetalɔ enyɔ kɛ fa, ni elɛɛmɔ ji ninetalɔ kome kɛ fa. Etswia shika ekɛfee kerubii enyɔ emamɔ naanɔ lɛ koji enyɔ lɛ. Kerubii kome yɛ koŋ kome, ni ekome hu yɛ koŋ kome lɛ. Esɔo kerubii nɛɛ ekpɛtɛ naanɔ lɛ koji enyɔ lɛ. Kerubii lɛ egbɛ amɛfiji amli kɛtee ŋwɛi, ni amɛkɛha naanɔ lɛ nɔ. Ni kerubii kome miikwɛ ekome hiɛ, asaŋ amɛmamɔ amɛhiɛ shi kɛmiikwɛ naanɔ lɛ nɔ. Okplɔ ni akɛ Nyɔŋmɔ aboloo lɛ maa nɔ lɛ kpɛɛ. Bezalel kɛ tso lɛ eko kpɛ okplɔ lɛ. Ekɛlɛ ji ninetalɔi enyɔ, elɛɛmɔ ji ninetalɔ kome, ni ekwɔlɛ ji ninetalɔ kome kɛ fa. Eshwie he shika ŋmiiŋmi, ni ekɛ shika baŋ naa fɛɛ kpula kɛkpe. Asaŋ egbɔ tso blawaa ni lɛɛmɔ tamɔ dɛŋ lɛɛmɔ, ni ekɛkpɛtɛ okplɔ lɛ toi kɛbɔle lɛ kɛkpe. Efee shika gai ejwɛ ewo okplɔ lɛ naji ejwɛ lɛ ahe. Gai nɛɛ ye tso blawaa lɛ shishi tuuntu, ni nomɛi amli akɛ tsei blublubii ni akɛbaawo okplɔ lɛ hɔlɔ. Ekɛ tso lɛ eko nɔŋŋ gbolɔ tsei nɛɛ ni akɛbaawo okplɔ lɛ, ni eshwie tsei lɛ ahe shika. Ekɛ shika ŋmiiŋmi fee okplɔ lɛ he nibii ni ji plɛtei kɛ kpuji ni akɛbaashã wein afɔle lɛ. Kanetso lɛ feemɔ. Bezalel kɛ shika ŋmiiŋmi ni atswia fee kanetso lɛ. Etswia shika ŋmiiŋmi ekɛfee eshimaa tso lɛ kɛ eshishi nii ni emaa nɔ lɛ fɛɛ, ni ehetɔi lɛ kɛ ehekpɔbii lɛ kɛ ehefɔfɔi samai lɛ fɛɛ tsa akɛ nɔmuu kome. Kanetso lɛ yɛ niji ekpaa, niji etɛ yɛ afã kome nɛɛ, ni etɛ hu yɛ afã kome nɛɛ. Afã kome hiɛ tɔi etɛ, ni afee amɛ tamɔ ŋmɛi, tɔ fɛɛ tɔ kɛ ekpɔ kɛ efɔfɔi sama yɛ nine kome he. Nakai sɔŋŋ afee niji ekpaa lɛ fɛɛ ni kanetso lɛ egbala lɛ. Kanetso lɛ shimaa tso lɛ diɛŋtsɛ lɛ, eyɛ tɔi ejwɛ ni afee amɛ tamɔ ŋmɛi kɛ amɛhekpɔbii kɛ fɔfɔi samai. Ni kpɔi mamɔ kanetso lɛ he, ni tsɔɔ akɛ niji ekpaa lɛ ateŋ eko fɛɛ eko lɛ kpɔ yɛ eshishi. Tɔi lɛ kɛ fɔfɔi samai lɛ kɛ kpɔbii lɛ kɛ niji lɛ kɛ kanetso lɛ shishimaa tso lɛ fɛɛ tsa akɛ shika ŋmiiŋmi ni atswia afee nɔmuu kome. Ekɛ shika ŋmiiŋmi nɔŋŋ fee kanetso lɛ he kanei kpawo lɛ, kɛ ehe abɛɛlei lɛ kɛ ehe lagbee nii lɛ kɛ kanetso lɛ he aklotɛi bibii lɛ fɛɛ. Ekɛ shika ŋmiiŋmi talenta kome fee kanetso lɛ kɛ ehe nibii nɛɛ fɛɛ. Tsofa-kɛ-ŋma shaa latɛ lɛ kpɛɛ. Bezalel kɛ akasia tso kpɛ tsofa-kɛ-ŋma shaa latɛ lɛ. Ekɛlɛ ninetalɔ kome, kɛ elɛɛmɔ hu ninetalɔ kome. Ekɛlɛ kɛ elɛɛmɔ ye egbɔ, shi ekwɔlɛ ninetalɔi enyɔ. Ehe aklontoi lɛ kɛ latɛ lɛ fɛɛ tsa akɛ nɔmuu kome. Ekɛ shika ŋmiiŋmi shwie latɛ lɛ he, eyiteŋ kɛ ehe fɛɛ kɛkpe kpula. Efee shika gai enyɔɔnyɔ ewo latɛ lɛ ŋmawuiaŋ biɛ kɛ biɛ, yɛ shika ni akɛbaŋ naa lɛ shishi, koni akɛ tsei ahɔlɔ mli ni akɛwo latɛ lɛ. Ekɛ tso gbolɔ tsei nɛɛ ni ekɛ shika shwie he. Mufɔɔ-mu lɛ kɛ tsofa-kɛ-ŋma lɛ feemɔ. Ekɛ ŋaa ni akɛfeɔ ojeŋma fee mu krɔŋkrɔŋ ni akɛfɔɔ mɔ mu lɛ kɛ tsofa-kɛ-ŋma ni ashãa lɛ. Yitso 38. Shaa afɔle latɛ lɛ kpɛɛ. Bezalel kɛ tso kpɛ afɔleshaa latɛ lɛ. Latɛ lɛ kɛlɛ ninetalɔi enumɔ, kɛ elɛɛmɔ hu ninetalɔi enumɔ. Ekɛ lɛ kɛ elɛɛmɔ ye egbɔ, shi ekwɔ lɛ ninetalɔi etɛ. Efee aklontoi emamɔ latɛ lɛ koji ejwɛ lɛ anɔ. Aklontoi lɛ kɛ latɛ lɛ fɛɛ fee nɔ muu kome, ni ekɛ akɔɔble ha latɛ muu lɛ fɛɛ he. Efee afɔleshaa latɛ lɛ he nibii lɛ fɛɛ, kukwɛi lɛ kɛ sofii lɛ kɛ okpolui lɛ kɛ fakai lɛ kɛ lajei nii lɛ. Ehe nibii nɛɛ fɛɛ lɛ, akɔɔble akɛfee. Efee akɔɔble ntaŋ ni kã afɔleshaa latɛ lɛ teŋ tuuntu lɛ. Efee gai ejwɛ ewo akɔɔble ntaŋ nɛɛ koji ejwɛ lɛ, koni akɛ tsei blublubii lɛ ahɔlɔ mli. Ni ekɛ tso lɛ eko gbɔ tsei blublubii nɛɛ, ni ekɛ akɔɔble ha he. Ni ekɛ tsei blublubii nɛɛ hɔlɔ gai lɛ amli yɛ afɔleshaa latɛ lɛ biɛ kɛ biɛ, koni akɛwo. Ŋmoŋmlo akɛfee afɔleshaa latɛ lɛ, ni gbɛ kã mli. Akɔɔble okpolu lɛ feemɔ. Bezalel kɛ akɔɔble fee okpolu kɛ ehe akɔɔble nane ni ta shi koni akɛfɔfɔlɔ he lɛ. Akɔɔble ni akɛfee lɛ, yei ni sɔmɔɔ yɛ kpee buu lɛ shinaa lɛ naa lɛ ashwishwɛi akɛfee. Kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ he kpo lɛ. Bezalel fee kpo ewo kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ he. Ewo eyigbɛ lɛ, ekɛ klala kpakpa ni ekɛ lɛ ji ninetalɔi 100 fee muhɔɔ eha jɛi. Emamɔ muhɔɔ nɛɛ he akulashiŋi 20 kɛ amɛshishi akɔɔble nibii 20 ni amɛmamɔ nɔ. Akulashiŋi lɛ ahe gai lɛ kɛ amɛmliblɛmɔ nii lɛ jwiɛtɛi ekɛfee. Kpo lɛ he ni yeko eyigbɛ lɛ hu jɛi muhɔɔ lɛ kɛ lɛ ji ninetalɔi 100. Emamɔ akulashiŋi 20 kɛ amɛshishi nibii ni amɛmamɔ nɔ. Akulashiŋi lɛ ahe gai lɛ kɛ amɛmliblɛmɔ nii lɛ jwiɛtɛi ekɛfee. Kpo lɛ he ni yeko eyigbɛ lɛ hu jɛi muhɔɔ lɛ kɛ lɛ ji ninetalɔi 50, kɛ ehe akulashiŋi 10, kɛ amɛshishi nibii 10 ni amɛmamɔ nɔ. Akulashiŋi nɛɛ ahe gai lɛ kɛ amɛmliblɛmɔ nii lɛ jwiɛtɛi ekɛfee. Kpo lɛ he ni ye bokagbɛ ni ji hiɛ lɛ, jɛi muhɔɔ lɛ kɛ lɛ ji ninetalɔi 50. Muhɔɔ ni ekɛ lɛ ji ninetalɔi 15 ha kpo lɛ hiɛgbɛ afã kome, kɛjɛ agbo lɛ he kɛyashi kpo lɛ koŋ. Muhɔɔ nɛɛ he akulashiŋi etɛ kɛ amɛshishi nibii etɛ ni amɛmamɔ nɔ. Ni kpo lɛ hiɛgbɛ afã kome lɛ hu, jɛi muhɔɔ lɛ kɛ lɛ ji ninetalɔi 15 nakai nɔŋŋ, kɛ ehe akulashiŋi etɛ kɛ amɛshishi nibii etɛ. Muhɔɔ ni bɔle kpo lɛ kpula lɛ, klala kpakpa akɛfee. Kpo lɛ akulashiŋi lɛ ashishi nibii ni amɛmamɔ nɔ lɛ akɔɔble akɛfee, ni akɛ jwiɛtɛi fee akulashiŋi lɛ ahe gai lɛ kɛ amɛmliblɛmɔ nii lɛ, ni amɛyiteŋhaa nii lɛ akɛ jwiɛtɛi fee, ni akɛ jwiɛtɛi nɔŋŋ fee nii ni akɛble amɛteŋ lɛ. Kpo lɛ nɔ agbo lɛ naahaa mama lɛ, akɛ kpaa bluu kɛ kpaa afaseo kɛ kpaa tsuru faa kɛ kpaa yɛŋ futaa ni anyɛŋe loo nii awo mli kɛ abui. Ekɛ lɛ ji ninetalɔi 20, ni ekwɔ lɛ hu ji ninetalɔi 2 tamɔ kpo lɛ nɔ muhɔi lɛ fɛɛ. Agbo lɛ hiɛ akulashiŋi ejwɛ kɛ amɛshishi akɔɔble nibii ejwɛ ni amɛmamɔ nɔ, ni akɛ jwiɛtɛi feefee amɛhe gai lɛ kɛ amɛyitsei ahehaa nii lɛ kɛ amɛmliblɛmɔ nii lɛ. Kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ he shimletsei lɛ kɛ kpo lɛ hu he shimletsei ni bɔle lɛ kpula lɛ, akɔɔble akɛfee fɛɛ. Dadei ni akɛma Yehowa kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ. Naa bɔ ni dadei srɔtoi lɛ fɛɛ ni akɛma Yehowa kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ ni akɛ kpaŋmɔ adeka lɛ maa mli lɛ naa yakpa, beni Mose fã Itamar, ni ji Aaron, osɔfo lɛ binuu lɛ, koni ekwɛ Levibii lɛ anɔ koni amɛbu fɛɛ naa lɛ. Bezalel, ni ji Hur, ni jɛ Yuda akutso lɛ mli lɛ bi Uri bi lɛ, ji mɔ ni fee nibii ni Yehowa fã Mose akɛ atsu lɛ fɛɛ. Mɔ ni fata ehe ji Ahimasak, ni jɛ Dan akutso lɛ mli lɛ bi Oholiab, mɔ ni he esa kɛ ŋaayeli kɛ samajiemɔ lɛ, ni asaŋ ele bɔ ni akɛ kpaa bluu kɛ kpaa afaseo kɛ kpaa tsuru faaa kɛ kpaa yɛŋ futafuta loɔ nii awoɔ mama mli lɛ. Shika ŋmiiŋmi fɛɛ ni akɛtsu nii yɛ kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ maa mli fɛɛ, ni ji shika ni akɛbake Yehowa lɛ, naa yashiɔ talentai 29, kɛ shekel 730 yɛ kpee buu lɛ nsɛni tɛ naa. Jwiɛtɛi fɛɛ ni maŋbii lɛ ateŋ mɛi ni akane lɛ ha lɛ naa yashiɔ talentai 100, kɛ shekel 1,765, ni aŋmɛ yɛ kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ nsɛni tɛ naa. Beni akane mɛi lɛ, ana mɛi 603,550 ni eye kɛjɛ afii 20 kɛyaa. Ajie jwiɛtɛi lɛ mli talentai 100 ni akɛfee nibii ni kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ akulashinii lɛ mamɔ nɔ lɛ, kɛ nibii ni muhɔɔ lɛ hu akulashinii lɛ mamɔ nɔ lɛ. Akɛfee nibii nɛɛ 100 ni tsɔɔ akɛ talenta kome feɔ akulashi kome. Ni akɛ jwiɛtɛi shekel 1,765 ni shwɛ lɛ fee akulashinii lɛ ahe gai lɛ kɛ amɛyitsei ahe haanii lɛ kɛ amɛmliblɛmɔ nii lɛ. Akɔɔble fɛɛ ni abake lɛ naa yashiɔ talentai 60 kɛ shekel 2,400. Ni no akɛfee nibii ni kpee buu lɛ shinaa lɛ akulashi lɛ mamɔ nɔ lɛ, kɛ akɔɔble ntam ni kãa latɛ lɛ teŋ tuuntu lɛ, kɛ afɔleshaa latɛ lɛ he nibii lɛ fɛɛ. No nɔŋŋ eko akɛfee nibii ni kpo lɛ akulashinii lɛ mamɔ nɔ kɛbɔle kpo lɛ kpula lɛ, kɛ nibii ni kpo lɛ nɔ agbo lɛ akulashinii lɛ hu mamɔ nɔ lɛ, kɛ shiŋmletsei fɛɛ ni bɔle kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ, kɛ shiŋmletsei hu ni bɔle kpo lɛ kɛkpe kpula lɛ. Yitso 39. Osɔfoi ahewulamɔ nibii lɛ feemɔ. Amɛkɛ kuntu bluu kɛ kuntu afaseo kɛ kuntu tsofa fee hewulamɔ nibii ni yɔɔ fɛo naakpa, koni akɛsɔmɔ yɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ. Amɛfee osɔfonukpa hewulamɔ nibii amɛha Aaron tamɔ bɔ ni Yehowa fã Mose lɛ. Amɛkɛ kuntu wɔfɔ kɛ kuntu bluu kɛ kuntu afaseo kɛ kuntu tsofa kɛ klala kpakpa fee efɔd lɛ. Ni amɛtswia shika fɛtɛfɛtɛ, ni amɛfolɔ lɛ kpaŋkpaŋ, ni amɛfee ŋaabii awo kuntu bluu kɛ kuntu afaseo kɛ kuntu tsofa kɛ klala kpakpa lɛ mli. Amɛfee mama hwiahwiabii ni baaka kɔŋ amɛkɛtsa efɔd lɛ koji enyɔ lɛ koni akɛŋmɔ efɔd lɛ. Amɛkɛ ŋaa kometoo lɛ nɔŋŋ kɛ nibii kometoo lɛ nɔŋŋ eko fee efɔd lɛ mlifiinii lɛ. Nibii nɛɛ ji kuntu bluu kɛ kuntu afaseo kɛ kuntu tsofa kɛ klala kpakpa ni alo nii awo mli, tamɔ bɔ ni Yehowa fã Mose lɛ. Ni amɛfolɔ onike tɛi, ni amɛkɛholɔ shika gai amli, ni amɛkpɛ Israel bihii lɛ agbɛi lɛ amɛwo tɛi lɛ anɔ tamɔ bɔ ni ayeɔ sama awoɔ wolo naa sɔɔmɔnɔ nɔ lɛ. Ni amɛkɛ tɛi lɛ mamɔ efɔd lɛ he mama hwiahwiabii ni kãa kɔŋ lɛ nɔ lɛ anɔ, koni akɛkai Yakob bihii lɛ tamɔ bɔ ni Yehowa fã Mose lɛ. Tsitsinɔ haanii lɛ feemɔ. Bezalel kɛ ŋaa ni mli wa naakpa nakai nɔŋŋ fee tsitsinɔ haanii lɛ tamɔ bɔ ni afee efɔd lɛ nɔŋŋ. Ekɛ kuntu wɔfɔ kɛ kuntu bluu kɛ kuntu afaseo kɛ kuntu tsofa kɛ klala kpakpa fee. Efee tsitsinɔ haanii lɛ koji ejwɛ, ni adɔ mli enyɔ afɔ nɔ, ni ekɛ lɛ kɛ elɛɛmɔ ye egbɔ. Ekɛ lɛ ji ninetalɔ kome, ni elɛɛmɔ hu ninetalɔ kome. Kɛkɛ ni amɛto tɛi klɛŋpɛi ejwɛ amɛmamɔ nɔ. Klɛŋklɛŋ klɛŋpɛ lɛ mli tɛi fee ojarawa tɛi ni atsɛɔ amɛ rubi kɛ topasium kɛ ganeto lɛ. Klɛŋpɛ ni ji enyɔ lɛ mli tɛi lɛ fee emeraldo kɛ safiro kɛ diamond. Klɛŋpɛ ni ji etɛ lɛ mli tɛi fee turquoise kɛ chalcedon kɛ ametisto. Ni klɛŋpɛ ni ji ejwɛ lɛ mli tɛi lɛ fee berilo kɛ onike kɛ yaspi. Akɛ tɛi lɛ mamɔ shika gai amli. Tɛi lɛ ayibɔɔ fee 12, ni tɛi nɛɛ agbɛi kɛ Yakob bihii lɛ agbɛi 12 lɛ nyiɛ yɛ Israel akutsei 12 lɛ naa. Akpɛ gbɛi lɛ tamɔ ayeɔ sama awoɔ wolo naa sɔɔmɔnɔ nɔ lɛ. Tɛ fɛɛ tɛ kɛ egbɛi. Ni amɛkɛ shika gbiŋgbiŋ fee kɔsɔŋkɔsɔ ni agbɔ tamɔ kpaa, amɛkɛwo tsitsi nɔ haanii lɛ naa. Ni amɛfee shika gai hu enyɔ amɛwo tsitsi nɔ haanii lɛ yiteŋgbɛ koji enyɔ lɛ. Kɛkɛ ni amɛkɛ shika kɔsɔŋkɔsɔi enyɔ lɛ ni agbɔ tamɔ kpaa lɛ lala gai enyɔ lɛ ni yɔɔ tsitsi nɔ haanii lɛ koji lɛ. Kɔsɔŋkɔsɔi enyɔ ni agbɔ tamɔ kpaa lɛ anaabui enyɔ ni eshwɛ lɛ, amɛkɛ lala shika ni asere kɛbɔle tɛi enyɔ lɛ ashishi lɛ. Ni amɛkɛyaŋmɔ efɔd lɛ he mama hwiahwia ni kã akɔŋ nɔ lɛ yɛ hiɛgbɛ. Amɛfee shika gai enyɔ amɛwo tsitsi nɔ haanii lɛ afã kome, ni adɔ awo shishigbɛ ko ni ekã efɔd lɛ nɔ koji enyɔ lɛ nɔ. Ni amɛsaa amɛfee shika gai krokomɛi enyɔ, ni amɛkɛmamɔ efɔd lɛ he mama hwiahwiabii ni kã akɔŋ lɛ nɔ lɛ anaa yɛ amɛshishigbɛ tsamɔhe yɛ efɔd lɛ mlifiinɔ fɛɛfɛo lɛ yiteŋgbɛ. Ni amɛkɛ mama bluu fimɔ tsitsi nɔ haanii lɛ he gai lɛ amɛkpɛtɛ efɔd lɛ he gai lɛ, koni tsitsi nɔ haanii lɛ akã efɔd lɛ mlifiinii fɛɛfɛo lɛ nɔ, koni akɛje nɔ tamɔ bɔ ni Yehowa fã Mose lɛ. Osɔfoi ahe wulamɔ nibii krokomɛi lɛ feemɔ. Akɛ mama bluu sɔŋŋ kpɛ efɔd lɛ shishi atade yuu lɛ. Ajie kuɛ awo atade lɛ he, ni akɛ mama baŋ kuɛ lɛ naa kɛkpe koni ekagba. Amɛkɛ kuntu bluu kɛ kuntu afaseo fee kpɔbii krokrobii kɛbɔle atade lɛ naamuu lɛ kɛkpe. Ni amɛkɛ shika ŋmiiŋmi fee ŋmɛji, ni amɛkɛ ŋmɛji nɛɛ folɔ kpɔbii krokrobii lɛ ateaŋ yɛ atade yuu lɛ naamuu lɛ naa kɛbɔle lɛ kɛkpe nɛkɛ. Shika ŋmlɛ kome, kɛkɛ lɛ kpɔ krokro kome. Shika ŋmlɛ kome, kɛkɛ lɛ kpɔ krokro kome. Aahu kɛbɔle atade yuu lɛ ni abaawo kɛsɔmɔ lɛ naamuu lɛ fɛɛ tswɛm kɛkpe, tamɔ bɔ ni Yehowa fã Mose lɛ. Ni amɛkɛ klala kpakpa fɛɛfɛo loo flakai amɛha Aaron kɛ ebihii lɛ. Amɛkɛ klala kpakpa nɔŋŋ fee osɔfonukpa fai lɛ, kɛ osɔfoi bibii afai pɛmpɛbii lɛ, kɛ tswakotoi lɛ hu. Ni amɛkɛ klala kpakpa, kɛ kuntu bluu, kɛ kuntu afaseo, kɛ kuntu tsuru faaa fee mlifiinɔ lɛ, ni alo nii awo mli tamɔ bɔ ni Yehowa fã Mose lɛ. Amɛkɛ shika ŋmiiŋmi fee nii ni taa osɔfonukpa fai lɛ hiɛ lɛ, ni amɛŋma wiemɔi nɛɛ amɛwo nɔ, tamɔ aŋmaa nii yɛ wolo naa sɔlemɔnɔ nɔ lɛ akɛ: Afee lɛ krɔŋkrɔŋ aha Yehowa. Kɛkɛ ni amɛfi kɛkpɛtɛ kuntu bluu nɔ, ni akɛta osɔfonukpa fai lɛ hiɛ, tamɔ bɔ ni Yehowa fã Mose lɛ. Nitsumɔ lɛ naagbee. Nɛkɛ ji bɔ ni afee agbee Yehowa kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ he nitsumɔ lɛ fɛɛ naa aha. Israelbii lɛ fee nɔ fɛɛ nɔ tamɔ bɔ ni Yehowa fã Mose lɛ. Kɛkɛ ni amɛkɛ kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ batsɔɔ Mose. No ji buu lɛ kɛ ehe tsɛnsii srɔtoi lɛ fɛɛ, kɛ ekpoji lɛ kɛ ekplaŋi lɛ kɛ emli blɛmɔ nii lɛ, kɛ akulashiŋi lɛ, kɛ nibii ni amɛmamɔɔ nɔ lɛ, kɛ buu lɛ nɔ haanii lɛ ni ji too ojwɛni wolo ni awo lɛ tsofa tsuru lɛ, kɛ nu gbee wolo ni haa no nɔ lɛ, kɛ muhɔɔ lɛ. Asaŋ, amɛkɛ kpaŋmɔ adeka lɛ, kɛ enaanɔ lɛ, kɛ ehe tsei lɛ, kɛ okplɔ lɛ, kɛ ehe tsɛnsii lɛ fɛɛ, kɛ aboloo ni akɛmaa Nyɔŋmɔ hiɛ lɛ hu ba. Nibii lɛ ekomɛi hu ji shika ŋmiiŋmi kanetso lɛ, kɛ ehe kanei lɛ, kɛ ehe nibii lɛ fɛɛ, kɛ mu ni akɛsuɔ kane lɛ, kɛ shika afɔleshaa latɛ lɛ, kɛ mu ni akɛfɔɔ mɔmu lɛ, kɛ kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ shinaa lɛ naa mama lɛ. Ekrokomɛi ji akɔɔble afɔleshaa latɛ lɛ, kɛ ehe akɔɔble ntaŋ ni kãa latɛ lɛ mli lɛ, kɛ latɛ lɛ he tsei bloblobii lɛ kɛ ehe nii lɛ fɛɛ, kɛ okpolu lɛ kɛ eshishi tamɔ nii lɛ. Ekrokomɛi hu ji kpo lɛ muhɔi lɛ, kɛ ekulashiŋi lɛ, kɛ nibii ni akulashiŋi lɛ mamɔɔ nɔ lɛ, kɛ kpo lɛ nɔ agbo lɛ naa mama lɛ, kɛ kpo lɛ he taŋkpɛi lɛ, kɛ nibii srɔtoi fɛɛ ni akɛbaasɔmɔ yɛ kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ mli lɛ, kɛ osɔfoi ahe wulamɔ nibii fɛɛfɛji ni akɛbaasɔmɔ yɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ. Nomɛi ji osɔfo Aaron he wulamɔ nibii krɔŋkrɔŋi lɛ, kɛ ebihii lɛ hu ahe wulamɔ nibii ni amɛkɛbaasɔmɔ akɛ osɔfoi lɛ. Bɔ ni Yehowa fã Mose akɛ efee lɛ, nakai pɛpɛɛpɛ Israelbii lɛ tsu nitsumɔ lɛ fɛɛ. Mose kwɛ nitsumɔ lɛ fɛɛ, ni naa, bɔ ni Yehowa fã lɛ, nakai pɛpɛɛpɛ afee lɛ. Kɛkɛ ni Mose jɔɔ amɛ. Yitso 40. Kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ shii kɛ enɔ jɔɔmɔ. Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ lɛ nɔ klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ lɛ, maa kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ. Okɛ kpaŋmɔ adeka lɛ ama mli, ni okɛ muhɔɔ lɛ atsi hiɛ. Okɛ okplɔ̃ lɛ aya buu lɛ mli, ni oto nibii ni sa akɛ amamɔ nɔ lɛ pɛpɛɛpɛ omamɔ nɔ, ni okɛ kanetso lɛ aya mli, ni okɛ ehe kanei lɛ amamɔ nɔ. Okɛ shika latɛ ni akɛbaashã tsofa-kɛ-ŋma lɛ ama kpaŋmɔ adeka lɛ hiɛ, ni okɛ shinaa lɛ naa mama lɛ aha kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ naa. Agbɛnɛ, okɛ shãa afɔle latɛ lɛ ama kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ shinaa lɛ hiɛgbɛ. Okɛ okpolu lɛ ama kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ kɛ afɔleshãa latɛ lɛ teŋ, ni okɛ nu awo mli. No sɛɛ lɛ, owo kpo lɛ oma shi kɛbɔle kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ he fɛɛ tswɛm, ni okɛ kpo lɛ nɔ agbo lɛ naa mama lɛ aha naa. Enɛ sɛɛ lɛ, owo mu krɔŋkrɔŋ lɛ okɛfɔ kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ diɛŋtsɛ kɛ emli nibii lɛ fɛɛ koni okɛfee lɛ kɛ ehe nibii lɛ fɛɛ krɔŋkrɔŋ ni efee krɔŋkrɔŋ. Ofɔ shãa afɔle latɛ lɛ kɛ ehe nibii lɛ fɛɛ mu, ni okɛfee latɛ lɛ krɔŋkrɔŋ, koni etsɔ afɔleshãa latɛ ni yɔɔ krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ. Ofɔ okpolu lɛ kɛ eshishitamɔ nii lɛ hu mu, ni okɛfee lɛ krɔŋkrɔŋ. Agbɛnɛ, okɛ Aaron kɛ ebihii lɛ aba kpeebuu lɛ shinaa lɛ shi, ni okɛ nu aju amɛhe. No sɛɛ lɛ, okɛ hewulamɔ nibii krɔŋkrɔŋi lɛ awula Aaron, ni ofɔ lɛ mu okɛfee lɛ krɔŋkrɔŋ, koni eye osɔfo eha mi. Okɛ Aaron bihii lɛ hu aba, ni okɛ flakai lɛ awo amɛ, ni ofɔ amɛ hu mu tamɔ ofɔ amɛtsɛ mu lɛ, koni amɛsɔmɔ mi akɛ osɔfoi. Amɛmufɔɔ nɛɛ aaaha osɔfoyeli atsɔ amɛ kɛ amɛshwiei abihii anɔ kɛyaa naanɔ. Mose fee bɔ ni Yehowa fã lɛ lɛ pɛpɛɛpɛ. Beni Israelbii lɛ shi Egypt lɛ, enɔ afi ni ji enyɔ lɛ klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ lɛ nɔ klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ ashi kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ ama shi. Mose ji mɔ ni shi kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ ema shi. Ekla nibii ni akulashiŋi lɛ baamamɔ nɔ lɛ. Etee mplaŋi lɛ shi emamɔ shi, ni ekɛ mliblɛmɔ nii lɛ blɛ teaŋ. Kɛkɛ ni etee ekulashiŋi lɛ shi emamɔ shi. Elɛ ebuu mama lɛ mli eha kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ, ni ekɛ nɔhaanɔ lɛ ha nɔ to nɔ tamɔ bɔ ni Yehowa fã lɛ lɛ. Ni Mose kɛ tɛi ni aŋmala kitai lɛ yɛ nɔ lɛ wo kpaŋmɔ adeka lɛ mli, ni ekɛtse blublu lɛ hɔlɔ adeka lɛ he, ni ekɛ naanɔ lɛ bu kpaŋmɔ adeka lɛ naa. Kɛkɛ ni Mose wo kpaŋmɔ adeka lɛ kɛtee kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ mli, ni eshi muhɔɔ lɛ ekɛtsi adeka lɛ hiɛ tamɔ bɔ ni Yehowa fã lɛ lɛ. Agbɛnɛ, Mose wo okplɔ̃ lɛ ekɛyama kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ mli, he ni ye kooyigbɛ lɛ, yɛ muhɔɔ lɛ kpo nɔ gbɛ. Kɛkɛ ni eto aboloo lɛ pɛpɛɛpɛ eshwie nɔ yɛ Yehowa hiɛ, tamɔ bɔ ni Yehowa fã lɛ lɛ. Ewo kanetso lɛ eyama kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ mli, yɛ okplɔ̃ lɛ ŋlɛnɔ he ni ye wuoyigbɛ lɛ. Kɛkɛ ni ekɛ ehe kanei lɛ mamɔ nɔ yɛ Yehowa hiɛ tamɔ bɔ ni Yehowa fã lɛ lɛ. Ekɛ shika tsofa-kɛ-ŋma shãa latɛ lɛ ma kpeebuu lɛ mli yɛ muhɔɔ lɛ kpo nɔ gbɛ, ni eshã tsofa-kɛ-ŋma yɛ nɔ tamɔ bɔ ni Yehowa fã lɛ lɛ. Kɛkɛ ni Mose kɛ mama lɛ ha kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ shinaa lɛ naa. Ekɛ shãa afɔle latɛ lɛ ma kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ shinaa lɛ naa, ni eshã shãa afɔle kɛ niyenii afɔle yɛ nɔ, tamɔ bɔ ni Yehowa fã lɛ lɛ. Ewo okpolu lɛ ema kpee buu lɛ kɛ afɔleshaa latɛ lɛ teŋ, ni ekɛ nu wo mli, ni no sɛɛ lɛ, Mose kɛ Aaron kɛ Aaron bihii lɛ kɛfɔfɔlɔ amɛniji kɛ amɛnaji ahe. Kɛji amɛbaaya kpee buu lɛ mli, ni kɛji amɛbaabɛŋkɛ afɔleshaa latɛ lɛ, amɛfɔfɔlɔɔ amɛhe tamɔ bɔ ni Yehowa fã Mose lɛ. Ni Mose tee kpo lɛ shi ema shi kɛbɔle kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ kɛ afɔleshaa latɛ lɛ, ni ekɛ kpo lɛ nɔ agbo lɛ naa mama lɛ ha naa. Kɛkɛ ni Mose gbe nitsumɔ lɛ fɛɛ naa. Atatu ni shi ema kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ yiteŋ lɛ. Kɛkɛ ni atatu baha kpee buu lɛ nɔ, ni Yehowa anunyam lɛ yi he krɔŋkrɔŋ lɛ obɔ. No hewɔ lɛ Mose nyɛɛɛ ebote kpee buu lɛ mli, ejaakɛ atatu lɛ eha buu lɛ nɔ, ni Yehowa anunyam lɛ hu eyi he krɔŋkrɔŋ lɛ mli obɔ. Israelbii lɛ agbɛfaa lɛ mli fɛɛ lɛ, kɛji atatu lɛ wo ehe nɔ yɛ kpee buu lɛ nɔ lɛ, amɛfaa kɛyaa amɛhiɛ. Shi kɛji atatu lɛ wooo ehe nɔ lɛ, belɛ amɛfaaa kɛyashi gbi nɔ ni eeewo ehe nɔ. Ejaakɛ amɛgbɛfaa lɛ mli fɛɛ lɛ, Yehowa atatu lɛ yɛ kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ shwane, ni nyɔɔŋ lɛ atatu lɛ kpɛɔ la ni Israelbii lɛ naa gbɛ.